Alright, welcome back everyone. So the initial plan was to do S ranks tonight. But then I got thinking, what if my third slot could be filled by Tama? We just need to, you know, get really lucky on the inspirations. No problem. Retail Saga. So yeah, I think that's what we're gonna be going for tonight. But before we do that, I didn't get a chance to do the finals here in Champions Meet, so I guess we'll see how that turned out. I'm dreading it a little bit, because my team was not terribly consistent with winning in the A group. And then it just suddenly had one really god run where it somehow won all 5 races. So now I'm just thinking, man, the game probably just matched me up against 2 super whales because of that. Yeah, I remember you mentioning that you downloaded the Japanese version. I saw the screenshot where you just casually had like everything over 1,000 in stats. You re-rolled your first 3 pulls until you got stay gold. Oh, you want Cinderella Grey Ogre, but stay gold was your second option. I see. The Gacha Goddess's return, yes. And they will stay returned too, because we're gonna have to basically do the same thing but more difficult with Haru too. Because the next one coming up is Sprint Turf. So Haru also needs to fight through those turf inspirations if she wants in. So that's probably what we're going to be doing tomorrow, after I pull the new Haru ult. Alright, I guess... should see what happens. Wow, I'm fighting clones of the 2 same teams. Ogre, Manhattan, and Gold Ship. 4番オグリーキャン7番人気5番人気1番ゴールドシップ I'll get better when the full card just shows everything. Curious Gold Ship. No pump iron or moving past. Cafe. Looks like a hybrid runner, sort of. She's got a bunch of debuffs. Really standard looking Ogre. Is this the same person? Okay, no. This Ogre is different from that person, so... Oh wait, I guess it wasn't a second Ogre, it was Biwa. Wow, someone actually brought a Biwa. Funnily enough, after getting Stay Gold, you pull the Christmas Ogre. I don't know how well she's held up as the Japanese servers have gone on, but she's definitely pretty strong in global. Okay, Starhawk, remember to say yes to any event that says involves eating. I mean,
generally speaking, that is the thing to do for an advantage in the career. This Biwa didn't do so. Well, probably got scanned by... Let me guess, she got scanned by Fine Motion? No, apparently didn't even have Fine Motion in the deck. So, just picked up Prepared to Pass, I guess, because it's better than nothing. And somehow 2 cafes in here instead of 2 opposing auguries. Alright, this cafe looks like a dedicated buffer, or pretty close to it. Although, nothing to hit the end closers. Ah yes, just this gold ship with everything above 1,000 in stamina, speed, and power. Nothing capped though. No pump iron or moving past here either. Well, looks like the game didn't actually match me against whales, so we might actually have a chance of winning. It's not like any of these are built particularly poorly either, so... It's just, some of them are missing, like, meta skills, but it's not like they're just haphazardly thrown together either. 頂点を目指し走り抜いてきた馬娘たちの最後の舞台サジタリウス杯決勝このレース最も人気を集めているのは秋の三冠馬娘3番オグリーキャップ1番人気ですこの評価は少し不満か2番人気はこの子ここまで無敗2冠馬娘7番ゴールドシップ注目のグランプリ馬娘4番オグリーキャップ4枠4番での出走私が一番期待している馬娘気合い入れてほしいですね各馬娘ゲートに入って体勢整いましたスタートです各馬娘綺麗なスタートを切りました Late start on Tama, but matters the least for her, I guess. キャップとビワハヤヒデこの2人が競り合っていると期待通りの結果を出せるか1番人気3番オグリーキャップまもなく第4コーナーカーブ長丁場のこのレースですがビワハヤヒデ早くも先頭に躍り出た2番手の位置で先頭を伺うのは4番オグリーキャップ大きく離れて2番マンハッタンカーフさらに7番ゴールドシップ1周目の直線スタンドの大歓声に迎えられながら馬娘たちが走り抜ける My own nature keeps walking Tama. その後からナイスネイチャー外を通りまして8番マンハッタンカフェ1番ゴールドシップ内から行くあとはタマモクロス意気揚々と先頭へ行きますビワハヤヒデどうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれないです一息つけるといいですが1コーナーから2コーナーへ向かう順位を振り返っていきます先頭は相変わらずビワハヤヒデ続いて4番オグリーキャップ3番手2番マンハッタンカフェ外から8番マンハッタンカフェ差がなくタマモクロスナイスネイチャー並びかけてきた後ろ7番ゴールドチップ外には3番オグリーキャップ1馬身離れて1番ゴールドチップ向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身先頭ビワハヤヒデレースはよどみなく進んでいます残り 1000m を通過続きました4番オグリーキャップ Probably up to Ogre if anything at this point, because now she's not in a position to proc. Tama's not in a position to proc iron or moving past. That animation gets me every time. そして内目をつきましては3番オグリーキャップ7番ゴールドシップすごい足で上がってきた第4コーナーカーブここからスパート一気にレースが I think that gold ship's probably got us. これは直線勝負になるか中山の直線が短いぞ後ろの子たちは間に合うか7番ゴールドシップここから一気にちぎるか7番ゴールドシップ足を衰えない
ゴールドシップリードは3馬身これは強い後ろに突き放して7番ゴールドシップゴールイン圧巻の走りでレースを制した優勝は7番ゴールド結果は残せたな。Well, at least it was kinda close. Sucks that Tama didn't really get to do anything though. For seemingly no reason either. Recurring Sacred Stones around here and making Marissa a superstar. She's got a bunch of stat boosters to become barely relevant. Meanwhile, her boyfriend just kills everything. Sounds like a standard Marissa experience. 楽しかったよ。ありがとう。Well, still a decent payout, because A finals is... Even if you get third, it's worth quite a bit. So Silgari had... At about a 1/4 win rate, which is... eh. I mean, I guess it got me into A finals, but still. I guess Tama had a better win rate, but also she was more inconsistent, unfortunately, as was shown in the finals. Hey Mozart, thanks for the love. And then I was mostly running... Oh yeah, I snuck in a few rounds with the Ace Natty, but... Late Surge is just at such a disadvantage. And she only managed to sneak one win. And she kinda got just pummeled in every match otherwise. You learn that Uma doesn't have limited units, as in, like, restricted to special banners or something. Oh wait, I didn't... I should actually... The debuff for Natty deserves some credit. she lost every race, but... I mean, that's to be expected. She set up mostly for debuffs to mess up the opponents, and there's like... tiny bit of velocity and acceleration in there. In case she could maybe sneak something, or to keep up with the pack, either or. I did have a few times where somehow she got into third place so that she procced her unique, but of course, after that, once that actual spurt went into full overdrive, there was no keeping up for her. Gonna work tonight? Alright. Enjoy your work, MCH, and good luck with whatever you need to do. Yeah, because everything's in the general pool. Like, actually in it as soon as the next banner hits.
So I'm pretty sure I mentioned in that my first air groove, like the wedding air groove, I was not pulling on the wedding banner for her. I got her in the Saiyan Sky banner, which was the next one to come after Wedding Air Groove. And I got spooked by Wedding Air Groove in the Saiyan Sky banner while the Wedding Air Groove banner was still running. So Uma actually puts units immediately into the next banner, regardless of if that banner is still running. Which is just wild to me, because does any other gacha do that? Thanks to the hydrated Kirirusu. I guess this is the Tama that... I think this is the very first one we ended up with during the story run. Unfortunately, I feel like she didn't have enough consistency on proccing her recovery skills. So she was mostly not able to threaten things, even in the first round. Which is where that second Tama came in and then actually started... Well, it started doing better, but it's funny because with the wild variety in team comps in the first round, I think she actually found it hard to set off her win conditions as an end closer. Because people are just kind of using whatever they wanted, and it made the positional stuff, like, vary quite wildly. So, it's kind of funny, because those also just, like, hard lose to Christmas Ogre most of the time. But once I got into the next round, Christmas Ogre started winning a lot less, because her opponents were more consistent. And then the consistency caused Tama to start winning more. In the rerolls, we got Brides, Christmas, and New Year's. Yeah, I know, but like, the point is that what gacha actually adds stuff from a banner that's still running as potential spooks in the next banner. Like, I need to emphasize again, that Wedding Air Groove banner was still running when I was pulling on Saiyan Sky, and where I got spooked. Which seems like a choice. So yeah, not only do the seasonal things get added, they get added immediately. Which just seems bizarre to me. Cause like, I mean, I guess your odds would still be better for getting Wedding Air Groove, pulling on the Wedding Air Groove banner, but... But it is weird to just be able to go next door to the next banner and also be able to pull her.
かり勝てるように頼むで。行くで。 Alright, so let's see if we get force the goddesses to allow Tama to enter sprint. Surely this won't be arduous at all. We only need to get 2 hits on our setup. トレセン学園すごいよな。 Like basically, 充実っぷりやばいで。 we got これならうちもスター街道まっしぐらや。 we got 2 3-star sprints and 2 2-star sprints. And both of those get 2 chances across all inspirations, and we need 2 hits to get Tama to A sprint. Also, we need to, you know, not lose the Zenith and get stats that aren't complete garbage. 終わったら買い出しやな。今日はあそこのスーパーが安いから。おー、こっちのお話や。 Seems that the Japanese servers are having a monthly banner that has higher rates on 8 specific Umas. So is it like an 8 Uma rerun setup? 始めようか。踏ん張り時や I って。 think the off banners are removed in that one. I guess that would make sense. やるか。トレセン学園。行くで。 I guess we might want... Yeah, we should probably be taking flat stamina because I don't have any actual stamina cards. We need to eventually be able to handle the Spring Tenno. 踏ん張り時やって。 That's what's also going to make this kind of dicey, is getting Tama to the finish line without the Spring Tenno killing us or require me to pick up a expensive recovery skill. ちゃちゃっと始めんで。 Power and Wit are kind of comparable. We'll do the Wit turn, I guess. Because it potentially allows us to do more training turns by not consuming the energy. ええ感じのメニュー。 Damn, we got the shitty roll on that event. 今日はあんたに任せるって。 Because that event can give... It can give the 10 speed 5 wit, 20 speed and 10 wit, or 15 wit and fast learner. So we mega low rolled that one. 行くで。 Hey Jirate, Tam Tam. Well, can we become charming? We became charming! Okay, well, at least there's that as an advantage. 始めようか。終わったら買い出しや。 But yeah, assuming that those banners are like rerun banners, it would probably make sense to not have spooks, otherwise it might make people upset. しっかり勝てるよ。 やるか。 Especially if there's 電光石火の走り。バチバチっと見せつ an けて。 8 Uma focus. 注目の1番人気9番
Is there, like, unless you want literally everything on the banner, you're already potentially getting spooked if you're only, or you have really good odds of getting spooked if you're chasing even just like 2 of them. ほな行こか。美しい青。スタート。各馬娘、その綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは7番、8番、6番、期待通りの結果を出せれば。Return of the 1 Revenge of the 番 Late Starts。7番、会長に飛ばしていきます。さあ、花に立ったのは7番。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて、2番手は8番。さあ、1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。先頭は7番、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは8番、サンマシーサー、タマモクロス。すぐに続いて1番、外、5番、6番、並びかけてきた。2馬身離れて2番、1馬シーサー、4番、差がなく3番。意気揚々と先頭行きます。7番、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。2コーナー回って向こう正面、各馬娘一打となって団子状態の大混戦。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。依然として7番続きました。8番後から1番タマモクロス、ここにいます。2番5番手少し後ろから6番少し離れて5番さらに外4番、そしてその内からいたのは3番8番。先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があると、ここから捉えることができるのか。最後のコーナー、先陣を切ったのは8番。いくでいくでいくで。電光石火の白い稲妻とはうちのことや。飛んでくるタマモクロス、抜け出したのは8番。だが後続も追いすがる。並びかけてきたのは2番。残り200、ここでかわして先頭はタマモクロス。先頭タマモクロス、しかしその差はわずか。ほぼ同時にゴールイン。2番わずかに対戦。Oh no, has she been defeated by a flying turkey? あとちょっとやったな。 Damn it, Tama. You weren't supposed to lose to the turkey. Well, this is a fantastic start. I guess that early Rico, though. Alright, I guess I have recommendations turned off. So I'll schedule that medium. You checked and the monthly banner removes all the not featured 3-star Umas. Yeah, like I said, it makes sense because technically all the featured ones that people don't want count as the spooks anyway. Unless you, of course, you want all 8, then I suppose you're just eating super well. Gotta catch 'em all. Perhaps. Halo versus Fine Motion. I'll do Halo. What's this costing us? Technically not anything super crazy. ここは負けられない一番人気。
1番タマモクロス。実力は完全に上位。 Imagine being the whale that wants all the Umas at 5 stars. あれはテルさん。スタートです。各ウマ娘綺麗にスタートを切りました。 誰が先頭に抜け Could る we か maybe 注目しまし not ょう。 late 先 start? 頭争いは7番タマモクロス、9番先頭をかけます。7番2番手の位置で先頭を伺うのはタマモクロス、1馬身差9番差がなく、8番6番続いている、4番並んでくる、さらに5番、さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていくウマ娘たち。7番早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手は But I imagine any whale that's rich enough to even consider doing that. They'd have to be rich beyond imagination. 7番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらず7番向こう上面に入って、先頭からしんがりまでおよそ9馬身。先頭は変わらず7番、続いていくでいくでいくで、電光石火の白い稲妻とはうちのことや。1馬身離れて4番手に6番内から3番少し離れて5番ちょっと外並んで9 Play 番 the full animation 2番 again. それを見るように8番意気揚々と先頭を行きます。7番 So I thought I had the setting on to only play the full animation the first time each day. 7番まだ It's not like I've changed it, so 続きま what? したタマモクロス、第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。 Yeah, basically, you either need like a massive stash of goddess statues or to be pulling like 5 copies of every Uma. And that's if you get them on their featured banner. Then sometimes the featured banner has 2. And invariably, if getting all Umas at some point, if not at multiple banners, it's probably going to skew hard one way. So you'll probably end up with like 10 or 11 copies of one before you get all 5 of the other. So that's probably a whale that's putting in like several $100s per Uma. And that's also discounting the support cards too. Because I'd assume if they're obsessed enough to want to 5-star all the Umas, they probably also want to max every support card. So that's probably another few $1,000s per support banner. I don't know where anyone's getting that level of money, but... I'm sure they exist. Especially from what I've seen with heroes. It's kind of... I feel like it's kind of slowed down lately, but... Still, I still run into arena teams where they're fielding potentially multiple +10s from the newest banners. Which every one of those is basically a $1,000 project. That's before taking into account that further boosts can be given to those units through, what is it, the aided accessory crap stuff?
And, oh, I guess I haven't... need to set our agenda here. And also, they can equip an emblem which can be plus 10 for even more incidental boosts. So the rabbit hole goes very deep on how hard you can wail on heroes. I guess I'll take the... I might actually want the energy. Nah, we'll take the mid. That way we don't end up trying to shoehorn Rico in. Our Unity is a bit sus. We're probably gonna have to go after the middle matchup. There's a support card banner that had 10 options where you can pick 2 to take higher rates. And by higher rates, do you mean 0.75? As usual, because 0.75 as a quote-unquote raised rate is pretty much just a complete scam. みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは7番、9番、18番、期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、7番会長に飛ばしていきます。さあ激しい先行争いで前に出たのは7番。続いて Heroes very much goes. How much do you love your favorite? Assuming your favorite is a random shmup and not one of the lords with 8 ults minimum. 3番手、9番、4番手タマモクロス、5番手には当選ジョーダン。I mean, it kind of... I would argue it used to be like that. But at this point, with the way the power creep is, superpowering your favorite probably still doesn't put them on a competitive level with the stuff released in the last 3 months. Or even within the last year, depending on the unit. 3番手に18番、外には11番、すぐに続いてタマモクロス、少し後ろから17番、その内並んで当選ジョーダン、内から3番、12番、並んできた、それを見るように5番、その後ろから2番、8番、追走、内を回ります、6番、少し離れてキングヘイロー、そしてその後ろから行くのはアドマイヤ・ベガ、外で13番、第4コーナーカーブ、ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。追い上げてくるか。まだ2馬身以上。200を通過。7番苦しいけど粘っている。並んでくるタマモクロス。タマモクロス。ここで抜け出したタマモクロス。Just barely pulling ahead of the last one there. And even recent units too. The matchups can get like really wonky. Where they can find themselves in a situation where it's like impossible to kill each other. So they're just sitting there staring at each other like, I wish I could get you. As the two harmonic Brave Vikes slam into each other over and over and basically do 0 effective damage after everything is told. I had a match earlier that was like that, where it's just like, oh god, I'm gonna time out because they can't kill each other.
It didn't actually come down to that, but it was still very annoying. It took several combats to finally chip out the opposing Braver Ike. The 2 cards you select have a 0.75 rate after you hit the 3%. Yeah. 0.75. What a hilarious scam. I guess to be fair, other games get stuck like that too. What the hell's with my camera? Give me 1 second. Seems to have lost its ability to properly follow me. Okay. Yeah, I don't think we're really in a place where we want to try taking top there. That lack of spirit bursts really making our team a little sus. Yeah, I guess if I'm being fair to their banners, that 0.75 is something that's pretty common. Like, Heroes does it all the time. Then, like, Pokemon Go technically has, like, really shitty rates on all their eggs. But I suppose part of what justifies that is that the incubators for them are relatively cheap to buy in terms of in-game currency. Yeah, that's... Let me check this real quick. Wait, where'd the option go? Is that just gone? Huh. Oh no, there it is, once a day. Okay, I guess the game's just bugged, because I have it on once a day, unless... Or was that... Maybe that wasn't the full animation. I need to pay attention to it next time it triggers. Twin Turbo actually kind of legitimate threat there. Does she still have her purple skills in this? No, Twin Turbo in Unity apparently finds a way to shed her purple skills. Good for her, I guess.
る気もやるわよ合体魔法 The double team rank up. 踏ん張り時やって分かってんねんけど We got our first inspiration coming up, so fingers crossed there. 元気 やるか しっかり勝てるよ Damn, I sort of want to take the power turn, but also we desperately need Spirit Burst. I think a Spirit Burst is worth more than 4 white unities. I guess technically 3, because we do get 1 out of this simply by picking in the Spirit Burst too. Alright, I guess we're doing Wit. 一緒に頑張ろう Nice head on. Shame this Tama's gonna be an end closer if we actually get her there. 始めようか Practice perfect it is. やる気も元気 張り切っていこう Alright. Come on, scam inspiration. Will we see some sprint sparks? Oh, we saw a sprint spark. We are B sprint now. We need 1 more in the senior year though. 力出えへんちょ待って I guess our stats are about as good. Like we got 84, which is probably about as good as we can expect with 踏ん張り時やって分かってんねんけど our legacies being kind of helter-skelter. Since the online database, because basically we need the Halloween Super Creeks unique. The online database doesn't have too many good ones with her and Sprint. So we're having to deal with lower blue sparks, and then I cobbled together a gold ship that can serve as a bridge for a sprint and a turf set here. So like, this largely ignores compatibility, so our chances are lower than when we're going for actual well set up runs, I suppose. Although I guess technically speaking, sometimes we have to deal with this when we're trying to bring in stuff like Dober and Rhine for people who are not necessarily great with them either. Or Taiki. Taiki has sort of weird compatibility where a lot of Umas don't do too well with her either. It's nowhere close to the same level of how Haru gets dunked, but can still be not great. Very not great. 踏ん張り時やって
注目の1番人気11番。ほな行こか。もっとも。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス星雲スカイ会長に飛ばしていきます。 So that's why we kind of have to hope and pray for things to come together to an extent 2 番 here. 手の位置で先頭を伺うのは2番。それを見るようにリホのブルボン1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。 So we need the sprint sparks to hit 安心で飛ばしていきます。 and to have a hit on a run where we're just さら on に like はリホ face のブルボンそして planting. 内目をつきましては10番タマモクロス追走1馬審査 So much can go wrong with the stats when we're not getting as many stats out of the inspiration. その後ろ15番 And same for the 8 skills. 番16番2馬身3馬身開いてペイエムオペラ王少し離れて5番。さらにはゴールドシップ向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身順位を振り返っていきます。依然として星雲スカイ先頭から大きく離されて2番手は2番。 And I guess at least Tama has the advantage of straightaway spurt, which is basically a required skill for end closers. It's something that's just part of her base kit. そのうち並んで8番。さらに内から10番少し離れてペイエムオペラ王第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか最後の局面です。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。タマモクロス並んできた。タマモクロス抜け出した200を通過。タマモクロス足色は衰えない。タマモクロスリードは2馬身先頭はタマモクロス変わらない。勝ったのはタマモクロス。他の馬娘たちをねじ見たか。これがなにわのど根性や。あかん。踏ん張り時やっ Like て。 there's any reason to really risk that. 感じの目。やるか。元気バリバリやぞ。稲妻だけに。 And tactically, because we're taking the easy path, しっかり勝てる。 this lower unity should be less of a problem, but ここは負けられない1番人気14番タマモク I ロス still usually like to see us pick up a couple spirit bursts before the next one. We only have 2 more training turns after this, so I don't know if we're gonna get another spirit これ burst. は位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロスミホのブルボン快調に飛ばして行きます。長丁場のこのレースですがミホのブルボン早くも先頭に躍り出た。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。さあ花に立ったのはミホのブルボン。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは4番。それを見るようにサイレンス鈴鹿4番手タマモクロス2馬身3馬身開いてゴールド7少し離れて2番17番追走内で12番その外並んで16番少し離れて7番その後34馬身開いてウォッカすぐに続いて6番ゴールド7落ち着かない様子。順位を振り返っていきます。依然先頭はミホのブルボン向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身依然としてミホのブルボン続いてサイレンス鈴鹿1馬身離れて4番1馬身差タマモクロス5番手にゴールド7少し後ろから17番それを見るように2番いくでいくでいくで。電光石火の白い稲妻とはうちのことや。すぐに続いて7番さらには12番すぐに続いて16番ウォッカ並んできた内から6番 Yeah, it appears we're just getting the full animation every 少し離れ time. て11番それを見るようにウィニングチケット残り 1000m を通過内からスペシャルウィーク後方2番手に9番1番最後方からという体勢であります。意気揚々と先頭を行きますミホのブルボン。どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。
So I guess the option is now broken for some 大 reason. 敵を越え4コーナーへタマもクロス。ここで抜け出した。互いに足を止めている展開。これは直線勝負になるか。さあ内から先頭を伺うのはニホロブルバ。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはタマもクロス。残り40分。 I guess that's okay. We can get more funny zappy Tama. まだ2馬身後ろ突っ込んでくる。ウォッカ抜け出したのはタマもクロス。だが後続も追いすがる。That's your Tama. Vodka's gonna steal this from you. 抜け出したウォッカ足色を衰える。ウォッカ差し切ってゴール。やった。 We got robbed by vodka. Sag. しっかり勝てる。 Alright. We did, in fact, actually get a second spear 張り切って burst. い So at least there's that. あがん。 It's an awfully weak double rainbow. I guess there is a lack of other students with them. やるか。でっかいやつよ。 I guess our dirt and sprint didn't get too much. Somehow the turf mile is the one that caught all the runners for spear bursts and stuff. よっしゃ。 Surely that won't be a problem. Surely. やったろや。 勝ちは十分に狙える3さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは12番リワハヤヒデタマモクロス。先頭は12番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはリワハヤヒデ。3番手にはタマモクロス内ライスシャワー差がなく8番。この辺りまでで先頭集団を形成しています。12番快調に飛ばしていきます。まもなく第4コーナーカーブ。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのは12番。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はリワハヤヒデ。1馬身離れてライスシャワー。そしてその外を回って8番タマモクロス続いている。大きく離れて3番1個目のホームストレッチです。それを見るように1番そして2番さらに6番。それを見るように松影福来てる。後方2番手に11番最後方9番意気揚々と先頭を行きます。12番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。涼やかな風を肌に感じる札幌の地。依然として12番続いてリワハヤヒデ。その後ライスシャワー8番4番手差がなくタマモクロス1馬身差3番外には1番内を回ります。11番少し後ろから2番後から6番少し後ろから松影福来てる9番最高峰だ。各馬娘一段となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうですね。残り 1000m を通過。2周目の向こう上面各馬娘たちの動きが激しくなっています。現在1番手はリワハヤヒデ。続きました12番3番手にライスシャワー4番手に8番。その後からタマモクロス少し離れて3番少し後ろから1番そのうち並んで11番少し離れて2番それを見るように6番その後34馬身開いて9番第4コーナーカーブ。ここからスパート。一気にレースが動きます。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。 We're gonna overtake 残り Biwa. 勝負は最後の直線に持ち越されたタマモクロス。前を狙っていると追いすがる。 Seems like probably not. 強い強すぎる。完全に抜け出した。残り200。先頭はリワハヤヒデ。変わらないリワハヤヒデ。足色は衰えない。後ろを突き放していまいちパッとせえへんな。 Yeah, we still have one, barely. That's why I usually like having the 2 spear bursts.
'Cause normally, if we're on the easy path, it also leaves us a little more vulnerable. Since we're taking it because we're lower, so it's easy to get a little complacent. 張り切っていこう。踏ん張り時やって。あかん。 It's classic summer actually trying to provide decent turns here. We don't have the energy for it. トレーニングで。 You know, I have to wonder what the point to the sprint recovery skills are. Because I don't think at any point any sprinter really needs stamina recovery in a sprint race. あかん。踏ん張り時やって分かってんねんけど。トレセン学園すごいよな。施設。 Yeah, I want to hit that double rainbow, but we also need the spear burst, and Haru needs to actually get to orange. ちゃちゃっと始めんで。時間もったいないからな。 Yeah. I mean, I guess this is a pretty weak one. It's only plus 25, so... It's a case of we want around 4 spear bursts to not be complacent with this next unity. We're gonna do the bottom Tenno instead. Because the Kikuka show is annoying enough even when overstammed. Never mind understammed. ほな行こか。ウマ娘。今スタートが切られました。各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。11番と10番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、10番先頭に立ちました。続きました11番、激しい先頭争い。タマモクロス3番手、そのうち並んでペイエムオペラ王全のロブロイ上がっていきます。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。11番快調に飛ばしていきます。先頭は11番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは10番3番手にタマモクロス、ペイエムオペラ王続いている外サイレンススズカ、さらにはベルコンドルパサー、そのうち並んで13番16番並びかけてきた。 Although you can be pretty disrespectful in this game with stamina if your power and speed are high enough. そして内目をつきましては4番1番追走1馬審査シアマゾン。 Because yesterday I was working on Sprint Ogre, which she starts with an E, so it's a lot easier because no mid-career inspiration is needed, but she still has to contend with like the Arima. And in those runs I was finishing the Arima with like 350 stamina sometimes, and no recovery skills. Sometimes you still just simply win the sprint because you've got like 600 more speed and power over your opponents. And can just overtake them in a shorter distance. これがなにわの極上や。
感じの I've also started doing the Elizabeth 2 instead of the J Cup, unless I think our fans are in such a bad place that I absolutely need to do the J Cup. ほな行こか。日の丸と今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。一番人気タマモクロスツインター会長に飛ばして行きます。花を奪っていったのはツインター。続きましたダイワスカーレット。 The grouping up the races is usually more energy economical than doing like race free turn, race free turn or something like that. It's better to do race free turn, free turn. 外を通りまして16番内を回ります。ヒアマゾン、さらには9番、そしてその後方にはタマモクロス、その後3、4馬身開いて15番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ15馬身、順位を振り返っていきます。先頭は依然ツインター1馬身リード、続いて especially if you're low energy going into the double run of races. ヒアマゾン、その後ろ9番、その後ろにタマモクロス、2馬身離れて15番、13番、 Because then you can purposefully use it to push your energy low to have a higher chance of getting the 70 energy rest. フラッシュウォッカ並んでくる、少し離れて10番、外から18番、1番並んでくる8番、現在シンガリラダイワスカーレット先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ダイワスカーレット、彼女の客室には合っていますね。第4コーナーカーブ、馬娘たちがどう動くか目が離せません。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。タマモクロス前を狙っているぞ。栄光まで400、最終コーナー先陣を切ったのはダイワスカーレット。先頭は依然ダイワスカーレット。2番手争いはタマモクロス、マヤのトップガン200を通過、並んでくるタマモクロス、タマモクロス抜け出したタマモクロス、足を捉える。 So I guess Tama just decided she didn't need her unique. 実力を見たか。これがなにわのド根性や。 Brock? What's that? Just went on raw stats, obviously. 元気バリ。やるか。ちゃちゃっと始めん。 If I were to choose a Unity turn, it should probably be Power, because that actually winds up Unity where they should be. But the Wit turn is worth 29 Wit. And potentially 3 extra stamina if Rico procs her boost. And I guess there's a potential Halo skill in here. Ooh, firm conditions. Sadly, that does absolutely nothing for us here because the sprint is in wet conditions. Man, Dirt continues to get the short end of the stick on training here somehow. Fine Motion has... Yeah, we should really have Fine Motion on medium. She can handle it. And she has more stamina than Tama. Oh wait, hold on. Now Tama can't do Mile. We'd have to have her on Sprint. So I guess that's part of it. Yeah, you know, I guess we have to leave her on Medium for now.
Because the sprints are, like, extremely not flexible. Because I guess technically we could put Tama on sprint and then He/She on mile. And then shunt How long have you been fine standing motion over to there? medium. But I think that just ends up in a roundabout way giving us same odds of whatever anyway, so... It's just a lot of work to, for nothing, basically. Hello, Luna Pot. Thanks for the raid. How was your stream? Were you doing Uma? No, what is this game? Okay, I assume you have not done this game then, if that's what you're asking. You were playing Mario. No, he was, he's just shy. Which Mario are you playing? Galaxy, okay. How's that going for you? This game is basically in a roguelite auto chess racing simulator. 見せつけたる Because we train the racers and then they race on their own, so we have no control over what they're doing once we're done training them. 4番人気3番 It's a hard game that you're surprised it's meant for children. I mean, Mario has always had some, like, pretty difficult things. 各馬娘綺麗なスタートを切りました みんな集中してま Because すね I played, 期待できそう back when I was a kid, I played Mario Brothers 3. 1番人気レアグルーブ7番会長に飛ばしていきます Like, that game kicked my ass a lot before I finally learned how to do well on it. 2番手はタマモクロス桜千代の王並んでくる1コーナーから2コーナーへ向かう先頭は7番単身で飛ばしていきます2番手の位置で先頭を伺うのは Yeah, this game puts a lot into its presentation. Each Uma has a, like, full-length career that's, like, a 6-hour mini-campaign if you want to read the whole thing. And they put way more effort into these stories than they needed to. It's the kind of thing where a lot of people, myself included, look at it and go, it's a gacha game. How good is the writing really gonna be? Well, about that. 2番そして内目をつきましては10番後方2番手に9番1番最後方からのレースになりました意気揚々と先頭を行きますタマモクロスどうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれない You feel like you do well on acid in this ま game? もなく第4コーナーカーブ ここからスパート一気にレース I can't comment on that, but it would probably be entertaining to watch. Well, maybe a little buzz or something, I suppose. 食らいついていくさあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったタマモクロス速い速いもはや独走状態残り200タマモクロス足色は衰えないタマモクロスリードは5馬身強さを見せつけてタマモクロスゴール板を駆け抜けたこれは見事な走り第2レースを制したのはタマモクロス素晴らしい走りでチーム I に勝利 see. をもたらす Plausible deniability. こっちで見せたったで It is best not to admit things that will be on the internet potentially for close to ever, I guess, depending. Yikes, that was a little close. This is why I say we don't get complacent in the training. It's just because we're on the easy route doesn't mean we can't slack on training the rest of the team.
Otherwise, then we actually lose, and then we're very sad. 終わったら買い出しやな。今日はそうかなスーパーが安いから。 This game is like Rival Stars low-key, but anime girls? I'm not familiar with Rival Stars. You might have to elaborate on that for me. We get better speed or set up on the wit turn, but like, I also really want the speed here. I feel like our stats aren't doing so hot, except for speed. Which I guess, to be fair, we don't have any power cards. Oh, we got the hot spring ticket. This is also anime girl dating sim. Generally no. I mean, some people see it as that, as a waifu collector game, which, to be fair, Cygames kind of pushes the angle a bit too, but... For the most part, most of the Umas don't engage any kind of romantic direction, or yeah, romance directed at the player. Now, between each other, all bets are off. But at the player, it's actually kind of rare. And yes, you can't really ride the horses, although they effectively have superpowers. So if you wanted one to carry you, like, under their arm with one hand, they probably could do that. Earlier you got asked if you'll do a waifu locked bedroom door greeting sesh? What? That's a, it's a really random question for someone to bring up in the middle of a stream, not gonna lie. We are not doing so hot on training turns. Like, how is our speed not moving anymore? I mean, the answer is classic senior year being crap, but yeah. Of course, we get that when we're low energy. Sad. Yeah, go eat some banana bread. Alright, enjoy your food. And thanks again for the raid.
This game looks like a lot of fun. They should invest in dark mode. ほな行こか。抜けるようなスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。Yeah, I could see how that could be 成田ブライアン、タマモクロス、マヤのトップガン、 convenient. 快調に飛ばしていきます。さあ、花に立ったのはマヤのトップガン。このまま I think they like their presentation to be bright and cheerful though, which is probably why it's permanently on light mode. 少し後ろからスペシャルウィーク、そのうち並んで3番、さらに7番、外からテイエムオペラ王、8番、並んでくるサガネク、10番、それを見るようにゴールドシップ、1馬審査、13番、少し離れて12番、第4コーナーカーブ、先頭がやや速いのか間延びした展開です。各自自分のペ Yeah, ー the スを保 statement ってい that る this ようで is すね。 or it's accurate horse racing simulator slash tycoon. 14番、 Well, 並んできた、1馬身離れて sort of accurate. 3番、5番手、スペシャルウィーク、並ん They で do くる take liberties with the 正面 stories. スタンド前に上がっていく、内をついて A lot of liberties, actually. 10番、サガネク、ゴールドシップ、その外並んで13番、テイエムオペラ王。 But it is kind of neat how they use the actual horse's career as like a rough draft outline for what becomes the Uma's career. 先頭は変わらずマヤのトップガン、続いてタマモクロス、1馬身離れて成田ブライアン、それを見るように14番、あとはスペシャルウィーク、1馬身離れて3番、外を回って7番、その後ろ13番、それを見るように10番、後ろ8番、あとは5番、それを見るようにゴールドシップ、内の方からテイエムオペラ王、2周目の向こう正面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。現在1番手はタマモクロス、内から2番手マヤのトップガン、成田ブライアン、並んできた14番、4番手、その後ろスペシャルウィーク、そして3番、それを見るように7番、少し離れて10番、残り1000メートルを通過、13番、並んできた、内には8番、外ゴールドシップ、その後から5番、あとはテイエムオペラ王、そしてその後ろから行くのは16番、そして内目をつきましては6番、おつっと1人12番、意気揚々と先頭を行きます。タマモクロス、どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、第4コーナーを進んで得点へ向かう。内から来るか外から来るか。 I guess we did have a general overall lower pace for 最初 this. に立ち上がったのはタマモクロス、成田ブライアン、食らいついていく。 Because I was like, wow, the music has gone into like a section I normally don't hear. 200を通過、先頭はタマモクロス、変わらないタマモクロス、足色は衰えないタマモクロス、リードは4馬身、ダイレクションだタマモクロ But ス。 since we're doing like 圧巻の走り weird で distance setup or weird setup for a distance that Tama's not supposed to be doing, 阪神大商店を our stamina's lower than usual. 成 So 田ブライアン。 for the required long races, it maybe creates some problems. So we do have the Tenno show coming up soon, and that's something that's maybe gonna be a little gross. Come on. Ah, rip. We didn't get the extra sprint spark. So this run is cooked, unfortunately. しっかり勝てるように頼むで。君たちの期待 Though stat-wise, we might have been cooked anyway. Who knows? That's so sad. That classic year inspiration debated us. We'll take this to the finish anyway, but unfortunately, it's not going to be usable for post-game. よっしゃ本番や。いっちゃ Well. You could just buy corner recovery now as a survival thing. Cause like, we could still get good sparks at the end. There's not really any reason to just give up entirely on the run.
Hey, Kirby. ほな行こか。唯一今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは10番、4番、タマモクロス。 Of course, this is what happens when we go 1番人気タマモクロス。 go against the grain on aptitude. We go in expecting a struggle, and there will be a struggle. 続きました4番、10番、4番。2人の競り合いは続いている。いいライバル関係になりそうですね。 We're certainly. このままリードすることができる This stream is no stranger to it after the months of Harurima shenanigans, anyway. 4番手1馬身離れてライスシャワー、その後ろから15番まもなく Yes, 第4コーナー aptitude. カーブ。先頭がやや速いのか間延びした展開です。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。順位を振り返っていきます。現在1番手は10番。 I wish we could get aptitude in this game. Plus 10% all growths would be kind of bonkers, not gonna lie. 1個目のホームストレッチです。スペシャルウィークペースが速い。先頭10番レースはよどみなく進んでいます。1馬身差4番1馬身離れてマヤのトップガン2馬身3馬身開いてライスシャワー、すぐに続いてタマモクロス15番並んでくる。少し離れて16番名称怒涛続いている。さらに1スペシャルウィーク、さらにゴールドシティ、その外並んで AM オペラ王、あとは5番第1コーナー回って第2コーナー、さらに10番少し離れて4番内をついてマヤのトップガン2馬身離れてタマモクロス後ろライスシャワー、外から16番15番追走後ろスペシャルウィーク外を通りまして名称怒涛、あとはゴールドシティ、その後ろに AM オペラ王、その後から5番その外並んでゴールドシップ、そして内目をつきましては3番、さらに18番。行くで行くで行くで。電光石火の白い稲妻とはうちのことや。2周目の向こう正面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。10番まだリードをキープしています。2番手に外からタマモクロス4番3番手、そしてマヤのトップガン、さらに The new Japanese scenario is based off of the Breeders' Cup? 並びかけてきた。少し離れてスペシャルウィーク、さらには I'm unfamiliar with that. ゴールドシティ並びかけてきた。 Surely it's more complex than what the name makes it sound like, さらに right? 5番1馬身差3番1馬身離れて18番、そしてその後ろから行くのは7番後方2番手に8番17番、現在シンガリラ第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。この直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあ外から先頭を伺うのはライスシャワー、タマモクロス、花を進む残り400。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったライスシャワー。 Japanese game, we finished. Or you finished long CM in second. So it's still a decent payout, I guess. リードは2馬身、先頭はタマモクロス、変わらない。お見事タマモクロス、100歳以上の強さを見せた。 Ended up with the exact same result for 春秋連覇、歴史的快挙を the 成し遂げたのは Sagittarius Cup on my タマ end. モクロス2着。 Wow, we actually won that. これが何話のどこっちゃや。 I wasn't paying enough attention to see if corner recovery proc there. It kind of looked like it wasn't gonna be wouldn't be necessary anyway. 元気バリバリやね。 Well, we really went and disrespected the Spring Tenno, apparently. 一緒に頑張ろう。ええ感じのメニューでよろしく。 Scenario is just announced, so you don't know anything yet, but Scenario's name is beyond true. Ah, okay. I'd be curious as to what comes of something that's based off of something called the Breeders' Cup, though. トレセン学園すごいよな。しっかり勝てるように頼むで。チビたちの期待に応えなあかんねん。 I'm gonna not wreck my energy before summer. でっかいやつにも小さいやつにも。注目の1番人気
6番タマモクロス。パドックでも注目はほな行こか。表にさあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは14番、少し後ろから8番、そしてその内3番外マヤのトップガン、その外並んでグラスワンダー、そしてその内を回って Next CM 第 for 1コーナー回って第2コーナ Japan ー。 is さあ離れたのはサイレン Duritan ス鈴鹿。 Classic. このままリード Is することが Classic できるか。 medium? 続いて14番2馬身3馬身開いて Or is it something else? その外並んでグラスワンダー、少し離れて8番差がなくイナリーワン、13番追走、少し離れてタマモクロス、その内並んで3番、そして外目をつきましては待ちかねタンホイズ。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。順位を振り返っていきます。先頭は依然サイレンス鈴鹿2馬身リード、続きました14番、そしてその後ろから行くのはマヤのトップガン、4番手にグラスワンダー、イナリーワン5番手、そしてその後ろから行くのは13番、あとはタマモクロス、 It is 少し離 medium? れて Okay. 待ちかねタンホイズ。少し後ろから16番、その内並んで8番、そして1番、その外並んでゴールドシップ、差がなく7番、その内並んで3番、 Kind of 少し後 figured, ろから but 15番、第4コーナー wanted to make sure I カー wasn't 勝負 making どころ false 最後の直線 assumptions. へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。タマモクロス前を狙っているぞ。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。行くで行くで行くで。電光石火の白い稲妻とはうちのことや。突っ込んでくるタマモクロス、タマモクロス行きました。タマモクロス見事なごぼう抜きを見せる。200を通過。先頭はサイレンス鈴鹿、変わらない。 I wonder what they did to bust that option. タマモクロスここで抜け出したタマモクロス。 Because I very much do have that set to once per day, but on the other hand, it's a pretty entertaining cut-in, so can't complain. 3着に入ったのはゴールドシップ。見たか。これが何話のど根性や。 Gonna get a new Matikane speed for on the Japanese servers. So they just like giving Fuku Kitaru beat SSRs or what? I guess timeline-wise, it's technically like years and years later compared to よっしゃ。 when the one Global's about to get かましてるやないか。 tomorrow was, but still interesting that they decide to double up when they could give it to another or any other number of or any number of other Umas. Ooh, we only got one Spirit Burst. Surely this is fine. Well, the teammates have a ton of stamina. I guess technically Tama's at 400 as well. 調子よ。やってみろ。 This is probably fine. Especially since this is an easier match. タマモクロス。青春。今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか Need a 注目しましょう。 blue-eyed meme 先 for 行 the 争いは memo シアマゾンタマモクロス3番期待通りの結果を出せるか。1番人気エアグルーヴ。さあ激しい先行争いで前に出たのはキシアマゾン差がなくタマモクロス。早くも激しい競り合いエアグルーヴ3番手。さあ I don't know if Tam is much of a dragon 馬 though. 娘たち各馬娘一段となって団子状態の大混戦。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。
岸アマゾン先頭に立ちました。タマモクロス追走。岸アマゾンとタマモクロス序盤からやり合っています。ハイペースで流れる展開もありえますね。現在1番手は6番、続いてタマモクロス、それを見るように9番、そのうち並んで岸アマゾン5番手、3番4番並んでくる。外からエアグルーヴ1馬身離れて1番、さらには8番、そして内目をつきましては7番、第2コーナーを抜け向こう上面に入った。涼やかな風を肌に感じる札幌のいくでいくで電光石火の白い稲妻とはうちのことや。さらには6番、少し後ろからタマモクロス、内から岸アマゾン、その外並んで9番、少し離れて4番、3番追走。内でエアグルーヴ、そして外目をつきましては1番、さらには8番、すぐに続いて7番、意気揚々と先頭を行きます。タマモクロス、どうでしょうこの展開。かぶってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。残り400、なり手耐心食らいついていく。勝負は最後の直線に持ち越されたタマモクロス。強すぎる。完全に抜け出した。200を通過。3番手争いはスイープと岸アマゾン、タマモクロス、これは完璧な勝利です。他の追随をまるで許せなかったぞ。1着で根性見せたったで。やる気も元気。Well, we do. I don't think I want to take a single rainbow in speed here. We do need more spirit bursts, so guess we'll do the wet turn. Still single rainbow. This is the 3 speed card deck too, but... And these are all relatively high specialty priority cards too, so it's been annoying that they've been like rotating off on not showing up for duty. There we go. I mean, the runs... Wow, okay, there we go. Finally got a triple. Big 80 speed boost. It's a shame the run's dead for not having a sprint, because speed is actually on track now. Well, I guess not really sure how to feel about the power and wit, but the thing about the sprint CM is that a lot of the recommended decks for the builds are like, very whale-oriented. So the rest of us just simply get to suffer. Toya, thanks for the lurk. Thanks for the luck. ウマ娘たちがさあゲートが開いた。各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは7番マヤのトップガンオグリキャップ。これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、7番快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのは7番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは3番。向こう正面に入って先頭は7番オグリキャップ。上がっていきます。
先頭は7番単身で飛ばしていきます。続いてオグリキャップ、その後ろから名将怒涛内から行く3番サガナクエアグルーヴ、すぐに続いてダイワスターレット、少し後ろからマヤのトップガン、その外並んでタマモクロス、内の方から AM オペラ王18番並んでくる。さらに Sprint is Bakushin. 並んでくる。2馬身3馬身 You mean in terms of runners? 14番1馬身離れて8番、それを見るように全のロブロイ、後方2番手に1番15番、現在シンガリラ、意気揚々と先頭を行きます。オグリキャップ、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。大欅を越え4コーナーへ、この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあ外から先頭を伺うのはエアグルーヴタマモクロス。 'Cause I know she's supposed to be viable, but 外で足を止めています。最終コーナー、先陣を切ったのは she's not really among my top faves, so I would prefer to try to sneak Tama in first, and I guess if we run into some serious struggles, I might have to look at making something a little bit easier. 見たか、これが何話のど根性や。 I guess, if nothing else, technically speaking, even though B Sprint kind of... It feels bad and is probably not like anywhere particularly competitive. I could probably still use this one as a placeholder if it came down to it. やるわよ、サッタイママ。あかん、踏ん張り時や。あかん。 It's technically a bit more speedier if we take the training turn. But doing the race doesn't risk serious injury and gets us a bit more skill points. ほな行くか。 Although we do have to make sure we win it if we want the speed. みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは9番16番タマモクロス、期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、 At least I think we have to win. 長丁場のこのレースですが、9番早くも先頭に躍り出た。1コーナーから、そして There might be like a slight technicality in that we only have to beat Ogre, but I'm gonna go ahead and assume we have to actually win. 5番手1番、それを見るようにスペシャルウィーク、そしてそのうち7番外を回ります。12番、その後3、4馬身開いて13番、少し後ろからオグリキャップ、それを見るように全のロブロイ、1馬身差。5番、少し後ろから Sprint is Bakushin and Maru? 3番4番並んでくる。 Why Maru? 17番後方2番手に待ちかねタンホイザ、第2コーナーを抜け向こう正面に入った。順位を振り返っていきます。現在1番手は I mean, I guess because those ones are like タマモクロス4番手、名将 easier to 1番 train. その後ろにスペシャルウィーク、その後から12番1馬身離れて7番1馬身差全部ロブロイ、その後ろオグリキャップ、さらに17番外には13番、そのうち並んで4番少し離れて待ちかねタンホイ Right, to my understanding, the meta pick if you're trying to front run is gonna be 3 Falcon. 番5番水槽最高峰シアマゾンタマモクロス、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。大欅を越え4コーナーへ、先頭は見合ったまま、果たして抜け出すのは誰だ。まだ1馬身があると、ここから捉えることができるのか。タマモクロス花を進む最終コーナー、 Hey, thanks for following Ray Gaming. 早い早い Welcome to the stream. 400を切りました。追いすがる名将の顔タマモクロス、先頭はタマモクロス、これは強い。残り200、タマモクロスリードは6馬身、タマモクロス足色は衰えない。先頭は変わらずタマモクロス、タマモクロス強いとしか言えない走り。次のレースが今から楽しみです。やったぞタマモクロス。 Well, 見たか。 I mean, これが the goal is always max speed and as much power as you can get, right? I don't know how many people can get max speed without it being actual whales. これが 5番手1番、その後から12番1馬身差全のロブロイ、1馬身差全のロブロイ、その後から12番少し離れて7番1馬身差全のロブロイ、そのうち並んで4番少し離れて5番少し離れて6番、そのうち並んで4番、外には13番、そのうち並んで4番少し離れて待ちかねタンホイザ、第2コーナーを抜け向こう正面に入った。順位を振り返っていきます。現在1番手は9番16番タマモクロス、先頭は7番1馬身差、それを見るように3番1馬身差全のロブロイ、1馬身差全のロブロイ、その後ろにオグリキャップ、それを見るように全のロブロイ、そのうち並んで4番少し離れて7番1馬身差全のロブロイ、そのうち並んで4番外には13番、そのうち並んで4番少し離れて5番少し離れて6番、そのうち並んで4番少し離れて7番1馬身差全のロブロイ、1馬身差全のロブロイ、そのうち並んで4番少し離れて
Sad that these are all positioned in a way where we're missing them. Actually, oh, we still had one more wreck there too. Maybe I should have done that. Well, if we get 3 good training turns in the era finale, maybe I just don't. Oh hey, we also didn't get curvature, which I guess is maybe less of a deal. But yeah, a lot of things that kind of didn't quite add up here. That probably would have caused some issues outside of needing to get the inspos for Sprint A.注目の2番人気10番タマモクロス。1番人ほな行くか。年末のなスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。気、これは位置取りが熾烈になりそうですね。ダイワスカーレットと7番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気オグリーキャップ、第4コーナーを進んで直線へ向かう。 Maxing speed and power at the same time is easy. 長丁場のこのレースですが、ダイワスカー You レッ sure about ト that? 先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのは No Kita-san 7番 makes speed タマモクロス、4番手に maxing 5番 fairly まずは1周目正面スタンド前に入っ reasonable, た。 but すぐに続いてオグリーキャップ、そして外目をつきましてはスーパークリーク、少し後ろから I don't see too many people maxing power on their CM Umas. 1馬身離れて15番、その後3、4馬身開いて2番差がなく全のロブロイ、その内並んでスペシャルウィーク、第1コーナー回って第2コーナー、順位を振り返っていきます。現在1番手はダイワスカーレット、差がなく7番、その後3、4馬身開いてタマモクロス、5番4番手、そしてその後ろから行くのはスーパークリーク、それを見るようにオグリーキャップ、少し後ろから16番、そしてその後方にはテイエムオペラ王、さらにビワハヤヒデ、そしてその後方には15番、後から2番、1馬身離れてスペシャルウィーク、全のロブロイ、続いている1馬身差1番、後方2番手に11番。行くで電光石火の白い稲妻とはうちのことや。向こう方面に入って先頭はダイワスカーレット、先頭は変わらずダイワスカーレット、続いて7番残り 1000m を通過、さらにはタマモクロス、その後ろから5番。 Wouldn't Dura finale result in much less SP and not having access to no stopping me though? That seems very problematic. 2馬身離れて全のロブロイ、1馬身離れて2番15番並んできた、それを見るように11番少し離れてスペシャルウィーク、第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。余裕な走りだ。2番手との差は縮まらず、これは勝負だ。200を通過、タマモクロス、これは強い。余力を残したまま先頭は依然タマモクロス、タマモクロス、大差で今ゴールイン。圧倒的な見たか、これがなにわのど根性や。We beat Ogre by distance. Okay, well, I guess there was not really any worry there, huh? Yes, よっしゃ、本番や。Why does the Agnes Digital have so much stamina? I mean, I guess she can technically do medium, but... It always strikes me as funny. 'Cause then we like go to Kita who has less stamina, but she's doing long for us. でっかいやつには小さい。But is it really worth doing the worst scenario to min-max in a bit of extra power?
if you're gonna lose out on a bunch of skills. 6番人気は6番タマモクロス。圧倒的。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。ビターグラッセ、早くも先頭に躍り出た。これから第2コーナーへかかっていきます。先頭集団を見ていきましょう。やはりビターグラッセ、先頭から大きく離されて2番手はファインモーション、そのうち並んでタマモクロス、さらに10番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身。ビターグラッセ先頭に立つのか。2番手の位置で先頭を伺うのは10番、さらに7番タマモクロス、追走外でファインモーション。ここまでが先頭集団。先頭は変わらずビターグラッセ、続きました7番、そのうち並んでタマモクロス、ファインモーション。4番手外を通りまして10番、内を回って9番成田大使、並んできた1馬身離れて11番、1馬身差12番、そして外目をつきましては1番、後方2番手に3番2番、最後方からという体勢であります。ビターグラッセ先頭を進みますが、これは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ、まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。タマモクロス前を狙っているぞ。さあ外から先頭を伺うのはファインモーション。まだ1馬身以上の差があるぞ。いくれ電光石火の白い稲妻とはうちのことや。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはビーターグラッセ、残り400、飛び込んできたタマモクロス、抜け出したのはビーターグラッセだが後続も追いすがるタマモクロス、並んできた200を通過、先頭ビーターグラッセ、しかしその差はわずか。タマモクロスここで抜け出した。 It took Brocking 2 uniques, but she managed to beat out Glass. 勝ったのはタマモクロス。チームキャロッツ大きな1勝を手にしました。2着はビーターグラッセ、3着は成田大臣。根性見せたったで。 Deck for Earth finale is based on race bus, some more races. Okay, so I guess if that covers having more SP, we're making up for the SP. Wow, we actually won this. Okay. But that's still choosing to actively pass over, no stopping me. しっかり勝てるように頼むで。We probably would have been a little short on speed here. This probably would have been a bit oof either way. I guess it's too soon to say we would be though. Actually, no, because there's still about 50 to come out of the races and stuff here, so it'd just be like a small tap to get to max speed here. Start! 各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。ツインターボとアイネス風神、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、ツインターボ快調に飛ばしていきます。
さあ花に立ったのはツインターボ。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはアイネス風神。第1コーナー回って第2コーナー、先頭は Beeline burst replaces no stopping me. 続きましたアイネス風神。あとはタマモクロス。少し後ろからメジロライアン、アグネスタキオン。外から行く。1馬身離れて3番、さらに16番、そして12番。それを見るように2番、そしてその外を回って8番。その後成田大臣。2コーナー回って向こう正面。順位を振り返っていきます。現在1番手はツインターボ、続いてアイネス風神、そしてタマモクロス。4番手にメジロライアン、さらにはアグネスタキオン。それを見るように16番内、3番2馬身離れて12番内から行く。8番内をついて2番1馬身差成田大臣。そしてその内から行ったのは4番、少し後ろから9番内をついてマチカネ福来たる。少し後ろからマチカネタンホイザ。その後から I guess I'd be curious to see what that deck loadout looks like. という体勢であります。意気揚々と先頭行きますアイネス風神。どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。先頭は見合ったまま、このまま直線での争いになるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。400を切りました。最後のコーナー、先陣を切ったのはタマモクロス。タマモクロス強い、強すぎる。完全に抜け出した。残り200、メジロライアン食い下がる。タマモクロス、足色は衰えない。タマモクロスリードは8馬身。タマモクロス。 So I'm not sure if it would be applicable to what I'm trying to do here, but I'd be curious to see just the theory behind it. 予選を制しました。2着はメジロライアン。見たか、これが何話のどこじゃ。 Alright, we do have ads sitting. I'm gonna go refill my water and then we'll close this out. Make some more attempts. We have up to 4 more tries. So, be right back.
Alright, and we're back. Kita-san, Ashen Flash, Speed Marvelous Sunday, and Power Yukino. 終わったら買い出しやな。今日はあそこのスーパーが安いな。 And Current Chan and borrow either Rico or Narita Bryan. Which Current Chan is that? Oh, this turn kind of sucks. Yeah, I guess we'll squeeze in Rico there. Oh, Tizuna or Narita Bryan, okay. 小さいやつにも負けへんで。うちの本気見せつけたる。 Oh, that's a Japanese card? You see? 本番。注目の1番人気13番タマモ。ほな行こか。晴れ渡るスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは2番タマモクロス、11番期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、2番快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのは2番。このままリードすることができるか。2番手の位置 It で does explain why I couldn't figure out like さあ1コーナーから which one you were talking 2 about. 馬娘たち。先頭は2番単身で飛ばしていきます。続いて4番その外並んでタマモクロス、さらには当選ジョーダン、岸アマゾン続いている。少し離れて5番、そしてその外を回って17番、そのうち並んで11番、2馬身3馬身開いてシンボリルドルフ内から行く3番マンハッタンカフェ並んできた。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身。順位を振り返っていきます。依然として2番続きましたタマモクロス、3番手4番17番4番手内から行く岸アマゾン、外当選ジョーダン、そのうち並んで11番、少し後ろから5番1馬身差マンハッタンカフェ、外でシンボリルドルフ、少し後ろから3番1馬身差スペシャルウィーク、8番内から行く外を通りましてウォッカ、その外並んで18番内を回って6番後方2番手に15番エルコンドルパサー。最高峰からのレースになりました。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート。 Current Chan West? 勝負は最後の直線に持ち越された。栄光まで400食い下がるシンボリルドルフ。最終コーナー最初に立ち上がったのはタマモクロス、タマモクロス速い速い、もはや独走状態。残り200、先頭は変わらずタマモクロス、タマモクロスリードは6馬身タマモクロス。これは完璧な勝利です。他の追随をまるで許せなかったぞタマモ。見たか。これがなにわのど根性や。 元気バリ。 Well, I guess we're doing which for that? Wait. ちゃちゃっと始めんで。時間もったいないからな。 So there's a gap of 43 here. Did I get that wrong? Because, let's see. We'll only get 28 from the しっかり当たるよ finale. うに頼むで。チビたちの期待に Which 応 I え guess な if we pick speed here would exactly cap it. Or no, wait. Is it? Yeah, it's... よっしゃ本番や。一丁かまして。 Well, it would have exactly capped it if we didn't get help from the reporter. It's...
I guess we'll just use these for now. でっかい勝ちは十分に狙える3番人気2番。ほな行こか。美しいよ。 And that's a deck that's supposed to be run in Euro Finale? 綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。 How many races are expected to be done? 1番人気ビターグラッセ、ミホノブルボン快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはミホノブルボン。このままリードすることができるか。第1コーナー回って第2コーナー。先頭はミホノブルボン、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはペイエムオペラ王。そしてその外から行ったのはメジロマックイーン。ビターグラッセここにいます。そのうち並んでタマモクロス。ここまでが先頭集団。先頭集団を見ていきましょう。先頭は変わらずミホノブルボン。続いてペイエムオペラ王。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身。先頭は依然ミホノブルボン1馬身リード。続きましたペイエムオペラ王。それを見るようにメジロマックイーン。4番手にタマモクロス。それを見るようにビターグラッセ。1馬身差8番1馬身離れて。行くで行くで行くで。電光石火の白い稲妻とはうちのことや。その外並んでリトルココ。16番続いている。ここは第3コーナー桶狭間ポイント。そしてその内を回ってゴールドシティ。すぐに続いて15番さらに外10番ハッピービーク並んでくる。そしてその外を回って14番。まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まるぞ。さあ外から先頭を伺うのはメジロマックイーン。ビターグラッセ外で足を溜めています。タマモクロス前を狙っているぞ。400を切りました。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはタマモクロス。食い下がるメジロマックイーン。30 races? 先頭はタマモクロス。これは強い。200を通過。これは強いタマモクロス。足色は衰えない。やりましたタマモクロス。見事な走りで勝利を手中に収めました。タマモクロス URA ファイナルズ決勝を制しました。今ここに優秀たちの頂点が誕生です。見たか。これがなにわの極上や。 Aishin Flash and Kitasan friendship needs to be activated for senior year? And just theirs? So what, we're just racing the entire time otherwise? It's like 30 races is a lot. Oh hey, McQueen beat the Wonder Twins. Alright, get up there with us, McQueen.
before senior year for I should flash his race bonus when 80 or more friendship gauge. Star, do you have good skill playing get from hints? Have high hint percent? Or like what the hell does the racing schedule look like if there's 30 expected races? Because that's like half of an entire career worth of racing. Oh yeah, I guess before we do anything, we do have the hot spring. Yay, Tama hot spring. One day after Tamama Cross has a number of victories under her belt. どれな There's something important that I want to talk to you about. あの I worked hard in the series, yeah? Wouldn't you say that's worth something? Yes? Yes, indeed. Thing is, I'm completely worn out from all these winning runs. Think it's about time I cashed in on my prize. Hand it over, pal. Please, this is all I have. なんでやねん Keep your damn wallet, dummy. You know what I mean. Our brisk gag exchange comes to an end. This hot spring ticket you want, right? ほんまに Right. Man, you're getting real good at playing dumb, you know? You even got the pace nailed down. We're practically a comedy duo at this point. Now, let's get going. Following our little comedy routine, we set off for the hot spring. Yeah, no preamble. I guess she just jumps right in, huh? It's actually funny how it kind of feels shorter for everyone who's not Gold Ship, because Gold Ship has like the really silly innkeeper lead in. Whew, the hot water sure was something. Worked wonders on my bruises. あな I mean, I'm on the smaller side, you know? Getting knocked about really wears me out. Yeah, needed a nice long soak. I've really been putting my body through the ringer. Kinda feel guilty about it, you know? Tamama Cross gives her body some much overdue care. Still, it's hard to let myself relax. I know this is supposed to be my reward, but I do feel a bit bad kicking back in the hot springs without my family. Promise I'd take them all to Rima someday. The Rima Keenan? よ Nah, not that Arima. There's a famous hot spring in Kansai with the same name. I always wanted to go, so I promised we'd all go together someday. あな You made good on your promise to take me to the Arima Keenan. But haven't made good on mine yet. Still haven't taken him to Arima Hot Springs. Sorry to ruin the mood. Maybe I'm not thinking straight after seeing the hot water for so long. Let's go. Where? To Rima Hot Springs with your family. You sure about that? First you brought me here, and now you want to spoil my folks too? Of course I'm sure. Since Tamama Cross is racing to make her family happy. Our ultimate goal should be the Rima Hot Springs, not the Rima Keenan. You... that was a good one, I'll give you that. Can't even think of a good comeback. You were one heck of a... All this time I've been working towards the Rima Hot Springs, and... Dad, I did it.
The Mammal Cross, miles away from her family, is struck by a wave of hope sickness. That's enough of this! I'm not gonna sit around being wishy-washy. Come on, trainer! We're gonna enjoy the hell out of this onsen! You're gonna look like a raisin by the time you get out of the water. Hot springs have always been on my go-to list. And I'm getting my tickets worth tonight. Jemima Cross's family-related guilt fades, and she enjoys her time at the resort with a childlike glee. I sense that Jemima Cross and I have formed an irreplaceable bond. That was cute. You're tired of hot spring stuff? You're doing an entire career based off of the hot spring event? Oh man. That's gotta be awkward if the hot spring ticket is still a thing too on Senior New Year's, right? Hot spring into hot springs? We didn't really get too much else to work with, did we? We could take Tail 9, but I don't know if we have enough skills to actually activate it. Probably makes more sense to take, like, early start, even though it's... The velocity it provides is, like, shockingly low for a full-price skill. I guess the extra second it provides is supposed to be worth the SP? I don't know. I think the hints here were a little bit of a miss. Let's see. So we've got... Yeah, then we're picking up No Stopping Me, Night Spirit... Early start's definitely... Well, I guess that's a mid-race skill, so technically it could set off if we buy Tail Held High. I think this is supposed to be... Wait, no, let's see. This might be the rare... left-handed? Yeah, it is counterclockwise. Alright, so right-handed does absolutely nothing for us. Grab that. Scraping the bottom of the barrel over here. So I guess this would be theoretically what we'd seriously pick. Because it works as a placeholder, if nothing else, but...
It does have the ticket for the front. That seems really weird to have an event that's based around a hot spring, then give you a ticket to go to another hot spring. Alright, well, let's get this career out of here, I guess. Not much of a spark set, huh? Alright, well, I'll just take her to placehold for now, but hopefully she gets replaced. 白い稲妻のな天下驚かせたったな みんなと雪合戦もしたいし、私でみかんも食べたいし、どっちにしようかな。So I want to look at this deck in theory then. I can't promise I'll actually use it. Seriously. Yeah, well, we got Kita in there already. And Aishin. Sunday. And Bijin and Curran. Right. So I'm pretty sure I don't have Curran. Like, where is that supposed to come from? Hey Yoshi, is Tam winning? I mean, she finished her career, but she did not win the Sprint Inspiration Lottery. She won half of it. But where's the Curran? Like, where is that supposed to come from? I don't have a Wit Curran chat. Did you mistake it with someone else? Any wit that I'll have race bonus with? Who has the best race bonus? Let's see. 10 on Tachyon. Oops, why did I do that? Okay, nothing with Kitaru. Tachyon might be the best race bonus I have. Yeah, Daiwa's 5. 5 for Bourbon. What's Dober? I hate how it loses it. Because it keeps a filter when I go into... Oops.
to level it up. So Dober gets 5. Alright, so she's not as good either. It's Natty's base. Well, no Wraith bonus because I don't have her locked. Or Maximum broke. 5 for Fuji, so that's a no-go. Probably Tactician, I guess. Unless Dober has better. Did I check Dober? Oh wait, yeah, I guess... Well, I guess technically speaking, the SR could potentially have a better race bonus. Just didn't turn out that way. Yeah, 5 on the SR Nice Nature. Five on Ikuno Dictus. Yeah, it's literally just Tachyon who is anything worth talking about in terms of race bonus. So what does give us total for race bonus? 35? Ah, that sounds a little low for a deck that's supposed to be based around race bonus. You still haven't told me, like, what kind of agenda is supposed to be going on here, 'cause I'm skeptical that we can squeeze 30 races in and not be, like, completely destroyed stat-wise. Wait. I thought you wanted Brian or Tazuna as the Boro. Are they actually gonna provide... It's like, how high are they actually gonna get the race bonus, either of them? Like, Tazuna adds... what? Apparently nothing? So apparently if I go with Tazuna, we don't get any race bonus. And... so if I go with the Stamina Brian, that's another 10, but like, I don't know, 45 doesn't sound that high. Eco Speed for 15. Okay, so that would put us at 50. I guess that sounds a bit better. And you're saying that only Aishin's and Kita's friendship matters?
Well, like, what the hell are we supposed to be racing to get 30 races? トレーニングならいつでも行けるぞ。今日のテストは赤点だったんだけどね、全部答えて偉いぞ。 I guess I'm willing to give it one go here, but like, I don't know. 頼むクロスや。 Where is? Oh, it's by name. Why? Wait, what? Oh, there they are. It's like, what the hell happened to Creek? Oh wait, I'm using the wrong filter. I'm like, did I not flag the gold ship? That's because I'm using the wrong thing. Which gold ship was it? That one. Aishin gets max bonus, or race bonus at max friendship. Really? Does the card just, like, not say anything about that? Or apparently Gamma Tora doesn't actually count it? Or no, there we go. So yeah, I guess Gamma Tora did count it, I just didn't have it brought up. So yeah, I guess it is 5. So yeah, I guess that would give us 55 if we're running Deco. Secret effect of the card. Yeah, I don't like how the UI in-game doesn't say it. I should really just be looking at the entire thing on Gamma Tora, because it does a better job of compiling all that crap. So with this deck, when are we expected to start racing to get all 30 races in? I guess regardless, let's start.
強くなった気する。ええ感じのメニューでよろしく。まあ Jumping in and banned it immediately, apparently. Play like Unity type, where when you have bad trainings, do races as much as I can. That's usually not how I do Unity. Because when I have bad trainings, that's usually when I throw in Rico turns. Although I have occasionally shifted races for Tama, but that's only because she has that flexibility. So I guess we'll see, but... しっかり勝てるように立つ。 Oh, there's Kita there. 始めようか。 It'd be nice if they'd actually group up. Okay, they grouped up. あかん。頑張り時やって。 勝てる。やるか。準備 OK。サクッといく。 I guess I shouldn't completely neglect. No, wait, Akikawa gets a bunch of... Or gets some when we do races, so we probably don't need to chase her. So I guess at least there's that. 行くで。トレセン学園。やるか。 ちゃっとはじ。 Corner adept. A lot of not especially strong turns here. I guess we do the whip turn. Guts turn is technically not bad either. やるか。電光石火の走り、バチバチっと見せつけたるわ。注目の一番人気7番タマモクロス。実力は完全に上位ですね。Yukino and Marvelous have the same effect as... Oh, as Aishin, the 5%. But for having their friendship up? スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは3番、5番、8番、期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、3番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは3番。このままリードすることができるか。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。先頭集団を見ていきましょう。先頭は3番単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはタマモクロス。外を回ります9番。少し離れて
6番ここまでが先頭集団 What's with the violence, 3番 Kirby? レースはよどみなく進んでいます Don't tell me you're doing more Gamba and getting robbed by a さら Taiho. には9番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身依然として3番続きましたタマモクロス1馬身離れて6番4番手には9番すぐに続いて8番あとは5番1馬身離れて2番いくでいくでいくで電光石火の白い稲妻とはうちのことや2馬身3馬身開いて1番その後ろ4番タマモクロス先頭を進みますがこれは正解 Yeah, でし you ょう know, か as much as I like that kind of knife, I'm starting to get tired of it taking the entire time. We should probably... Alright, let's see if changing it to short actually takes. Maybe it's just bugged so that it's always 一息つけるといい long ですが animation. 各馬娘一団となって団子状態の Or maybe it's bugged so once a day is accidentally also long まもなく第 animation. 4コーナーカーブ内から来るか It's a 外から来 fun るか emote. 最後 Fair の enough. 局面です まだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのかさあいよいよ直線だ Mel is a pretty awesome character. タマモクロス花を進むさあこれから坂2側の舞台はこれから坂があるタマモクロス速い速いもはや独走状態タマモクロス先頭はタマモクロスこれは強い残り200先頭はタマモクロス変わらない強すぎるタマモクロス強い走りだこのレースの主役はどや根性見せたったで感じのメニューでよろしくま要はあんたに任せるってことやちゃちゃっと始めん So I guess we'll grab my usual Tama agenda and then play it by ear otherwise, and just use it as a guidepost. Looks like we're probably doing power here. 始めようか今日のか行くであかん力Almost tempting, but I don't know about on a 22. Replace the Rico reaction to racing on this deck. Makes sense. So is this worth a 22? It's a little bit... I think it's a bit borderline. I think we're going to hold off. Alright, well, we've activated Kita now.
しや Okay, I guess we'll race this one. Because we could either do a pre-op or an op, or OP. Because we definitely can't handle Mile. Oh, Moon Meadow. Yes, we are training to Memo Cross. We are attempting to do things that Cygames doesn't want us to. Like put her in sprint. I guess with the sheer volume of races, I might start like fast forwarding the these really easy races. 好レースが期待できそうです 先行争いは9番タマモクロス、8番期待通りの結果を出せるか、1番人気タマモクロス。 Yeah, let's fast forward this one. But I do want to keep an eye on her performance, because we're technically doing less training, which could cause issues. Looks like a good power turn. Yeah, I think I'd rather do power over wit here. 始めようか。感じのメニューでよ。 It's a decent term, but it's not worth 10%. Damn it. We just rested you, Kino. Why'd you have to take that away from us? I guess we'll race this one too. Kyoto Junior 6.「実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。長くいい足を使える持久力がこの子の魅力ですね。」ほな行くか。美しい。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。マルゼンスキーと9番、この2人が競り合っているぞ。注目のタマモクロス、少し後方に位置取りましたね。この位置なら周囲の様子を伺います。冷静にレースを進めてますね。先頭はマルゼンスキー、単身で飛ばして行きます。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。ここで先頭は9番、続きましたマルゼンスキー、3馬身離れて1番外、15番、5番手には成田ブライアン、内で7番、そしてその後ろから行くのは成田大臣、1馬身差2番タマモクロス、この位置につけています。内をついて3番、そしてその外を回って10番、そして内目をつきましては5番、向こう上面に入って先頭は9番、快調に飛ばしていきます。 So what's happened for friendship building? 先頭は変わらず9番。 I guess they need to course correct speed, but 内には成田ブライアン、さらには1番、後から7番。疾風陣雷ってな。その後ろに
成田大使、そしてその外を回って Yeah, we might be losing this ここにい one. た内から3番、後から5番、10番追走、その後11番、少し Don't get 離れ late start. I'm doing this 一番 strat 審査 wrong. 12 Yeah. 番、意気揚々と先頭へ行きます。9番、どうでしょうこの I need to 展開 sacrifice more money to the gacha 息 gods を入れるタイミング so があれば they'll いい treat で us すが、第 better. 4コーナーカーブ、ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。栄光まで400。さあ外から先頭を伺うのは15番。最終コーナーを曲がって最初に Well, 立ち上がった technically, if we win this 成田 duel, it might propel us 合 far わせて enough 先頭に ahead. 立った200を通過。成田大使並んできた。成田大使ここで抜け出した成田大使。Not quite. 成田大使 I think we got second. あとちょびっとやったな。 Not bad. Technically should have done better, but with how badly that late start, or how bad a position that late start put us in, that was a pretty decent recovery. 感じのメニューでよろしく。 Alright, I think we're doing speed here. 張り切っていこう。やる気 Alright, and then 満タンや。 Marvel is giving us some more speed. これで So do we still target the hopeful stakes? I mean, technically we could take the wit turn instead. Because we made the fan requirement, so 終わ like, ったら買い出しやな。 it's not like we're chasing G1 specifically. So I think we'll take... We'll actually take the training, I guess. やるか。 Damn, get big brain. Apparently. やる気向け。 It's just Reporter and Marvelous, so we could probably do 感じのメニュー。 a race here. Do the G3, I guess. ここは負けられない1番人気2番。ほな行くか。美しい。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは5番、1番、10番、期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、先頭を行ったのは1番、続いて5番、早くも激しい競り合い。そしてその外から行ったのは10番、第1コーナー回って第2コーナー、1番快調に飛ばして行きます。さあ激しい先行争いで前に出たのは1番、5番追走。激しい先頭争い。3番手には10番、2馬身離れて6番ヒシアマゾン、5番手内から行く12番、その外並んでアグネスタキオ、7番並びかけてきた。さらにその外からは18番、そしてその内から行ったのはタマモクロス。3馬身離れて3番、少し離れて16番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身。順位を振り返っていきます。先頭5番、レースはよどみなく進んでいます。続きました10番、そしてその外を回って6番、そしてその外アグネスタキオ、内から1番、外を通りましてヒシアマゾン、タマモクロス、ここにいた。少し離れて12番、外を回って3番、内から7番、外から18番、それを見るように17番、少し後ろから14番、4番追走、11番続いている。まもなく第4コーナーカ Time ー we ブ。 got blocked, that's gonna kill us. I 一気 mean, にレースが動きます。アグネスタキオン、ここで抜け出した。勝負は最後の直線に we got a lot of power and she's coming in on the outside. We might overtake 間に合う them. か。疾風陣雷ってな。2番手争いはヒシアマゾン、6番タマモクロス、ここで上がってくる。200を通過、タマモクロス抜け出したタマモクロス、足色は衰えない。タマモクロスリードは2馬身。 So guts gaming, I guess. 見事な走りで勝利を集中に収めました。タマモクロス根性見せたったで。元気
We keep getting stamina. 稲妻だけに終わったら買い出しやな。今日はあそこのスーパーが安いから。 We could race here. It's probably gonna put our energy in a bad position to do that though. So I might just take the Yukino turn. Apparently there are only 2 races available anyway. トレセン学園すごいよな。施設やるか。 No fast learner. 元気バリバリやで。稲妻だけに。 やるか。 Alright, Aishin activated. 終わったら買い出しやな。 Big wit turn, I guess. 観察させてもらうよ。ちゃちゃっと始めんで。 We're not getting much congregation on, like, actual speed here. Guess the guts turn is sort of okay, but what if we did a race? So we could do the Yayoi show. 終わったら So I'm a little bit skeptical on our speed right now. So we want to do this for 11 speed. Actually, it gets us more skill points too because of Akikawa. 一緒に頑張って。 So sure, let's do it. You and Uma used an alt. Why did they stop running? Why didn't they? Hooray, Plan X. Man, no one wants to show up on speed. 観察させてもらうよ。 なんや、めっちゃ強くなった気する。 We got a pink spark, but it was end closer, not. 感じのメニューでよろしく。 And not sprint. So that's unfortunate. Really? Just Kita? Come on, Biko. Come on, Aishin. What are you doing? ちゃちゃっと走る。 I mean, I guess we have the Setsuki here, something we want to do anyway, but it's a little bit annoying, not 注目 gonna の一 lie. 番人気14番 ほな行くか。もっとスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはアイネス風神、タマモクロス、ビワハヤヒデ、アイネス風神、会長に飛ばして行きます。さあ、花に立ったのはアイネス風神。このまま Is Harry on his suicide mission? Surely he'll get bailed out by friendship. タマモクロス、1コーナーから I mean, yeah.
If Cosette is allowed to be bailed out by friendship, surely they deserves it too. Right? それを見るように8番、その後ろに18番、2馬身離れて成田ブライヤー、さらに内成田大使、2馬身3馬身 In fact, nothing that happens to Zeri to be saved by friendship can be more absurd than what happened to Cosette. 向こう上面に入って先頭はアイネス風神。順位を振り返っていきます。依然としてアイネス風神、続いて2番タマモクロス、この位置につけています。4番手に18番、5番手にはビワハヤヒデ、1馬身離れて7番差がなく3番、外には成田ブライヤー、8番並んできた少し後ろから成田大使、その外並んでテイエムオペラを内からゴールドシチー、17番並びかけてきた、さらには1番その外並んで13番、そして内目をつきましては12番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。タマモクロス、ここで抜け出した最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはタマモクロス、この直線で勝負が決まるとタマモクロス、ここから一気にちぎるかタマモクロス、足色は衰えない、残り200 Anime cutscene. Hooray, anime cutscenes. タマモクロス、これは強い、大楽勝だタマモクロス、今勝利です。見たか、これがなにわの極上や。 Got him. トレセン学園 And it's still just Kita-san. Like, literally just Kita-san. しっかり勝てるように頼むで。 I could do a race here, but then our energy would suck if we get a やる気も actual good training turn. 終わったら So 買い出しやな。 let's rest, 元気いっぱい get robbed. Alright, apparently we're racing here. We can't do the NHK mile because we don't have the aptitude. I guess we're doing the Shimbun High. ここは負けられない一番人気4番 I guess this is a trophy that I don't have either, so... Hey, Tama will get that 荒れ for た天 us. 候、スタートです。各馬娘、綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはマヤのトップガン、タマモクロス、16番マヤのトップガン、快調に飛ばして行きます。先頭はマヤのトップガン、単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はタマモクロス、外を回って16番、第1コーナー回って第2コーナー、さあ花に立ったのはマヤのトップガン、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは7番タマモクロス、ここにいた。4番手に16番、すぐに続いて3番、その内並んでビワハヤヒデ、さらに2番外には15番、2馬身3馬身開いて10番、1馬身差キングヘイロー、外12番8番、内から行く。第2コーナーを抜け向こう上面に入った。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらずマヤのトップガン、続いてタマモクロス、外から16番内でビワハヤヒデ、7番追走、そして3番2番並んでくる外15番、そして内目をつきましては10番、外には8番1馬審査キングヘイロー、11番並びかけてきたウイニングチケット、並んでくる少し後ろから12番、少し離れてエイシンフラッシュ、外を回って17番、内をついて14番、意気揚々と先頭を行きます。タマモクロス、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、第4コーナーカーブ、ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。 B-Log coming in looking a bit angry, どのタイミングで but 誰が仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉え probably ることができるのか。 fine? Question mark? 残り400、最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはタマモクロス。追いすがるビワハヤヒデ、200を通過。これは強いタマモクロス。 Yeah, never mind, there's no way she's catching タマモクロ us. ス、足色は衰えない。先頭は変わらずタマモクロス、タマモクロス。根性見せたったで。 Great trophy. Alright, this also... I guess we need to be careful about how much we race before summer too. Because this does compound the cost. 元気いっぱい。
Yeah, since we erased there, I might skip over the derby here and take the speed turn. Not sure if I mean, we could do the Chikura Azuka Kinen. That's gonna cost us like 30 energy though. I don't think I'm sold on that. I'd probably rather do the power turn here, if anything. Need more G1s? Why specifically G1s? Because of the SP, or? Yeah, not a lot going on there. For the SP? Alright. I mean, I do generally try to do the G1s, but it depends on what's happening here. Wow. Are we taking a single rainbow speed? I guess it's better than nothing. Yeah, I don't want to... Well, dude, I'd probably be resting anyways, so we could just take the energy hit, I suppose. Actually, Snowy Days, I think applies to this one? Or is it a different one? No, it is Snowy. Alright, I guess we could... Well, it's at the guts it. It's not like we're doing a groundwork build. Yeah, let's just make a video. Probably rest here. We don't have practice perfect, do we? Sure don't. You can get UG from this deck? But somehow I don't think we're getting there with this particular run. Let's see, this is early October. Yeah, we'll do this and then do our 2 races. Yeah, game, I know. But not the Kikuko. Let's do this Autumn Tenno. Depends on RNG.
Yeah, the usual just high roll, right? 今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはサイレンス鈴鹿マヤのトップガン18番、これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはマヤのトップガン、向こう正面に入って先頭はサイレンス鈴鹿。先頭を行ったのはサイレンス鈴鹿、続いてマヤのトップガン、さらに外から18番エアグルーヴ、4番手少し後ろから We've definitely not had particularly good speed さらにタマモクロス、それを見るように6番すぐに続いて3番後ろ8番、その後ろ9番少し後ろからエイシンフラッシュ、それを見るように 3 speed cards, no one showing up for any doubles for the most part. 1番外を通りましてシアマゾン、 Never mind 2番手 triple に13番10番、現在シンガリラサイレンス鈴鹿、先頭を進みますがこれは正解でしょうか。サイレンス鈴鹿、彼女の客室には合っていますね。先頭は相変わらずサイレンス鈴鹿、大欅を越え4コーナーへ、まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。勝負は最後の直線に持ち越されたタマモクラス、外で足を止めていますタマモクラス、前を狙っているとじりじり詰めるマヤのトップガン、疾風陣雷ってな。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはサイレンス鈴鹿タマモクラス、飛んでくる400を切りました。サイレンス鈴鹿リードは1馬身、サイレンス鈴鹿逃げる抜け出したのはサイ You レンス。 know, with the once per day setting, I wonder if there's something that they changed that's resetting the flag or some whatever to indicate that it's happened once. I think that was third place. ぼちぼちって感じやな。 Yeah. I mean, it's still enough for her goal, but... Ouch. Kaka, 力出えへん。注目の1番人気16番ほな行くか。日の丸、スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。サイレンス鈴鹿とアイネス風神、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。1コーナーから2コーナーへ向かうサイレンス鈴鹿、先頭に立ちました。続きましたアイネス風神、激しい先頭争い、1馬身離れてダイワスターレット、4番手には14番、さらには岩早秀、そしてその外から行ったのは18番、そのうち並んで8番、すぐに続いてタマモクロス、シアマゾン、内から行く少し離れて7番、それを見るように2番、外を通りまして9番、2コーナー回って向こう正面、先頭集団を見ていきましょう。現在1番手はアイネス風神、続いてサイレンス鈴鹿、ダイワスターレット、並びかけてきた少し離れて14番、5番手タマモクロス、 Oh, そ this して is その looking 後 a ろ lot 回 better って than the 岩早 Tenno 秀、そ show. してその後方には疾風陣雷ってな。佐賀君8番、さらには9番、少し離れて7番、あとは2番、外を回ります。18番、内から行く4番、その後成田大臣、外にはエアグルーヴ、その後ろから12番、後方2番手に3番、13番、最後方からのレースになりました。意気揚々と先頭行きます。タマモクロス、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。 Yeah, I guess we're starting at a point where we might start running into stamina issues. まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。400を切りました。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った。食い下がるビワハヤヒデ、タマモクロス、先頭はタマモクロス、これは強い。200を通過、タマモクロス、リードは2馬身、タマモクロス、足色は衰えない。お見事、タマモクロス、着彩上 Although I don't think there's really a problem here. But we got the spring Tenno show coming up. We don't exactly have any stamina cards either, so I guess maybe it's a good thing that the race bonus keeps hitting stamina. Well, except for there. Apparently it decided to hit speed.
やって分かってんねんけど。 I guess if we start hitting, well, our deck doesn't have. Well, it's got Sunday, so if she'd actually show up on power, we could sort of get it that way. ちょ待って。 You want a jump scare almost? Yeah, it's a bit. しっかり勝てるように頼むで。 Probably go for the hints. Yeah, I don't know if I get enamored with doing a race there. やるか。 Extra tank. 一緒に頑張ろう。 Guess the game's also trying to say something about Spring Tenno. トレセン やる気も元気も I think we might actually just need to take this 3 stack here to get our stamina to be like not completely awful. Rip tissues. The double mood down combo. This is probably like a rest moment. Because we could do the JCC and then it would put our energy in a bad spot. チビたちの期待に応えな。トレセン学園 感じのメニューでよ。 I guess we do the Kyoto Kinen here. 注目の一番人気16番タマモクロス。 I guess the nice thing about these races is it can give us a mood up. ほな行くか。点が当たる。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは1番5番タマモクロス。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス。1番会長に飛ばして行きます。先頭を行ったのは1番、続いて5番、早くも激しい競り合い。その後6番、さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。先頭をかけます。5番、1番、並んできた1番と5番、序盤からやり合っています。いいライバル関係になりそうですね。先頭は1番、単身で飛ばして行きます。続きました。 Wrong day, 外を通り Kirby. ましてタマモクロス。6番、4番、 That's not until 1馬身 tomorrow. 離れて9番、4馬身差、2番、そしてその後方にはナイスネイチャー。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。順位を振り返っていきます。1番、まだリードをキープしています。1馬身離れて5番、さらにはタマモクロス、さらに6番、さらには9番、ここまでが先頭集団。先頭1番、レースはよどみなく進んでいます。1馬身差タマモクロス、5番、3番手、4番手、6番、5番手には9番、1馬身離れて2番、それを見るようにナイスネイチャー。そしてその内を回ってテイエムオペラ王。1馬身離れてウォッカ、さらに11番、さらにはマチカネ福来たる。少し離れてヒシアマゾン、その内並んで4番、外には17番、それを見るように7番、第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。この直線で勝負が決まるぞ。平行まで400、最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはタマモクロス。食い下がる TM オペラ王タマモクロス。速い速い、もはやどっち Sure, another thing that would stop us from getting or make it harder to get a really high score of this too is that my sparks aren't really set up for that. ゴール板を駆け抜けた。これは見事な走り。タマモクロス、勝利を。 The blues are a little bit cobbled together. 見せたったで。
switch up. 終わったら買い出しトレセン学園感じの Probably should try to do something about his stats here. Because the problem is that we've also not been, since we haven't been actively training, our facility levels suck. 使い技の練習だちゃちゃっと始めんで準備 OK や始めようかWe have a goal race next turn, so if we race here, we'll be double racing. Which doesn't really give us a chance to do anything else to correct stamina. But it's not like we're getting a good training turn anyway, so I guess we're hoping the race bonus hits stamina. ここは負けられない一番人気7番ほな行くか抜けるような今スタートが切られました。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。アイリス風神とサイレンス鈴鹿、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス上がっていきます。スタミナを切らさないか心配です。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。アイリス風神快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはアイリス風神、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはサイレンス鈴鹿、激しい先頭争い。2馬身3馬身開いてタマモクロス外から行く。8番1馬身差11番すぐに続いて6番外から岩早秀向こう正面に入って先頭はアイリス風神。先頭は依然アイリス風神1馬身リード。続いてサイレンス鈴鹿タマモクロスここにいます。8番4番手1馬身離れて11番内から行く。6番その外並んで岩早秀疾風陣雷ってな。1馬身差15番1馬身離れてスペシャルウィーク。ここは第3コーナー桶狭間ポイント。1馬身差成田大臣そして内 The new Apple mod and Engage. Like an actually finished one? 1番16番外から行く。14番 So I know a lot of people start them and have like half-finished mods up. ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。この直線で勝負が決まるぞ。さあ内から先頭を伺うのはアイリス風神。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。残り400最後のコーナー最初に立ち上がったのはタマモクロス。食い下がるアイリス風神タマモクロス速いもはや独走状態。残り200タマモクロスリードは5馬身。先頭は依然タマモクロス強いとしか言えない走り。根性見せたったで。Yeah, it did hit stamina. しっかり目に焼き付けと The game's assessment. Still thinks our stamina is good enough for this long race. We didn't get the mood up though. 6番タマモクロス。ほな行くか。抜けるよ。 Engage weapons or spells. I mean, ゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りまし if た。 we're talking vanilla Blazing Blade Midian, she can't use weapons, この2人 period. が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス。長丁場のこのレースですがマヤのトップガン早くも先頭に躍り出た。14番並びかけてきた。内を回りますタマモクロ I ス。 think all heroes versions of Ninian just have her do breath weapon stuff. 3番大きく離れてテイエモオペラを。4番並びかけてきた。外を回ります。10番
Yeah, I don't think there's... I can't think of anyone that has a non-breath weapon. Because off the top of my head, original one is a blue breath. Her fallen version, blue breath, and her legendary version is green breath. Bride Indian? Oh. Yeah, I guess. Was Bride Indian Tomezen? I guess it could be based on that. But I guess regardless, I feel like modding her in as an emblem would necessitate some level of inventing weapons, because it's not like she has anything to work with off-base game. And heroes doesn't give a huge variety. So. Just by necessity, probably has to be a bunch of, I made it up, from the mod creator. Umamusume たちがどう動くか目が離せません。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあこれから坂。2側の舞台はこれから坂がある。スペシャルウィーク。強すぎる。完全に抜け出した。Yeah, I don't think we're being spay here. これはすごい。スペシャルウィーク。 Actually, 先頭は変わらず。スペシャルウィーク。スペシャルウィーク。これは完璧な勝利です。 almost did get third, which would have been an alarm clock. This is probably looking really bad for Tenno's show. We got Encloser again. Well, we have max mummy hints, but we didn't get any sprint hints. So this is definitely cooked. If we wanted to continue pacing, we could do Pure Heart. We probably need to actually pick some stuff here to survive with, but... Man. The extra tank is basically the only one that's not specific to Pace Chaser. Well, except for Iron Will, but Iron Will is terrible. I would rather bank on extra tank than Iron Will. I think we might be in trouble here. I'm gonna grab some extra velocity too. I mean, this run is basically dead anyway, so we might as well. Grab these. Let's see if we can make something of it by swapping to Encloser to not die.
今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、セイウンスカイ快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはセイウンスカイ。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は6番、3番手スペシャルウィーク、内の方からライズシャワー、14番続いている。外を回りますマヤのトップガン、11番並んでくる。大きく離れてエイシングフラッシュ、その内並んで10番、その後から7番、すぐに続いてマンハッタンカフェ、外目をついてゴールドシチー、さらにその外からは18番、それを見るようにTested the 4 nuke 番第4 for next career coming to 先頭がやや goal. 早いのか。隊列は縦長になっています。仕掛けどころの難しい Yeah, that one's supposed to be spam 順位を振り racing. 返っていきます。セイウンスカイまだリードをキープしています。続いて6番、3番手にはスペシャルウィーク、4番手にはライスシャワー。1周目の直線、スタンドの大歓声に迎えられな So が I ら guess we'll be having a lot of fun with that. さらに11番、そしてその外から行ったのは14番、内でマヤのトップガン、後ろ7番、その内並んで10番、少し離れてマンハッタンカフェ、そしてゴールドシチー、そしてその外を回って18番、内から行く4番、タマモクロス、この位置につけています。少し離れてエイシングフラッシ You're ュ。 considering その後 watching that 9番 one horse anime with a horse that's apparently based on そして2コーナ Tamamo ーへ向かっていき Cross? ます現在1番手はセイウンスカイ、続きました6番、3番手にライズシャワー、 I didn't realize there was 1馬審査11番、さらには anything that was 少し後ろから that 前の specific. トップが1馬身離れて7番、2馬身3馬身開いてマンハッタンカフェ、1馬身離れて10番タマモクロス、続いている。少し後ろからゴールドシチー、2周目の向こう上面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。さらにはセイウンスカイ、そしてその後方には6番、外を回ってライズシャワー、1馬審査スペシャルウィーク、その後11番、少し後ろから14番、 It's called Midori no 前のトッ Maki プが Bao. 続いている。内にはマンハッタンカフェ、タマモクロス、並びかけてきた。残り 1000m を通過。そしてその内から行ったのは10番、少し後ろからゴールドシチー、そしてその外から行ったのは18番、内でエイシングフラッシュ。さあここで目覚めるかタマモクロス、このまま一気に差しに行くのか。さらにセイウンスカイ、ライスシャワー。 Isn't it like a talking horse anime? Oh, hey, we procced extra tank. 目が離せません。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。タマモクロス、まだ抑えたままだ。残り400、最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはライスシャワー、外から上がってきたのはタマモクロス。タマモクロス、並びかけてきたタマモクロス、完全に抜け出した。残り200、ライスシャワー Rocking everything but her own タ unique. マモクロス、リードは3馬身。早い Sure, why not? タマモクロス、 She did it. そうだタマモクロス、 She turned it into a win. これは見事な走 We り。 almost certainly needed the extra stamina from 現役最強の名を見事 extra tank there. 2着はライスシャワー、3着は That was a マン little ハッタン bit, カフェ。 a little bit close for conversion. 見たか。これがなにわの極上や。It's about a mule called Midori Makibao who becomes a racing horse. Wait, is this a mule isekais into Tamamo Cross? Is that what it's supposed to be about? Or am I making incorrect assumptions? Oh, well, has never been confirmed. It's supposedly that Midori Makibao was inspired by Tamamo Cross. Yeah, I guess in the sense of like coming from the boonies to become a famous racehorse type of thing. One of the rivals called Cascade is apparently based on Kiseki Fuji. I see. More you know. But I'm curious as to
Why it's something that's apparently never been confirmed. Is that supposed to keep the mystery of it or something? Alright, give me 1 second, I need to step away for a moment. So be right back. ちゃちゃっと始めんで。時間もったいないからな。しっかり勝てるように頼むで。チビたちの期待に応えなあかんねん。終わったら買い出しやな。今日はあそこのスーパーが安いから。おお、こっちのお話や。トレセン学園すごいよな。施設の充実っぷりやばいで。これならうちのスター街道まっしぐらや。感じのメニューでよろしく。まあ今日はあんたに任せるってことや。今日の感じやったらちょい重ためでも大丈夫やで。しっかり勝てるように頼むで。チビたちの期待に応えなあかんねん。終わったら買い出しやな。 Tama. 今日はあそこのスーパー。 Another rivalry is based on Special Week. こっちのお話や。Guess we could take the part. We do need like a little more stamina too. まあ今日はあんたに任せるってことや。But these turns feel like super weak with the facility levels just kind of at a whatever level. Well, I guess the reporter also gives us more power too on top of that. Ooh, 2 whole power. パッと準備してさっとやってダーッと終わらせてるやないか。 It would be one of the better gacha worlds to isekai into. Yeah, there's not like anything horribly wrong with it, really. So like, no chance of imminent murder for the most part. There's also official art of Midori Makibao drawn alongside Tamama Cross from Uma. So it's quote-unquote never being said, but also transparently obvious from official sources. You posted it in the server? You know, with the art style for Makibao, I think if I didn't know it was supposed to be a horse, I would assume it was a cow.
Not a huge amount of options if we want to race here. I mean, we could do the Meguro 終わ Kinen. ったら買い出しやな。 Or we could take the wit turn and see if we get something better next turn and have energy for summer. So yeah, let's do this. And if the next one's bad, then I guess we just do 2 races in a row. 今日の感じや。 Yeah, it's 30 speed. It's not incredible, but トレーニングの時間 probably the best we can hope for with just level 3 facility. 気分上々や。パーッといってパーッと買ったら。 And we don't have extra tank for this one, but surely we'll be fine. Because this isn't the long 実力は手を race. 取りません。2番人気は10番。 ほな行くか。 興味だ。スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。 See the panel, the Cinderella Grey manga that's 先行 slightly 争い dark. はマヤのトップガン、サイレンス鈴鹿、稲荷湾、期待通りの結果を出せるか。1番人気。 I do feel like Cinderella Grey is a bit more さあ、花に立ったのはサイレンス鈴鹿。 grounded and このままリードする serious ことができるか。 comparatively, so that doesn't really surprise me. マヤのトップガン、その外並んで12番、1馬審査、14番、内を回って稲荷湾、第1コーナー回って第2コーナー。 Like, it still revels in anime humor, but it very much マヤのトップガン、早くも激しい競り合い、1馬審査、12番、そしてその内を回って稲荷湾、落ち着かない様子。 puts a lot of energy into talking about like actual serious strategy and stuff like that. So getting a little bit darker about certain things probably wouldn't surprise me. 続きましたサイレンス鈴鹿、その後ろ稲荷湾、1馬身離れてスペシャルウィーク5番手、12番、1馬身離れて9番、少し後ろから17番、それを見るように14 It's 番、 like if we compare it to the 6番、 pretty derby 18番、そしてその後方にはタマモクロス、1馬身差15番、少し後ろから They get 16 fairly 番、 heavy with, say, Teo, グ but ラスワンダー並んできた後方2番手に3番、第4コーナーを進んで it feels like it also wants to avoid dwelling too much, so 稲荷湾、ここで抜け出した。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。タマモクロス、前を狙っているぞ。最後のコーナー、最初に立ち上がっ so it definitely treats 信頼ってな。 things that happen to her a little more lightly タマ than モクロス、追い上げる。まくって上がってくるタマモクロス。 I guess actual real world implications around those kinds of problems. 追い込んでくる。タマモクロス、1着でゴールイン。実力を遺憾なく発揮し、レースを制し Stamina Shmamina, apparently. 何話のど根性や。 You can't tell if it's a real panel. Oh, it's a page about the Yakuza wanting to attack Tamamo Cross for losing a race, and then... Is it a cause the Tracen police to stop them as Oguri takes Tamamo away? That's maybe getting a bit out there. I don't know about that one. パッと準備して、さっとやって、ダーッと終わらしてるやないか。トレーニングの時間ですね。 Straight away recovery. Would it be nice to have that before we needed to end up taking extra tank? あかん、力で。海元気。一緒に頑張って。 Straight away acceleration. Shame we won't be getting Russian Yale. 観察させてもらうね。ちゃちゃっと始めんで。やる気無限。
気バリバリやで稲妻だけに This would put us in a position where energy would be low enough to have like a low failure chance. But we could race here.注目の1番人気8番タマモクロス。ほな行くか That's possible, but you don't know if they would go that far to imply that the Yakuza rigging races for bets and 天気は whatnot. なんとか持ちこたえ。 Yeah, I feel like that starts to get outside of Uma's 各馬娘 wheelhouse. 揃って綺麗なスタートを切りました。 To start talking about 注目しましょう。先行争いは7番12番菱アマゾン、期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス。7番早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手は12番、内には4番菱アマゾン、内から行く。この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭集団を見ていきましょう。花を奪っていったのは7番、2番手の位置で先頭を伺うのは12番、1馬身離れて菱アマゾン、4番手4番タマモクロス、この位置につけています。外目をついてウイニングチケット、少し後ろから10番、その外並んで15番、少し離れてエアグルーヴ、少し後ろから5番2番続いている6番追走、11番並びかけてきた。内を回って1番後方2番手に13番7番先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦。波乱の展開になりそうです。まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。この直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。タマモクロスまだ抑えたままだ。最後のコーナー、疾風陣雷ってな。外から上がってきたのはタマモクロス。タマモクロスぐんぐんと上がっていく。新潟の直線はまだまだここからが正念場。タマモクロス強い、強すぎる。完全に抜け出した。400を切りました。追いすがるウイニングチケット。タマモクロス先頭はタマモクロス。 Rocket powered これは advance. 強い。残り200。速い速い。先頭は依然タマモクロス。タマモクロス足のは衰える。タマモクロスこれは完璧な勝利。根性見せたったで。 Ooh, we got goddess statues from that. More stamina, I guess. 感じのメニューをよろしく。やる気も元気も満タンや。これせん I guess we're running another 注目の G2. 1番人気4番ほな行くか。点が今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは11番ゴールドシチ、9番期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、11番快調に飛ばして行きます。先頭は11番単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はゴールドシチ、スペシャルウィーク並んでくる内から行く9番差がなくテイエムオペラ王、その後ろ7番さらに3番、それを見るように8番内でゴールドシップ。第1コーナー回って第2コーナー、先頭は相変わらず11番、続いてゴールドシチ、3番手テイエムオペラ王、4番手7番、すぐに続いて9番、さらに外からスペシャルウィーク、そして8番、それを見るように3番、少し離れてゴールドシップタマモクロス、ここにいます。後方2番手に菱アマゾン、最後方ポツンと1人5番意気揚々と先頭を行きます。11番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。向こう上面に入って先頭は11番、順位を振り返っていきます。先頭は依然11番3馬身リード、続きましたゴールドシチ、3番手には7番外を通りまして8番テイエムオペラ王、続いているゴールドシップ。疾風陣雷ってな。
内から3番残り 1000m を通過。玉もクロス徐々に進出。各馬娘一段となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうですね。現在1番手は11番少し後ろからゴールド7、外からゴールドチップ。1馬身離れて玉もクロス。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。玉もクロス。 Suddenly everyone 抜け出し muddied. た玉もクロス。花を進む。4着を切りました。最終コーナー最初に立ち上がったのは玉もクロス。玉もクロス。先頭は玉もクロス。これは強い。200を通過。追いすがるゴールドシップ。先頭は玉もクロス。変わらない強い玉もクロス。足を衰える。勝ったのは玉もクロス。他の馬娘根性見せたったで。And a bit of power there. 調子良すぎるわ。速攻で終わってまうかもな。やった注目の2番人気3番 Yes, for the number 2 fave. ほな行こか。馬娘スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはマヤのトップガン11番13番、これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気オグリキャップマヤのトップガン快調に飛ばしていきます。先頭を So I 行 guess くのは we 11番マヤのトップガン not overstanding Ogre enough to push her out of fave this time. 先頭は11番先頭をかけます。11番続きましたマヤのトップガン激しい先頭争い。3番手13番エアグルーブ、4番手1馬身離れてダイワスターレット、さらに外12番それを見るように6番、そしてその内からいったのは5番18番並びかけてきた内を回ります。スペシャルウィークその後16番外天元オペラ王内を回ります。オグリキャップさらにレーシンフラッシュ1馬身差1番その外並んでタマモクロス後方2番手に10番ポツンと1人17番意気揚々と先頭を行きます。11番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ。先頭は見合ったままこのまま直線での争いになるのか。タマモクロスここから仕掛けどころだ。オグリキャップ内で様子を伺う。マヤのトップがここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのは11番最後のコーナー。疾風陣雷ってな。ここで行きましたタマモクロス400を切りました。突っ込んでくるタマモクロスまくって上がってくるタマモクロスタマモクロス追い込んでくるタマモクロス驚異的な末脚200を通過先頭タマモクロス。しかしその差はわずか。先頭は依然 Ogre looking a little scary there. タマモクロス1着でゴールイン。実力をいかなく発揮。見たか。これがなにわのど根性や。終わったら帰る。合体技の練習だ。今日の感じ感じ。注目の2番人気1番タマモクロス。一番人気こほな行こか。正解。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。最高峰 I've lost track of how many races 大 we've. 丈夫か。ちょっと苦しいけど大丈夫。 I don't know if we've added that many 見せどころです optionals. 10番 That's 快 how I 調に like 飛ば the していきます required ones. 1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのは10番このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はスペシャルウィークテイエムオペラ王3番手その内並ん I guess で it's been 2番 like maybe 12番 4, 並んできたこの 3 or 辺りまで 4. で先頭集団を形成しています。先頭10番
レースはよどみなく進んでいます。続いてスペシャルウィーク内から行く2番、そしてその外を回ってテイエムオペラ王、5番手には12番オグリーキャップ、この位置につけています。ウォッカ並んでくる。そしてその内から行ったのは3番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身。依然先頭は10番、続きましたテイエムオペラ王、外スペシャルウィーク、その内並んで12番2番5番手、外を回りますオグリーキャップ、あとは3番少し後ろからウォッカ、その外並んでゴールド7、内から行くタマモクロス、少し離れて4番、少し後ろからヒシアマゾン、少し離れて8番、さらにその内からは6番、残り 1000m を通過、外から行く13番、内で7番、後方2番手にエイシンフラッシュ16番、現在シンガリラ、意気揚々と先頭を行きますテイエムオペラ王。どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、大けやきを越え4コーナーへ、この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあ外から先頭を伺うのは疾風陣雷ってな。最後のコーナーで最初に駆け抜けてきたのはテイエムオペラ王。400を切りました。タマモクロス完全に抜け出した。一気に上がってくるタマモクロス、オグリキャップ追いすがるタマモクロス、速い速い、もはや独走状態。残り200、速い速いタマモクロス、足色は衰えない。 Ogre actually looking less scary in 他 this の one. 馬娘たちをねじ伏せレースを制した。やったぞタマモクロス。見たか、これがなにわのドクンジョや。感じの目。Man, some of the turns are being really whatever. トレセン学園すごいよな。 I guess we'll rest, so hopefully we get something like semi-alpha, then final 3 training turns. 今日のうちは一味ちゃうで。出すよ多めこい。 注目の3番人気。 Yeah, for some reason they decide Emblem Violet should use a tome. I mean, I guess to be fair, giving Violet another sword ult for the umpteenth time is probably something they were worried about doing, but... 期待通りの結果を出せるか。1番人気オグリキャップ、まもなく第4コーナーカーブ。10番快調に飛ばしていきます。先頭は10番単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はダイワスターレットリワハヤヒデ、追走外を回ります。8番スーパークリーク、外から行く。1周目の直線、スタンドの大歓声に迎えられながらウマ娘たちが走り抜ける。外から行くスペシャルウィーク。 It's actually funny that they did, because like Emblem Violet specifically gets a ton of the relics too. So they could have went with one of those. There's definitely a variety of other weapons they could have chosen by simply selecting from what Violet could have. Since his level 1 changes depending on who, or the class type of who has him engaged. So a huge variety there, but instead they just invented a tome, because why not, I suppose. 10番ダイワスターレット並びかけてきた。残り 1000m を通過。4番手には16番サガネク、8番さあここで目覚めるかタマモクロス。このまま一気に刺しに行くのか。さらにはスペシャルウィークダイワスターレット並んできた。2馬身3馬身開いて16番その外並んでタマモクロス、内から内からスーパークリークテイエムオペラ王並びかけてきた。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉える。 Actually setting off extra tank. 後ろの子たちは間に合うか。タマモクロスここで抜け出した。タマモクロス負けられない負けられないぞ。残り200。タマモクロス足色は衰えない。タマモクロスリードは Twice we've set it off. I'm not sure if it would have mattered here. We definitely won by a fairly big margin. 他の追随をまるで許せなかったぞ。
But Spring Tenno was definitely where it was scary enough. I think Extra Tank was the difference. これがなにわの極上今日の感じやったら Yikes, these final turns. Or this final training here. Third last. 気分上々や Not exactly inspiring. 5番人気6番タマモクロス。ほな行くか晴れ渡るスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは桜爆心王2番琵琶早秀、期待通りの結果を出せるか。1番人気東海帝王桜爆心王快調に飛ばしていきます。1コーナーから2コーナーへ向かう。さあ花に立ったのは桜爆心王、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは2番2馬身離れてアグネスタキオン、外には11番、すぐに続いて3番外から行く東海帝王差がなく琵琶早秀、あとは9番1馬身離れて15番3馬身差14番、それを見るように10番第2コーナーを抜け向こう上面に入った。依然先頭は桜爆心王2番、続いている3番手アグネスタキオン、さらに琵琶早秀、うちには3番9番追走、それを見るように11番、そしてその後方には東海帝王1馬身離れて疾風陣雷ってな少し後ろから動くか。その後ろに10番、ここは第3コーナー桶狭間ポイント、そのうち並んで14番、少し離れてタマモクロス、少し後ろから12番、それを見るようにスペシャルウィークナイスネイチャー並んでくる。後方2番手に17番第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。じりじり詰める東海帝王。さあ外から先頭を伺うのは東海帝王。栄光まで400、最終コーナー最初に駆け抜けてきたのは桜爆心王アグネスタキオン、かわして先頭に立った200を通過。うおっか They appear to be stuck. I think this is gonna be a claw. 2番手争いは東海帝王アグネスタキオン。鍛え直さな10番タマモクロス4番人気です。ライバルたちは強力ですが、ほな行くか晴れ渡る。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。4番の桜爆心王、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気東海帝王、先頭を行ったのは桜爆心王。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。桜爆心王先頭に勝ちました。4番並んできた。早くも激しい競り合い。3番手琵琶早秀、4番手東海帝王アグネスタキオン並んでくる。その後ろから7番1馬身差18番内をついて14番、その外並んで17番2馬身離れて動くか。さらには6番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身、桜爆心王快調に飛ばしていきます。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらず桜爆心王、続いて4番1馬身差琵琶早秀1馬身離れてアグネスタキオン、さらには18番、それを見るように7番外から東海帝王、ここは第3コーナー桶狭間ポイント、少し離れて17番、その外並んで12番、そしてそのうち14番スペシャルウィーク並んできた。少し離れて6番タマモクロス、ここから仕掛けどころだ。第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。気持ちよく逃げている桜爆心王、残り400、最終コーナーを曲がって疾風陣雷ってな Yeah, this is looking a lot better. 並んできた。外からタマモクラス、驚異的な末脚。残り200、タマモクラス追い込んでくる。これは強いタマモクラス、追い上げる。やりましたタマモクラス、最後意地を見せて栄冠を手に。見たか、これがなにわの極上や
頑張ろう。電光石火の走りバチバチっと見せつけ。今日のSince we know this is dead, I'm gonna grab straightaway recovery 2 to maybe make up for. I don't know if that clock was because she mismatched her stamina or what, but I guess we might as well pick up a few things to help her. A lot of these are pretty not applicable. And I guess we can do a home stretch. L9.曇りスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。 Ooh, boy, late surge. 注目しましょう。先行争いはダイワスカーレット9番6番期待通りの結果を出せるか。 Well, I guess at least 1番人気 end closers are less ダイワスカーレ affected by ッ it. ト会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはダイワスカーレット。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは9番待機シャトル。落ち着かない様子。先頭はダイワスカーレット単身で飛ばして行きます。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。前から大きく開きました。縦長の展開だ。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。先頭は依然ダイワスカーレット2馬身リード。続きました5番3番手に9番4番手6番差がなくメジロマックイーン。それを見るように2歩のブルボン。少し後ろから17番その内並んで待機シャトル。2コーナー回って向こう上面。順位を振り返っていきます。依然としてダイワスカーレット続いて9番3番手5番あとはメジロマックイーン1馬身差6番後から待機 He's シャトル。 followed Twine Dash, Legendary Sakura, Harmonized Light, and 少し後ろ Emblem から Violet. 17番7番並びかけてきた。内には8番 Congrats. 2馬身3馬身開いて4番その外 How 並ん many で pulls did 18 it 番 take? 1馬身離れてヒシアマゾン。少し離れてタマモクロス。そしてそのうちウイニングチケット。後方2番手に成田大臣13番最後方からのレースになりました。第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。先頭は見合ったまま。果たして抜け出すのは誰か。メジロマックイーンここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのはダイワスカーレット。さあこれから坂2側の道はこれから坂がある。疾風陣雷ってな。外を回っていったのはタマモクロス。飛び込んできたタマモクロス。200を通過。ダイワスカーレット追いすがるメジロマックイーン。リード I を mean, 打ちました 4 or 5 stars in that is not too bad. Damn, couldn't catch up to the queen. Ah, that late start. あとちょびっとやったな。6番人気は11番タマモクロス。ライバルたちは強烈。ほな行くか。どんよりした今スタートが切ら And れました。 again. 各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。ミホのブルボンとダイワスカーレットこの2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。 This run might not even actually finish. ミホのブルボン会長に飛ばして行きます。先頭を行ったのはミホのブルボン。差がなくダイワスカーレット激しい先頭争い。3番手には3番その後7番18番5番手1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。先頭をかけます。 TMS in the top 100 most sold out games in the eShop. Sold out? What do you mean by sold out? Shouldn't that be impossible for an eShop? それを見るように待機シャトル1馬身離れて Or close その to? 後3、4馬身開いて13番2コーナー回って向こう上面。順位を振り返っていきます。現在1番手はダイワスカーレット。続きました日本のブルボン2馬身3馬身開いて18番少し後ろから3番5番手に待機シャトルメジロマックイーン並びかけてきた。そして7番後ろ14番1馬身差 It's a curious resurgence, I guess, if that's the case. 1馬身差ウイニングチケット。少し離れて13番少し後ろからヒシアマゾン
1馬審査5番外から成田大臣、その内並んで2番後方2番手にタマモクロス、第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。まだ1馬身以上の差があるぞ。 Tama's really slow coming up here. 勝負は最後の直線に持ち越されたタマモクロス、前を狙っているぞ。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。タマモクロス、ここで上がってきたぞ。メジロマックイーン並んできた。先頭2人の競り合いだ。残り200。メジロマックイーン、足色は衰えない。 I don't think it's gonna be enough again. 先頭メジロマックイーン、しかしそのターンかタマモクロス追い込んでくる。メジロマックイーン Almost. That was a hell of a lot of acceleration. But あとちょびっとやったな。6番人気は3番タマモクロス。これ以上ない仕上がりですね。後方からの豪快な this 追い might 込 just みを be 見せてほ cooked. し We いで could すね。 try swapping, but I don't think we'll have enough stamina to do like pace. And also, it would invalidate a lot of our skills. Well, I guess not a ton of it. We would lose straightaway Spurt. I guess we're gonna try it. Because if we wait start again and we're on Encloser, it's just gonna kill us. ほな行くか。 It might even just kill us on pace, too. スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。日本のブルボンと Maybe this year, teammates, you don't win second place in the Choose Your Legends. 現在最高峰失策、はたまた狙い通りか。 It's gonna be rough, 終盤に期待です。さあ花に立ったのはミホのブルボン。このままリードすることができるか。 Because Tsubasa is up against Azura and Thimbleritter and Dorothea and Hilda. 前から大きく開きました。縦長の展開だ。 So I guess their best option would be to sneak a guy in, but I guess the question is Toma popular enough to sneak in? 差がなく8番、それを見るようにメジロマックイーン、差がなく2番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ15馬身。依然先頭は日本のブルボン、続いてダイワスカーレット、1馬審査メジロマックイーン。 Good to know I don't consider Ivy a threat. I mean, let's be fair here. The three houses and Fate Spice is super real. 少し後ろから14番、その外並んで1番、さらに10番、その後ろ15番、後ろ12番、外を回ります成田大臣、ウイニングチケット並んできた、後ろ4番。 And I think, especially because engaged votes tend to be extremely divided, I don't think they're going to be able to stand up against that force, unfortunately. まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。この直線で勝負が決まる。 He went full papaya. 先陣を切ったのはタマモクロス。 Nice. メジロマックイーン、食いしゃがるタマモクロス。速い速い、もはや独走状態。残り200。タマモクロス、足色は衰えない。タマモクロス、リードは4馬身。これは強い。先頭は依然タマモクロス、強さを見せつけてタマモクロスゴールイン。圧巻の走りでルース。 Alright. Well, I think if we'd late started as Pacer, we still would have died, so it's just... We got killed by RNG. Or rather, we had 2 alarm clocks get stolen by RNG. But I guess Toma would have to surmount the Sigurd and Sylvain wall too over on the male side, so you know what? I don't know if TMS really has any kind of chance. トレーニングの時間ですね。電光石火の走り、バチバチっと見せつけたるわ。And I think we're sticking... I'm gonna stick with doing pace for this, and... Because the game's robbed us of all of our clocks, I'm gonna...
buy into a few more skills here. Probably grab the Pace Chaser recoveries. (16番タマモクロスちょっと厳しいメンバーですが健闘を期待。ほな行くか。美しい。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先頭はサイレンス鈴鹿。単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はマヤのトップガンライスシャワー。続いている。そのうち並んでタマモクロス、差がなくエルコンドルパサー。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはタマモクロス、そしてハッピーウィーク、ライスシャワー。並んできた。5番手にエルコンドルパサー、マヤのトップガン、追走成田ブライアン。続いている。それを見るように12番、その後6番、その外並んでレアグルーブ、内で5番、そして2番、それを見るように3番。第2コーナーを抜け向こう上面に入った。順位を振り返っていきます。現在1番手はサイレンス鈴鹿、続きましたタマモクロス、3番手にはライスシャワー、さらにはマヤのトップガン、その後から12番、そのうち並んでハッピーウィーク、外を通りましてエルコンドルパサー、少し離れて成田ブライアン、外エアグルーブ、そして内目をつきましては6番、それを見るように3番、そしてその内から行ったのは2番、その後ろに5番、外から11番、それを見るように7番。第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。タマモクラス強い、強すぎる。完全に抜け出した。残り200。先頭はタマモクラス、変わらない。食い下がるエアグルーブ、タマモクラス、足色は衰えない。大楽勝だ。タマモクラスゴールイン。圧巻の走りでレースを制。見たか。これが何話のバカ。I feel like the Pure Heart proc there was fairly necessary considering how close it got. Air Groove and Rice in the concert. It's a fairly uncommon combination even from like when we were doing heavy Ura finale rounds. Thanks to GG's. Congrats, I've proven that I'm not crossed by not losing to Maya. I should hope there are also like a number of other things that would distinguish me from Kron at first glance. Me and Hilda and Dorothea could win. Well, not both, but one of them could. Like I said before, it depends on how thirsty people are for Thimbleviter. Because 3 houses otherwise has a distinct advantage over almost anything else. Read that Peru will have the first Latin American Umamusume cosplay race event. I guess it is relatively new to global. There.
I guess I'm surprised, maybe a little bit surprised that no one organized anything earlier. So this didn't turn out terribly well. I know we low roll pretty hard on speed, but this definitely doesn't read to me like easy 1200 speed and power. On a scale of 1 to White Lightning, how do I feel about Tam Tam? White Lightning! Give her at least an 8,000. 8,000 volts! Actually, how many races do we do? I guess we're gonna have to complete this first before we can see. I guess not enough to hit fan favorite, because we're still under 500k. Straight away adept, I guess. Do we have enough for straightaway adept and medium corners? I think we're short. Yeah, we're short by exactly 1 SP. Fantastic. I guess we'll just grab standard distance or whatever. Hard to justify higher when the only other Uma story you've seen is Biwa's. Well, I guess we'll see Haru's tomorrow. No, not much of a spark set either. So we did 21 races and 118. So nowhere close to 30. Also, I'm pretty sure our stats would have been lower if we did 9 more races, so yeah. 白い稲妻のな天下に驚かせたったな。Alright, it was an interesting experiment, but I'm of the opinion that this doesn't really provide a distinct advantage over just doing Unity Cup. It definitely feels like it's more volatile. Which is not something we really want when we're banking on a run hitting 2 sprint sparks already, too. Getting all that to line up seems like it's asking for it. Okay, clear a couple of these real quick. Stop that RP from overflowing. Every win, you say?
勝ちに行こう。 2 boxes, sure, why not? よし次こそは。歴代評価点。 Yeah, I wish I could easily clear these applications without needing to go into each one individually. ねえねえ、雑誌の特集見た？私、勇気を Such is life when I risk a meme strat. I mean, I don't know. イベント準備中。 I don't know if it's so much a meme strat so much as because I could see it legitimately giving high stats, but I think it's the kind of thing where you have to high roll pretty hard, and I don't think it provides any advantage that's distinctly higher than high rolling Unity. So, like, I think it would be incorrect to say that it doesn't function. It just isn't any stronger. Side Games has a history with this. Dragalia had a Nazi developer oversight where overflowing on a certain resource that probably wasn't intended to be capped would cause terrible notification spam. It was a very difficult resource to get rid of in bulk. Whoops. さあ、タマもクロスや。 So I think we're gonna go back to doing Unity Cup stuff. Actually, where did we fall short in the previous one from Unity Cup? I mean, technically both wit and power. Is that like... Does that cause the swap, say, Haru over to... Ishi? さあ、タマ。 It might be, considering... Like, this particular deck calls for a lot of power sparks normally. But because of the way what I've got to work with is... a bunch of those are over in speed instead. So I think we might want to actually run a power card here as an adaptation. And our best one is Hishi, so... I guess an alternative is I run, like, Tachyon as my wit card and just accept the fact... Actually, probably Kitaru, and then accept the fact that we won't be gaining the same way as if I ran Fine Motion, but then I could borrow, say, Vodka for a bigger power stat stick. Or another alternative is I do Kishi, I drop my own Rico for Kitaru, and then pick up a borrowed Max Limit Break Rico. But I don't know if that would actually... I don't think that would actually help where I'd want it to, because that would probably juice stamina and guts more, which... is not exactly what we're looking for in a sprinter. So yeah, I think this might be... Let's try
Let's try running Kitaru Wit and grabbing a Vodka Boro. And then just accept the fact that we're likely to have to take a hit on Wit. So, like, I'll be kind of honest here, considering this... Every time we have to convert a C to A using mid-game inspos, I'd be happy to take like a max speed and just like 900 power and say like 500 wit. As long as we get the sprint sparks. Because chances are, at the end of the day, the team's gonna get rolled by like actual super whale builds. And if we consider that Mile is kind of like a huge gamble lottery, Sprint's probably going to be even worse on that front. So I think if we can just get a decent run with a Sprint, that's what I'd be willing to use. But even that's gonna be kind of annoying just because getting those inspos, man. And we're gonna have to do it again for Haru. And it's worse for Haru. She's stuck with stupid dirt races for fans. And then fighting through worse compat for the turf. Straightaway recovery in case we need an emergency recovery skill because our stamina sucks too much. Ideally, we don't end up needing it at all, though. Man, stamina turn and the speed turns are good, but it sucks that they're fighting each other. We're getting some pretty decent friendship building turns. It's a shame that the event that can give charming didn't give it. That would have probably really
juiced up our friendship building here with how concentrated everyone was. Alas. 始めようか。注目の一番人気5番タマモクロス。実力はほな行くか。晴れ渡る。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。 Good luck, レースが期待できそうです。先行争いは Yes, good luck 2番 indeed. タマモクロス。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス。7番 Since those 快調に飛ばしていき inspos could just ます。 dunk the さあ run. 花に立ったのは7番。このままリードすることができるか。1コーナーから2コーナーへ It's such a tease too, because that first 3 one で飛ばしていきます。2番手の位置で gave us 先頭を伺うのは sprint B. 2番少し後ろから All we needed was the タマモクロス senior year to give us one この位置につけています more. 1馬身離れて9番そのうち並んで3番タマモクロス上がっていきます。ちょっと And 前 it に wouldn't 出 have まし been た an ね。 amazing stat line, but it would have been a workable one. 続きました2番その後8番向こう But I guess I still に have 入 her って as a placeholder, but like that sprint B 順位を振り kind 返っていきます。現在1番手は7番続いて Extremely 2番 feels 3番手 bad. 8番4番手にはタマモクロス5番手に3番1馬審査1番内から9番そしてその外を回って6番少し後ろから4番7番先頭を進みますがこれは正解でしょうか。7番彼女の客室には合っていますね。まだ牽制し合っているのか互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集していると紛れがありそうですね。まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。さあこれから坂2側の舞台はこれから坂がある。疾風陣雷ってな。タマモクロス並んできたタマモクロス抜け出したタマモクロス負けられないぞ。200を通過タマモクロス足色は衰えないタマモクロスリードは4馬身先頭は依然タマモクロス後ろをつけ Ray, not losing the debut. 今勝利です。完全お店だったね。 Which the first run of the night actually did do. Generic smoked, incredible feat. I mean, we did lose. We got second in the first attempt of the night. あかん。やるか。 Ray, Orange Kida-san. ちゃちゃっと始 Now め that て。 sounds kind of like a drink. すっかり勝てるように頼むで。チビたちの期待に応えなあかんねん。 Some kind of hipster soda or something, I guess. 始めようか。あかん。さあ、共に神の領域へ。踏ん張り。 Continuously employing the power of Picard. 元気バリ。 What if we didn't need to rest and we could just click wit twice? Okay, now we should probably actually rest. 踏ん張り時や。 Unless... She's there again, technically, but... 力出えへん。 Probably shouldn't keep doing that. It's the kind of thing that actually works if we have Spear Burst, but we're too early in the career for that. Tired gremlin noises. Indeed, indeed. 張り切っていこう。終わった。
Riko's hiding. Like, legitimately hiding, because she's not even on the board. 行くで感じの Speed turn, huh? 始めようかあかんやるか元気バリバリ And she's AWOL again. ちゃちゃっと始めんで I think I might 時間もったいないから rest this one. しっかりかこれせんやる気も元気も満タンややった Stamina's a touch low, but surely it's not an issue. 注目の一番人気12番ほな行くか誰をもみスタート Damn, study too 揃って綺麗 much. なスタートを Perhaps. 切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは1番タマモクロス当選上段さあ花に立ったのは1番このままリードすることができるか2番手の位置で先頭を伺うのは I think our Unity ended up in a place where we probably need to do the safe route 1コー too. ナーからそして2コーナーへ向かって行きます1番会長に飛ばして行きます先頭は1番単身で飛ばして行きます続いて Sometimes that's just how it be. 3番手5番4番手に当選上段外から11番その内並んで8番外を通りまして Same thing with Rico そして内目 too. を So つ we're きましては definitely missing the 4 New 番 Year 3馬 map, 審査 but 2番1馬審 there wasn't really a 3 whole lot we could 外から行 do く aside from 成田大 sabotage 使 the rest 少 of し the 後ろからア run. ドマイヤーベガ外から行く17番それを見るように7番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身順位を振り返っていきます現在1番手はタマモクロス続きました5番少し離れて1番それを見るように当選上段5番手には8番少し離れて11番それを見るように13番内から行く2番内4番そして成田大使その外並んでアドマイヤーベガ少し離れてキングヘイローそれを見るように3番17番並んできた少し離れて15番第4コーナーを進んで直線へ向かう勝負どころ最後の直線へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち越された最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはタマモクロスまだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのかタマモクロス速いもはや独走状態200を通過先頭は依然タマモクロス Yeah, no problem. アドマイヤベが当選上段強さを見せつけてタマモクロスゴール板を駆け抜けたこれは見事な走りタマモクロス見たかこれがなにわの極上や How did we do on Unity? 18. I guess it's not as bad as I thought, but... Yeah, this doesn't look like a team I'd want to be putting against the top option. でっかいやつにもやってるや1番人気は11番 There's a reason my criteria generally involves at least one spear burst. 今スタートが切られました各馬娘綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは6番タマモクロス7番先頭は6番単身で飛ばして行きます2番手の位置で先頭を伺うのはタマモクロスその外並んで10番7番4番手この辺りまでで先頭集団を形成しています第1コーナー回って第2コーナー6番会長に飛ばして行きますさあ花に立ったのは6番このままリードすることができるか続いて
10番1馬審査タマモクロス、4番手には7番さらに待ちかね福来た、1番並びかけてきた、そしてその外から行ったのは3番、すぐに続いて12番内から行く、4番少し離れて行くのディクタス、後方2番手に9番5番最後方からという体勢であります。第2コーナーを抜け向こう上面に入った。順位を振り返っていきます。先頭は依然6番1馬身リード、疾風陣雷ってな。続きました10番3番手7番タマモクロス、並びかけてきた。その後待ちかね福来たる、1馬審査1番1馬身離れて4番外を通りまして3番5番追走。 You just checked into Memo Cross's VA. Naomi Ozora has 2 roles in Heroes. Oh, who does she play? ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが、まもなく第4コーナーカーブ、勝負どころ最後の直線へとかけていきます。タマモクロス、ここで抜け出した。最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはタマモクロス、待ちかね福来たる、並んできた Gilliger and Leafy. 内を I つくす see. ごい足だ。200を通過、熾烈なデッドヒート、ここで並んだタマモクロス、ここまでか。先頭タマモクロス、 I'm not sure. しかしその差はわずか。待ちかね福来たる、 I'm not sure I would have expected Gilliger, but I guess it's not like I listened to the Japanese voices either. 勝利をもたらしました。2着はタマモクロス、3着は6番。あとちょっとやったな。 4 wins and a draw. Poor Dirt Team, especially poor Haru. The game just doesn't respect her. Big speed turn. Yeah, big speed turn. The guts turn would have actually been pretty attractive if we didn't have the speed turn. 100% going in on the speed turn. 踏ん張りどあかん、力で今日の感じ。 Man. And Rico didn't even get to green from the hopeful stakes win. さあ、達也が That's 時間を rough. あげるわ。 Okay, now she's green, so maybe we can actually... We can get her あと turns 準備して。 sooner rather than later. The stamina makes me unsure if we're gonna be able to actually take on the Derby. Maybe better to abandon it and target the Takarazuki Kinen or something instead. Sprint Sparks not forthcoming. Sad times, sad times. 注目の2番人気1番タマモ
ほな行こか。もっとスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは一度が熾烈になりそうですね。アイネス空人とタマモクロス。 Her first well-known role in anime, or two anime fans, maybe Uzaki-chan from Uzaki-chan wants to hang 先 out. 頭はアイネス空人、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは8番。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。先頭をかけますアイネス空人。続いて8番。 So that's a franchise that's bigger than Uma? 4番手、5番手、成田ブライアン。2馬身離れてゴールドシチ、キングヘイロー並びかけてきた。そしてそのうち13番、内で6番、成田大使、内から行く。そしてその後ろから行くのはアドマイヤ・ベガ。少し離れて7番、外から16番、10番、内から行く。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。順位を振り返っていきます。先頭 It was a very popular show. 続きました8番、3番手にはタマモクロス。 More popular than Uma though? 疾風陣雷ってな。この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭は相変わらずアイネス空人。1馬身離れて8番、3番手にテイエムオペラ王。その内並んでタマモクロス。3馬身差成田ブライアン。1馬身離れてゴールドシチ、1馬身差成田。 Not at Uma tier, but was well known. 第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。最終コーナー、最初に立ち上がったのは Come on, Tama, make this ここ yours. で先頭に立ったテイエムオペラ王タマモクロス。ここで抜け出した残り200。Gold City might be beating us. Maybe. Nope. Tama found that last minute spurt. Last minute second wind, I guess. 以上の強さを見せた見事な勝利です。勝ったのはタマモクロス。さあ突きを制し三冠の一角を手に入れました。2着には見たか。これがなにわの極上や。力。 It's tempting to take this, but I think we want to try to sneak in the stamina here. Especially since the wit doesn't quite recover enough energy. So yeah, if we do this... Warp power and guts. Well, apparently the game thinks 255 is good enough to try it, so we'll see. We technically only need to get third to have it qualify for the goal. Alright, but before we do this race, we do have ads coming up, so I'm gonna let those run, go refill my water, and then see how things go here, but looking a little grim, getting snubbed by Classic here. We only have the one inspiration left in Senior to get 2 Sprint Sparks. So, we're back.
ちゃっと始めんで。時間もったいないからな。やる気も元気も満タンや。やったね。元気バリバリやで。稲妻だけに。ええ感じのメニューでよろしく。まあ今日はあんたに任せるってことや。ちゃちゃっと始めんで。時間もったいないからな。やる気も元気も満タンや。やったね。元気バリバリやで。稲妻だけに。しっかり勝てるように頼むで。チビたちの期待に応えなあかんねん。ちゃちゃっと始めんで。時間もったいないからな。トレセン学園すごいよな。施設の充実っぷりやばいで。これならうちのスター街道まっしぐらや。Alright, Shan are back. Oh, new data. New data jump scare. ウマ娘プリティダービー。 Oh yeah, I guess cause yeah, tomorrow Haru and I forget who's in the banner with her. Haru and whoever else. It might is it Gold City? 勝ちは十分に狙える3番人気6番タママクロス。 Well, it's not time. 逆転の狙い Not time to wail. Both in part because I don't spin and also 全ての the banner doesn't actually release until midday. But for whatever reason, the data is pushed. What is this, like 14 hours in advance? So yeah, the banner doesn't actually release for 14 hours, but for whatever reason, they need us to do the download now. 2番手の位置で先頭を伺うのは10番1馬審査美穂のブルボン、そしてその内から行ったのは7番。この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭から後方まで隊列は縦長になっています。 Alright, now it's gonna bother me. I have to 先 look. 頭は相変わらずアイネス封じ。続いて美穂の Who ブルボン、 else is 内で gonna be there with 7番 Haru? 4番手3馬審査13番タマモクロス、内から行く。さらには8番後ろ Oh wait, it's Opera. Okay. Haru and Opera. New Year's, and then 美穂のブルボン2馬身離れて10番。 the support banner is 7番13番5番手 Admire Vega and Fukukitaru. 1馬審査8番少し離れて15番2番並んできた。 疾風陣雷ってな。 So yeah, that data was pushed out for those tomorrow. And I guess the New Year's event starts too. So I'll be earning more event points and doing the bingo card spin. Hooray! どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ互いに足を溜めている展開。これは直線勝負になるか。日本ブルボンここで抜け出したゴールドシチ。 This is looking a little rough positioning wise. 最終コーナー最初に駆け抜けてきたのは日本のブ
ブルボン追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ栄光まで400抜け出したのはミコノブルボンだが後続も追いすがる並んでくるタマモクロス完全に抜け出した200を通過タマモクロ I ス think we won the duel. Yeah, alright. She's good. タマモクロスこれは強いお見事タマモクロス着水見たか、これがなにわのド根性や。 Yeah, just win the derby on 250 stamina. No big deal. トレセン学園 This is probably a good time to get the SP from the third one here. Yeah, turns ain't so hot here too. I guess we're doing another Rico. Wait, we did 3 Spirit Bursts and we're still just D rank? I guess we must be borderline, probably because our white unity is a little low. Oh god, the game put Tama in long. This seems maybe slightly ill-advised. We should probably have Inari in there instead. I mean, I guess... Yeah, we're like 60 stamina lower. We should have Tama in medium here. Alright, where is... There she is. Yeah, this makes more sense to me. Actually, let's... Yeah, Rice isn't really developed, unfortunately. So it probably doesn't matter which lane she's in, she's probably just debuffing. 5番人気9番タマモクロス Oh, who is that? You man in the background there with a tracksuit and a wizard hat? That's Sweep Tosho. いよいよさあゲートが開いた各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう She believes she can do magic, but unfortunately it seems that she's gaslighting herself based on not understanding that her grandma was doing stage magic. 2番手は3番雪の美人ここにいたそれを見るようにタマモクロス少し離れてライスシャワー少し後ろから6番外から8番第1コーナー回って第2コーナー You haven't gotten a good look at her before? Yeah, she's not in the game as a trainee, so she's only a support card. And I don't run her super often, since I don't have her at max limit break. 外から行くライスシャワー差がなくタマモクロスすぐに続いて8番向こう正面に入って先頭は10番さあ荒れる福島ここからどうなるか疾風陣雷ってな集団が一つにまとまって混戦状態です 前に抜け出すのは容易じゃなさそうです But she helps ease things a little bit by potentially providing early guaranteed charming and also end closer skills. So 1番その後から11番そのうち並んで6番後方2番手に4番5番外から行く I've been using her a bit more lately. 雪の美人どうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれないです息を入れるタイミング I'm hoping to get more copies of her within the next 9 days. Actually, I guess 8 days at this point. So we still have 30 extra free pulls on
Tamamo's banner, and then it swaps to 50 free pulls on... I guess it'll be the New Year's support banner? Maybe? But there'll be 10 free pulls a day on those support banners, so we'll see if I get more Tosho copies from that. Thank you, Bass Kitaru. Yes. Because otherwise we would have lost the Bijin. He sounds very cute, want but cannot have, and also too smart to try for. Dude, that was definitely teetering on the edge of disaster there. Which is unusual for a 3 Spirit Burst team. Man, where are the good turns at? Well, I mean, I guess we did end up getting 2 decent speed turns and a legitimately good one, so... Technically not the worst classic summer. Sure, we're getting some pretty good speed turns just in general here. Because Rico keeps showing up to give us the energy discount too, which is nice. I guess we might need to be a bit concerned about Unity. Yeah, we just got the 1 Spirit Burst. Well, we got 1 Spirit Burst and 9 more White Unity. Could probably use a little more help, but... we'll have to see if we can actually get that. Oops, Kikuga. 注目の1番人気18番 Time for Ogiri to save the day. 今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはツインターン、サイレンス鈴鹿、アイネス風神、これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、先頭行ったのはツインターン、サイレンス鈴鹿、並んできたツインターン、サイレンス鈴鹿、2人の競り合いは続いている。いいライバル関係になりそうですね。向こう上面に入って先頭はツインターン、ツインターン、会長に飛ばして行きます。花を奪っていったのはツインターン、続いてサイレンス鈴鹿、1馬審査アイネス風神、8番4番手5番手には菱アマゾン、1馬審査テイレムオペラ王、そしてマヤのトップガン内を回りますタマモクロス、1馬審査9番、さらに11番内には待ちかね福来たる、少し後ろから4番17番追走、少し後ろから15番2番内から行く、外で12番後方2番手に10番16番、現在シンガリラ意気揚々と先頭へ行きますツインターン。どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、大欅を越え4コーナーへ、この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。タマモクロス前を狙っているぞ。タマモクロス内で様子を伺う。さあここから
先頭を伺うのは疾風陣雷ってな。最後のコーナー、最初に立ち上がったのはツインターボ。残り40、タマモクロス、ここで上がってきたぞ。タマモクロス、まくって上がってくる、食い下がる天のオペラ王。残り200、タマモクロス、リードは3馬身。2番手争いは天のオペラ王、ツインターボ、サイレンス鈴鹿、追走、タマモクロス、ツインとしか言えない。 Good win. 次のレースが見たか、これがなにわの極上や。 I did not get scammed. True. 踏ん張りだ。あかん、力出えへん。ちょ待って。注目の1番人気5番タマモクロス。人気と実力を It's looking sinister for a second. Yeah. ほな行こか。日の丸スタートです。各馬娘綺麗なスタートを Always 切りました。 it's scary to be a bit stuck in the pack on that final 先 corner. 行争いはダイワスターレット、ツインターボ、16番期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、ダイワスターレット快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。花を奪っていたのはダイワスカーレット。 I guess Twin Turbo's just following us around. 馬娘たち。先頭はツインターボ、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはダイワスターレット。3番並んできた。4番手には16番、2馬身3馬身開いてリワハヤヒデ、1馬身離れてタマモクロス、外を回ります。6番そのうち並んで、4番少し離れて、No, we have really good positioning for a late 向こう上面に start. 入って先頭はツインターボ。現在1番手はツインターボ。続いてダイワスターレット。3番手に3番外、16番、5番手にリワハヤヒデ、少し後ろからタマモクロス、そしてその後方には6番、あとは14番差がなく、7番すぐに続いて18番疾風陣雷ってな。4番並びかけてきた。1馬身離れて8番、1番並んでくる。すぐに続いて9番、そしてその内からいたのはエルコンドルパサー。2馬身離れてシアマゾン、後方2番手にマチカネパンホイザ、そのうち並んでキングヘイロー、タマモクロス。先頭を進みますが、これは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、第4コーナーを進んで直線へ向かう。ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える人は出てくるのか。タマモクロス、花を進む。残り400、最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはタマモクロス。タマモクロス強い、強すぎる。完全に抜け出した。200を通過、余裕の走り。 There we go. Easy win. ぐぐ突き放して、これは Late start, what? 2番手争いはリワハヤヒデ、ダイワスターレット、タマモクロス。強いとしか言えない。見たか、これがなにわの極上や。 Okay, let's skip the J Cup because we got our wins with the last 2 races. And the J Cup we really want to do is in the senior year anyway. Vodka keeps avoiding us. She's not even green yet. That's kind of annoying. Their team's looking a little rough. This might be a bit scary. Let's see. Stop putting Tam on long, please.
We're sort of dependent on our singular aces here for the most part, but... I guess Kitaru technically has better stamina than Aishin, assuming she actually procs her recoveries. So we'll leave her on long. 5番人気は2番青春杯スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 Kitaru failed me out last time and she can do it again. 期待通りの結果を出せるか。1番人気エアグルーヴ北三ブラン I mean, I need her over the long race to potentially bail that one out. 続いて12番1馬審査6番さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち So that's why I put her over there. 続きました12番と北三ブラック序盤からやり合っています Between her and Inari, that's basically my best stamina runners. 12番その後ろから6番2馬身離れてタマモクロスエアグルーヴこの位置につけています。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身順位を振り返っていきます。北三ブラックまだリードをキープしています。1馬身離れて12番3番手にはタマモクロス疾風陣雷ってな道で6番エアグルーヴこの位置につけています。 It is kind of annoying that these Unity races would be as scary as they are, because like we took the easy route. 8番4番並んできた後方2番手に3番1番最高峰だ意気揚々と先頭へ行きます。北 So 三ブラッ it's ク it shouldn't be or it's not completely free, but like middle and then triple top should be fairly lenient. But the game has been pretty wishy-washy about actually giving us spear bursts. 最後の直線に持ち越された最後のコーナー先陣を切ったのはタマモクロス速いもはや独走状態200を通過先頭は依然タマモクロスリードは7馬身2番手争いはエアグルーヴ北三ブラックタマモクロス強い走り根性見せたったで Is it possible to get hunted in my Unity teams who aren't released as normal trainees yet? Yeah, because there are a number of support cards who aren't trainees yet. So, like, I could technically get, say, Twin Turbo on my team by using her card. I don't know if she's in the pool of random joiners, but I don't see why she wouldn't be. But actually, like, even with who we've got here, like, Kita-san is not a trainee yet. But we keep getting her in because I use her SSR constantly. Yeah, got him. Actually, did Kitaru? Yeah, Kitaru went long. There we go. She did it. Speaking of being denied Unity, game doing it to us again. No hot spring this time. That's okay. The game didn't give us hot spring because it's totally gonna give us 2 sprint sparks, right? Yes? Wink wink, nudge nod, nudge nudge. She expects to be repaid with a story run. Yeah, maybe at some point I could do a story run with her, the archery ult I got. She's maybe a little crazed.
You hope Twin Turbo is the next scrum one we get? She's like a ways out. I think she was a second year trainee. Yeah, take this. I kinda don't want to do it on Guts, but we desperately need Spirit Burst. 感じの目やるわよ合体魔法 This is looking a little scary too. 一丁かましたるやないか So we only have 318 stamina and we're about to get to the Spring Tenno. Which we don't have to win, but 15番玉も third place might still be spooky even with... Or it might still be spooky with 320 誰が先 stam. 頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはマヤのトップガン1番タマモクロス期待通りの結果を出せるか1番人気タマモクロスマヤのトップガン快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはマヤのトップガンこのままリードすることができるか2番手の位置で先頭を伺うのは1番サンバシン Yeah, Twin Turbo is relatively small. 10番5番手さらに5番その後ラリタ・ブライアンその後から9番テイエム・オペラ王並びかけてきた外から12番さらに3番14番追走第4コーナーを進んで直線へ向かう前から大きく開きました間延びした展開です各自自分のペースを保っているようですね。現在1番手は1番続き Although maybe a little bit tall by Gremlin standards, she's still like その後からラリタ・ブライアン under average height. 10番1個目のホームストレッチです少し離れて5番そしてその内を回ってテイエム・オペラ王2馬身3馬身開いて9番外14番12番並んでくるそれを見るようにゴールドシップ内をついて6番すぐに続いて3番2馬身3馬身開いて11番1番先頭をキープこれは面白い展開だこのまま進みますかこれは大胆な作戦。波乱の展開になりそうです。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます順位を振り返っていきますさらにはマヤのトップガン少し離れて1番2馬身差タマモクロスその後ろにスペシャルウィーク後ろラリタ・ブライアン1馬身差10番外目をついて5番さらにテイエム・オペラ王2馬身離れて疾風陣雷ってな2周目の向こう正面各馬娘たちの動きが激しくなっていますさらには1番 Here 少 comes し the 後ろから lightning. タマモクロス差がなくマヤのトップガン内スペシャルウィークその後ろラリタ・ブライアン1馬身差10番少し後ろからテイエム・オペラ王内を回ります5番残り1000メートルを通過そしてその外から行ったのはゴールドシップそしてその内から行ったのは9番その後ろから12番1馬身離れて3番1馬身差6番14番追走さらには11番タマモクロス先頭を進みますがこれは正解でしょうかかかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、第4コーナーカーブ勝負どころ最後の直線へとかけていきます。まだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのかじりじり詰めるテイエム・オペラ王さあこれから坂2川の舞台はこれから坂があるテイエム・オペラ王並んできたテイエム・オペラ王ここで出ましたテイエム・オペラ王先頭はテイエム・オペラ王これは強い残り200これは強いテイエム・オペラ王リードは3馬身強さを見せつけてテイエム・オペラ Well, that doesn't bode well for Spring Tenno. ぼちぼちって感じやな I don't think we can get any stamina from the inspiration either. なんやめっちゃ強くなった気する Well, it's not like we got the sprint sparks anyway, Rip. あかん力出えへん You're too focused on opera. I mean, it's probably more that we simply didn't have the stamina. uh, よっしゃほん yeah, this might be. Oh, I guess we can take straight away recovery now.
Nice. We'll grab Spurt and Curvature early, I suppose. Because, like, without the Sprint Sparks, it's kind of... Now, I guess we just try to finish the run for Sparks. Which, actually, you know, let's do After School Stroll, too. でっかいやつには We'll flip 注 over 目 to の一番人 Ancloser. 気11番タマモクロス。これ以上ほな行くか。ゆい今スタートが切られました。各馬 There was one blue stamina. 意 Hooray! 気込みが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、マヤのトップガン快調に飛ばして行きます。先頭はマヤのトップガン単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はゴールドシチーゼンドロブロ落ち着かない様子。さあ花に立ったのはマヤのトップガン。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはゴールドシチ2馬身3馬身開いて名将怒涛、そしてその内を回ってプライスシャワー1馬身離れて14番大きく離れてエイシングフラッシュ、それを見るように12番まもなく第4コーナーカーブ、先頭から後方まで縦長の展開だ。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。先頭集団を見ていきましょう。先頭マヤのトップガン、レースはよどみなく進んでいます。続いて名将怒涛1馬身差ゴールドシチー、まずは1周目正面スタンド前に上がっていく。4番手にライスシャワー、それを見るように14番大きく離れてエイシングフラッシュ、それを見るように12番13番並んできた。外でタマモクロス、内で7番1馬身離れて待ちかねタンホイズ1馬身差4番10番並んでくる。そしてその後方には3番、それを見るように8番少し後ろからゼンドロブロイ、後方2番手に9番最後方2番第1コーナー回って第2コーナー She's got a chance of scamming me and once more. 続きました名 Perhaps. 将怒涛3番手ゴールドシチ4番手ライスシャワー、その後ろ14番2馬身差13番、そしてその後方にはエイシングフラッシュ、その後ろから4番すぐに続いて12番、その後ろ7番タマモクロス、ここにいます。内待ちかねタンホイズ、そしてその後ろから行くのは3番2周目の向こう上面各馬娘たちの動きが激しくなっています。そしてここで先頭は名将怒涛、内から2番手マヤのトップガンゴールドシチ3番手4番手にはライスシャワー、少し後ろから14番その外並んで13番内にはエイシングフラッシュ、内で4番タマモクロス、ここにいます。残り 1000m を通過、内を回ります。12番7番並んできたタマモクロス、ここから仕掛けどころだ。疾風陣雷ってな。先頭は相変わらず名将怒涛2馬身3馬身開いてタマモクロス、3番手にはマヤのトップガン1馬身差ライスシャワー、そしてその外から行ったのはゴールドシチ第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからス Now パ if we ート get out ahead of them at the end closer, they'll さあ never いよ catch いよ直 us. 線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。 So we just need to pass Dodo 最後の here. コーナー先陣を切ったのは名将怒涛タマモクロス、追いすがる名将怒涛、速い速いもはや独走状態。200を通過名将怒涛、足色は衰えない名将怒涛、リードは5馬身、先頭は依然 Yeah, I don't think we're passing Dodo, but 名将怒涛 in front of Diana at least. このレースの主役は間違いなくこの子でした。勝ったのは名将怒涛。あとちょびっとやったな。 I mean, our stamina was still kind of sus, even with the recovery skills. ちゃちゃっと。やるか。 Definitely didn't help that we, basically didn't get Vodka to proper friendship, so, like, she's not been helping us at all here. に神の領域へ。 Because if we had gotten some brain whip power turns with her, it would have pushed our stamina up a little bit. 行くで。
小さいやつにも。実力は引けを取りません。2番人気は11番。ほな行くか。 I mean, Mayano didn't beat us up in the last race. スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。1番人気稲荷湾サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはマヤのトップガン、3番手に10番、さらにその外からは12番、すぐに続いて13番、内から行く8番、2馬身離れて2番、1馬身差稲荷湾第1コーナー回って第2コーナー、前から大きく開きました。 Just do Rob Roy. 後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。依然として Yeah, Rob Roy occasionally shows up. 1馬身離れて10番、外には13番、差がなく12番、内の方から8番、2番並んでくる。1馬身離れて稲荷湾、そしてその内を回ってエアグルーブ向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身。順位を振り返っていきます。現在1番手はマヤのトップガン、すぐに続いてサイレンス鈴鹿10番続いている。そしてその内からいたのは12番稲荷湾、ここにいます。あとは2番少し後ろから13番、外でエアグルーブ8番並んできた。外を通りまして AM オペラ王1馬身差、タマモクロス内をついてゴールドシップ1馬身差16番、すぐに続いてゼンノロブロイ少し離れて5番、後から1番、後方2番手に15番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか最後の局面です。先頭は見合ったまま、果たして抜け出すのは誰だ。マヤのトップガン、ここで抜け出した。まだ1馬身 We're kinda just not proccing anything. Alright, there's curvature. 最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはマヤのトップガン。 There we go. Give me that acceleration. 強すぎる。完全に抜け出した。残り200、食い下がる。 Bye bye. タマモクロス、足色は衰えない。先頭は依然タマモクロス、タマモクロス、これは完璧な勝利です。他の追随をまるで許せなかったぞ。お見事。宝塚の見たか。これがなにわの極上や。 I don't know if she placed. But yeah, I don't think she did too well. Okay, the game autoed Biwa here. Hey, B for Biwa. Actually, these are some monster stats. Biwa has the kind of stats that could challenge one of the A teams. よっしゃ。 Shinko Windy is like borderline almost there too. やったろや。 8番タマモクロス。 Let's go, Biwa, get vengeance for your story run. I mean, I think she got vengeance for the story run when I got that S-rank team trials, Biwa. 注目しましょう。先行争いは5番、12番、メジロライアン、期待通りの結果を That was just out of the 1番 blue. 人気メジロライアン、5番、会長に飛ばして行きます。花を奪っていったのは5番、続きました12番、5番、12番、2人の競り合いは続いている。いいライバル関係になりそうですね。先頭行ったのは5番、1コーナーから2コーナーへ向かう。5番、先頭に立ちました。2番手の位置で先頭を伺うのは12番、1馬身離れてメジロライアン、2馬身3馬身開いて4番、その後ろにタマモクロス、第2コーナーの丘を越え直線へ。後からエイシングフラッシュ、外からイナリーワン、少し離れて10番、外目をついて7番、1馬身離れて1番、後方2番手に6番、最後方 Death Flight and 11番、 Closer. 向こう上面に入って先頭は5番。順位を振り返っていきます。先頭は依然5番、1馬身リード、続いてメジロライアン、さらに外から4 He's 番、 next そ on れ the を見るように12番、 top 後から 5 タマモクロス、 roster once we get その後ろ Tamden イ for ナリーワン、 BBP. 内エイシングフラッシュ、1 It'll be... その内並んで Well, I guess regardless of if we get Tam done or not, we'll be doing そして最 Haru. 後方11番、メジロライアン、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。 Oh, Vodka... If we're talking for the team trials, Vodka got an S-rank, Air Group did not. 勝負どころ最後の直線へとかけていきます。栄光まで400、互いに足を溜めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。タマモクロス
抜け出した200を通過食い下がるメジドライヤエイシンフラッシュ Right. 追走 We're doing sprint builds for the next CM first, 強くとしか言えない which is why we're doing weird sprint 今から楽し Tama. みです第2レースを制したのはタマモクロス根性見せたったで。 Clean sweep. Got him indeed. やる気も元気も満点。やるわよ。合体ママ。 Yeah, we're actually getting some really good summers. I'm so sad that we didn't get the sprint sparks now. 踏ん張りど。共に神を受け止めて。あがん。 I guess our wit's a little bit but I mean we knew that wasn't gonna happen by swapping fine motion out. But still, I think ちゃちゃっと始めんで。 yeah, despite the problems with vodka too, this would have been more than workable. Okay. Huh. Nice double spear burst. So I think that solves our unity problems for spear bursts against Zenith. Damn, we got both potential fast learner events back to back, and both of them didn't give us fast learner. あがん。力出えへん。 Truly the game pulling a funny. やるか。でっかいやつにも小さいやつにも負けへんで。 Still Sleepy Gremlin. 注目の一番人気10番 This career has been hard work. Can't blame ほ her. な行くか。ウマムスタート各ウマ娘綺麗なスタートを切りました Oh, hey, look, it's Rob Roy again. And my Anno 先 too. 行争いは17番7番2番タマモクロス現在最高峰失策はたまた狙い通りかこれはきっと作戦でしょう。彼女には爆発的な末足があります。 7番会長に飛ばしていきます7番先頭に勝ちました2番手の位置で先頭を伺うのは17番2コーナー回って向こう正面オグリキャップペースが速いさあ花に立ったのは7番このままリードすることができるか17番並んできた内オグリキャップ4番手にエアグルーヴその後ろから6番外からマヤのトップガンそれを見るように2番外目をついて名称怒涛内で8番外を回りますスペシャルウィークそれを見るようにタマモクロスすぐに続いて9番1番続いている少し離れて14番それを見るように全のロブロイ外を回ります18番後方2番手に動くか15番最高峰からという体勢であります7番先頭を進みますがこれは正解でしょうか7番彼女の客室には合っていますね。大欅を越え4コーナーへエアグルーヴここで抜け出したまだ先頭は動かない We're kinda stuck. This might be a problem. 前を狙っているぞタマモクロス内で様子を伺うさあ外から先頭を伺うのはエアグルーヴタマモクロス外で足を止めています最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのはオグリキャップ疾風陣雷ってな。栄光まで400タマモクロスここで上がってくるタマモクロス強烈な追い上げタマモクロスここで抜け出した残り200タマモクロス Okay, well, Oguri can't catch up now. オグリキャップ3番手争いはエアグルーヴ全土のブロイ後ろを突き放してタマモクロスゴール板を駆け抜けたこれは見事な走り見たか。これがなにわのど根性や。 Did Rob Roy beat? Yeah, Rob Roy did in fact beat my Anno. 4th versus 6th.
Alright. トレセン学園すごいよな。 I forgot that vodka has that event. Or rather, I forgot that it hadn't occurred yet. Because I know she has a gold skill, but I wasn't even paying attention to what she was doing. I might actually do like a normal rest here. 元気バリバリやで。稲妻だけに。やる気。 Nothing big here, so let's see the Japan Cup. 注目の一番人気6番タマモクロス。 See if we can get Tama her funny retelling. 今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは3番15番オグリキャップ。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス。長丁場のこのレースですが3番早くも先頭に躍り出た。1コーナーから2コーナーへ向かう。 Sure. 先頭をかけます。15番2番手の位置で先頭を伺うのは3番激しい先頭争い5馬身差ゴールドシティ。4番手にオグリキャップ。少し後ろから4番外から行く。7番外。16番少し離れて。18番内でエイシンフラッシュ。そしてその後ろから行くのは動くか。少し離れてタマモクロス。1馬身離れて14番。そして内目をつきましては10番岸アマゾン。並んできた。少し後ろからゴールドシップ。少し離れてスペシャルウィーク9番並んでくる。2コーナー回って向こう正面15番快調に飛ばしていきます。順位を振り返っていきます。現在1番手は15番。続きました3番2馬身3馬身開いてゴールドシティ。1馬身離れてオグリキャップ。16番追走。後から7番18番並んできた。すぐに続いて4番それを見るようにタマモクロス。少し後ろからエイシンフラッシュ。そして動くか。その後ろ14番外には10番。そしてそのうち岸アマゾン。残り1000メートルを通過。タマモクロスここから仕掛けどころだ。さらには3番ゴールドシティ並んでくる。すぐに続いて15番1馬身差タマモクロス。大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。タマモクロス前を狙っているぞ。 Not Rucker her unique, タマモクロス。タマモクロス probably doesn't need it. さあ内から先頭を伺うのはゴールドシティ。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはタマモクロス。栄光まで400タマモクロス。強い強すぎる。完全に Yeah, no one's gonna catch her now. オグリキャップ It's over. 後ろをぐんぐん突かましてこれはセーフティーリード。残り200。速い先頭は依然タマモクロス。タマモクロス強い走りだ。このレースの主役見たか。これがなにわのド根性や。やる気も元気。 Not much of a turn here, huh? Yeah, this speed turn is not even that economical. I guess too much unity despite the Rico discount. 感じのメニューでよろしく。ま Grab it anyway, I guess. The game is just slightly concerned about our stamina. No 注 big 目の2 deal. 番人気5番タマモクロス。ほな行くか。年末 Ogiri was winning the Urima with さあゲートが開いた。各馬娘 with 400 stamina and no みんな recoveries, 集中してま so したね。高レース Tama が should 期待で be きそう good. です。先行争いは16番ダイワスターレット。14番期待通りの結果を出せるか。1番人気オグリキャップ。間もなく第4コーナーカーブ。先頭はダイワスターレット。単身で飛ばしていきます。続いて Yeah, our stamina is fairly low. 14番さらにオグリキャップ。 Although generally 6番内から we don't 2番 we don't really want to push above 500 if we can help it, because we want to allocate the other stats. スーパークリーク
to speed and power and wit to an extent. 冷静さを取り戻せるといいのですが1コーナーから2コーナーへ向かう順位を We're our rivals. 現在1番手は14番 This is where it's super freaking ogre-y. 16番1馬審査6番少し離れてスーパークリークそれを見るように成田ブライアン2番並んでくるすぐに続いてオグリキャップ1馬身離れて1番2馬身3馬身開いてゴールドシップその後タマモクロス2馬身3馬身開いて7番少し離れてエアグルーブその後11番後方2番手にナイスネイチャー疾風陣雷ってな向こう正面に入って先頭からシングルまでおよそ13馬身14番快調に飛ばしていきます残り1000メートルを通過さらには14番スーパークリーク外から行くその後から2番ゴールドシップ伸びてくるかさらにはスーパークリーク少し後ろから14番少し離れて2番6番追走ゴールドシップ並んできた少し後ろからタマモクロスダイバスターレット続いている少し後ろから成田ブライアン第4コーナーカーブ勝負どころ最後の直線へとかけていきます Alright, Gold Ship is technically the only real wrinkle here. ここから先頭を捉える子は出てくるのか Because she's a fellow end closer, so she had a chance to potentially catch up. But nope, we got her. 強いとしか言えない走り次のレースが今から楽しみ Hey, Solomon. Thanks, Raid. How is medieval Persona treating you? You're cutting it a bit early tonight. Do you have work in the morning? Oh god, Empress. Ranked grind tomorrow. Good luck. Fingers crossed, or I guess whatever qualifies for a good luck charm in Eternal Return. You're just exhausted. Feel like you wouldn't be able to pay attention super well, or well to a super big storyline. Fair enough. Holding out till Saturday. Makes sense. Welcome, Raiders. We are doing sprint to Mamo cross runs because I'm stubborn. The game is being stubborn too and not giving me sparks, unfortunately. Yeah, Inaru looks like she wants to murder something. Actually, all these stats have turned out pretty well for all my B runners. I feel like Biwa should probably be the one on long though. Let's flip her with Kitaru. Well, I don't think the late start matters too much, because Tosho is also an end closer. 6番快調に飛ばしていきます先頭をかけます6番2番手の位置で先頭を伺うのは7番第2コーナーを抜け向こう正面に入ったさあ花に立ったのは6番 now she's rushed. Okay, maybe Tosho is in trouble. そしてその後方には11番ビターグラッセここにいた3番並んでくるその後3、4馬身開いてタマモクロス1馬身離れてスイープ闘争内から行く松金福来たるそれを見るように10番9番並びかけてきた後方2番手に8番4番現在 Tosho, we needed you to carry. 6番どうでしょうこの展開かかってしまっているかもしれません息を入れるタイミングがあればいいですがそしてここで先頭は11 I thought Kitaru was your pick for carries.
ラスそしてその内を回って7番2馬審査3番大欅を越え4コーナーへ11番ここで抜け出した互いに足を溜めている展開これは Joshi has an end closer, this is normal. 前を狙っているぞさあ外から先頭を伺うのはビターグラスさあ誰が最初に仕掛けるのかビターグラス2番手につけ様子を見守る疾風陣雷ってなさあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った栄光まで400突っ込んでくるタマモクロス抜け出したのはビターグラスだが後続も追いすがる並んでくるタマモクロス200を通過タマモクロス追い上げる Get out of here, Glass. Your pace chasing has no place here. たまらないお見事タマモクロス100歳以上の強さを見せた見事な勝利です勝ったのはタマモクロス根性見せたったで The rest of the team do. Oh, the clean sweep. チームキングの勝利 Yeah, everyone had the stats where they were out for blood. That was a pretty damn solid team. Got him indeed. トレセン学園すごいよな Yeah, I'm so sad because this stat line was pretty much turning out to be something that would be more than workable with if we had gone the sprint sparks. 上に神の手を置いて でっかいやつにも小さいやつにも負けへんで I guess I would have probably been a bit worried about our stamp. Because we would have wanted to avoid taking too much for recovery skills. タマモクロス人気と実力 But it might have been necessary to take like straightaway recovery to survive Spring Tenno. スタート各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは16番ツインターメジロマックイーンナイスネイチャー上がっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス I guess we took that and both the after school stroll and 2番手の位置で先 still 頭を didn't 伺う win のは it. 16番1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭はツインター単身で飛ばしていきます。続いて16番およそ5馬身開い This て is the blessing of Mayano's ended career. If only Mayano's ended career could have also gone as sprint sparks. 並んできた。そして内目をつきましてはライズシャワー。さらには1番その後ろにナイスネイチャー。 I guess we still have that first Tama that can act as a placeholder, but she only has sprint B, which is not necessarily particularly good for this. アグネスターキオすぐに続いて14番15番追走外を通りましてメジロマックイーン内を回って10番1馬身離れて1番ライズシャワー追走ナイスネイチャー続いている。少し後ろから成田大使それを見るようにタマモクロス内アドマイヤーベガ外18番1馬審査6番少し離れて11番後方2番手に3番5番最高峰だ。意気揚々と先頭を行きます。ツインターどうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。まだ1馬身以上の差があるぞ。 It is actually funny how much you can disrespect these races stamina-wise, though. 風神雷ってな It's like, if you have 1200 speed and 1000 power, 最初に駆け抜けてきたのはツインターも it's relatively easy to outrun a lot of stuff, just in a very short amount of time. So if your spurt is short, it's kind of a who cares thing. 強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの And obviously it's more problematic with Spring Tenno and Kikukusho, which is part of why I hate both of those races. 3着は見たかこれがなにわのド根性 Yeah, Turbo held up pretty well. Usually if she holds up well, it's because someone was close to her and stopped her from tanking her own stamina. It's like, this only triggers if she's too far ahead, so... Yeah, Natty in second. But if it does trigger, it's so bad for her, because it's like an anti-gold recovery for Twin Turbo.
てるように頼むで。ちびたく。Let's see. Is this gonna count? Alright, we only got 24, 39. Okay, yeah. Simply winning both races caps out speed. So, what are we doing with the rest of the turns here? Probably power. I mean, technically this is a dead run, but we should treat it as seriously as though we're actually building for final stat line. うちの本気見せつけてる。実力は引けを取りません。2番人気は Debuffs on otherwise good Hanses, Madge. Yeah. Actually, you know what the funny thing is, too? Is that if Twin Turbo shows up in Unity, she doesn't have the purple debuffs. So it's like the singular place where she's allowed to shine. 現在最高峰失策はたまた狙い通りか。直線勝負にかけているんでしょう。中盤に期待です。第1コーナー回って第2コーナー桜爆心王快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。先頭は桜爆心王単身で飛ばしていきます。2番手の Same old Trooper Haru. Yeah, she doesn't have Defeatist as an NPC. 2馬身3馬身開いてIn Unity Cup. 12番 Or like the Unity それを races. 見るように6番1馬身離れて17番その後3、4馬身開いてエルコンドルパサー1馬身差キングヘイロー外でヘイエムオペラ王少し後ろからタマモクロス8番 Although the game still likes to stick NPC Haru with the B mile and the poor starting 難 stats. しいレースになりそうですね。現在 Sadly. 桜爆心王続きました10番内で1番そしてその後ろから行くのは7番あとは5番少し後ろからグラスワンダー少し Which is why tomorrow we will pull the New Year's ult and take matters into our own エルコン hands. ドルパサー内を回ります17番2馬身離れてタマモクロスキングヘイロー並んできた残り 1000m を通過1馬身離れてヘイエムオペラ王1馬身差8番少し後ろから松影福来たるそれを見るようにレーシンフラッシュ後方2番手に16番大欅を越え4コーナーへ勝負は最後の直線に持ち越されたまだ1馬身以上の差があるとここから捉えることができるのかさあここで目覚めるかタマモクロスこのまま一気に差しに行くのかタマモクロス前を狙っているぞさあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったタマモクロス完全に抜け出した There's the acceleration combo. 速い速いもはや独走状態タマモクロス And a late straightaway recovery, because why not? 200を通過タマモクロス足色は衰えないタマモクロスリードは7馬身 Actually, if we had Tail 9, that would have gone off there too, because we activated 3 in relatively close succession. タマモクロス URA ファイナルズ準決勝を制しました頂点まであと1つ決勝見たか。これが And we would have done our best impression of Festive Miracle, I suppose. ちゃちゃっと始めんで。時間もったいないからな。Alright, well, speed does not in fact give more power than power this time around. And none of these look like particularly good. I think I would pick Wit here, even though it's overflowing. It'll cause speed to overflow a little bit, but like Sprint doesn't need the stamina, so it's basically 16 power versus 20 Wit. 上に神と手を入れ。でっかいやつにも小さいやつにも負けへんで。 So yeah, this would have actually looked pretty solid 見せつ after けてる。 the remaining flat bonuses. This would actually be overstammed for Sprint too in the end, because we're gonna get like another 調子よし。 60 stamina between flat race bonuses and Rico. I guess we... Do we have max ignited spirit speed?
That's actually kind of funny. Alright, practical picks is probably Russian Gale, hits on, and then save the rest of the SP for no stopping me. Good luck, Tam. Yes. 今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。一番人気ビターグラス。 We are probably gonna have to proc most of our skills to make sure that we beat the Wonder Twins. このままリードすることができるか。続きました12番、13番と12番。2人とも花は譲りません。 Or they could choose to self-destruct too. Then we wouldn't have to proc anything. 上がっていきます。花を奪っていったのは12番、13番。並んできた。激しい戦闘争い。ビターグラス。3番手名将怒涛、4番手ヒシアマゾン。続いている内で2番少し離れて17番リトルココ。並んでくる向こう上面に入って先頭は13番。順位を振り返っていきます。先頭13番。レースはよどみなく進んでいます。続いて12番市場審査名将怒涛。そしてその外を回ってヒシアマゾン。差がなくビターグラッセ。それを見るようにリトルココ。 What's the illustration at the bottom of my stream? It's an edit of Solid Snake with a Stinger missile to have Haru's head. ゴールドシップ内から内からハッピーミーク。その後から15番少し後ろから16番。 She's firing a missile at Rico in the Thanos copter because she's a helicopter mom. ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まるぞ。疾風陣雷ってな。最後のコーナー先陣を切ったのはリトルココン。リトルココン強い強すぎる。完全に抜け出した。 Are we catching Kokon? タマモクロス。先頭は変わらず。 Might not. I think we're a little bit short. リトルココン足色は衰える。1着はリトルココン。見事。あとちょびっとやったな。 Alright, guess we're gonna have to clock that. 注目の3番人気 That is like the danger タマ of モクロス。 playing so close to the sprint benchmarks here. スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。最高峰からのレースとなったタマモクロス。大丈夫か。ちょっと苦しいけど大丈夫。ここからが彼女の実力の見せ所です。9番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは9番。このまま Take off plane, it's flying along with ease. Har har. 10番第1コーナー回って第2コーナー。先頭をかけます。9番続きました10番タマモクロス。上がっていきます。ちょっと前に出ましたね。花を奪っていったのは9番10番追走ビターグラッセ。この位置につけています。その後ろ1番そしてその外から行ったのはヒシアマゾン。さらに東海帝王さらには名将怒涛。内から5番 Rushed and we didn't gain any meaningful ground off of it. 順位を振り返っていきます。現在1番手は9番続いて10番2馬身3馬身開いてビターグラッセ。1馬審査ヒシアマゾン。内から1番外で名将怒涛。少し離れて東海帝王外5番1馬審査リトルココ。それを見るようにハッピーミーク。そしてその後ろから行くのは12番ゴールドシップ。並んできた。それを見るようにタマモクロス。そしてそのうち4番6番並んできた。少し離れて17番後方2番手に7番そして最後方8番ビターグラッセ。先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。第4コーナー Well, she can just go at it around 最後の everyone. 直線へとかけていきます。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てく We're る。 not procking anything, it's just making this a problem. There we go. 陣雷ってな。The triple acceleration proc. Come on, surely this gets ahead of everyone, right? 先頭は依然ピーターグラッセ。依然先頭はピーターグラッセ。ピーターグラッセ。ここまでか。タマモクロス。 Just barely. タマモクロス。差し切ってゴール。タマモクロス。URA ファイナルズ決勝を制しま Man, した。 shocking that was so close when she hit ramp up. Or not ramp up, rushing gale.
Creek's unique and straightaway Spirit all together. Like, that would have been a lot of acceleration. Well, unfortunately, no one else came out to blow away the Wonder Twins. Alright, I'm gonna let the ads run during this, and then we'll close this out and make another attempt, so be right back. How long have you been standing there? Oh, damn. Thanks for the huge raid, Moo cows. Or Moo cows. 3 moos. No, not end of stream. How are your runs tonight? Someone trying sprint Ishiyama, good luck with my sprint Tama. Likewise. Solidarity in fighting through the mid-run inspos. You got 3rd in CM. Ah. Rip. Well, lost CM then watched viewers for 4 hours. I didn't feel like doing any runs, huh? Oh, Giga high roll the Taiki for the dirt CM. Well, there we go. Compensation for the 3rd place.
Yeah, I got second myself. Unfortunately, Tama got stuck, and Ogiri couldn't quite do it. So that's where I was left. But it is what it is. Sometimes CM just be that way. We have, alright, fine, whatever, we'll grab tail held high. So this is unfortunately a failed run, because the goddesses saw fit to not give us any sprint sparks. Somehow hearing that makes you glad you're a Group B kind of trainer? Oh. Oh, cause of the moo cows? Loss, yeah. Seems unfortunate. Man, if the blue spark was better, I guess it would have been a pretty good set. Shame. Finals are just one race, which can be random. Yeah. I mean, I guess to be fair, I was sort of expecting something like that to happen. My team wasn't particularly consistent in the A group rounds, so... Both Tama and Ogiri getting dunked was, unfortunately something that happened quite often, and the fact that I even got into A finals was maybe a bit of a surprise. You lost because your aces got rushed and did not activate any recoveries. Oof. Very unfortunate. You got ran down by an S+ to Memo. Ooh. I didn't see any of those myself. I got run down by an S+ Taishin during the normal Group A's. She came out and just kind of obliterated everyone. Wasn't even close. Did I put Tama because of the anime? Not primarily because of the anime. I guess you could say the anime solidified it, but actually it was just a random thing too, where I was doing, I can't even remember what run, but because I was still fairly inexperienced, I was just using whatever SSRs I had and throwing them all into the same deck, and one of those was a Tama SSR, so I got her movie event. And that just, like, instantly sold me on her. You get an overall 50% win rate on Ogiri, but in the finals she activated 0 out of 4 recoveries. Even failed 777. Oh, that's rough. That's a high roll in the wrong way. That's very unfortunate, because yours definitely was... Yours must have been really strong, because yours had twice the win rate mine did. I guess we should see if the RNG will play nice with Tama this time. Or I guess.
Vodka is really obsessed with, 力で doing wit by herself. Unity training there. Do stamina there. 終わったら 行くで Actually, the last one was pretty weird with her too. She just somehow kept avoiding the group the entire time. So she was still in like blue friendship come senior year. 終わったら帰る That was basically with everyone else being orange just shortly into classic. ええ感じの麺 It was pretty impressive, I guess. Vodka's a hater, she loves to be 今日 alone. の感じや Is that what the cool kids are doing now? Being alone all the time? あかん No. I guess we'll click the wit turn. You're alone all the time, you're definitely not cool. Yeah, are you sure? Are you sure Vodka doesn't think you're cool? よっしゃ Nice practice, perfect. 注目の一番人気4番タマモクロス。実力はほな行こか美しい。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね Vodka loves you, the problem is you don't love 先 her 頭争いは back. 8番タマモクロス。 Wait a sec. 先頭は8番単身で飛ばして行きます。先頭から What kind of vodka are we actually talking about さらには here? 3番少し後ろから6番5番追走。第1コーナー回って第2コーナー8番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは We are talking about the Uma, right? 2 Yes? 番手の位置で先頭を伺うのはタマモクロス。外を回って6番4番手3番その後ろから5番それを見るように2番少し後ろから You're praying for my そして sprint- 内目をつきましては sprint 1番 spark, searching my 内田 sprint. 審査7番2コーナー回って向こう上面まだ牽制し合っているのか互いに I appreciate it. She will definitely need the 前に luck. 抜け出すのは容易じゃなさそうです I'm gonna have to do this twice, basically. Because I'm doing sprint Tama, and then after I get New Year's Haru tomorrow, I'm gonna have to fight through the mid-career turf spark shenanigans. 8番彼女の客室には合っていますねさあタマモクロスここで先頭です。まもなく第4コーナーカーブ勝負どころ最後の直線へとかけていきます8番ここで抜け出した先頭は見合ったままこのまま直線での争いに So なるのか definitely looking forward to さあ外から先頭を伺うのは2番さあ the goddesses continually curb stomping me, I guess. 2番1番三つどもえの戦いです。抜け出したのはタマモクロスだが後続も追いすがる200を通過先頭タマモクロスしかしその差はわずか Tama, please? Okay. 今1着でゴールインタマモクロスメイクデビューを制しました。 I think she was a little asleep at the wheel. 根性見せたったで To be fair, the alcohol doesn't go over well for you either. So, do you just get like hammered by vodka? Like vodka, is it once? She a 1-star or a 2-star? I can't remember. Well, do you just like constantly get her in your pull sets? Is that why you think she likes her? You? Your sprint tachyon came way too early. You thought you would need to try more than once. Well, sometimes you do get lucky, and you do
You do deserve that kind of luck sometimes for being devoted to your Oshi, right? We can't let all the races be completely meta. Because then that would just get boring, right? You don't play more, but if you remember correctly, you got 3 of her. Okay, although it's fairly common to get 3 of her simply because she's a low star Uma. Although, come to think of it, I don't know if I get too many copies of her myself. Who was it that was stalking me in the last set of polls? I can't actually remember now. Might have been Air Groove? Wait until Dirt CM prep? Yeah, I don't think I'm gonna be able to get Tama into the Dirt CM. I might have to give up on that one. But at least with that one, it makes it easy to get Haru in. That's been my main beef with the game, is that despite Haru being like my actual first favorite, it feels impossible to get her into anything. Oh, I didn't set the agenda, did I? Should maybe do that so I don't accidentally go past Hopeful. Tosho's further behind. Dirt CM is crazy. The opening leg is on turf and moves to dirt. Is that an actual mechanic? Because I noticed that does happen with dirt races, but like, do they actually have to contend with that section being counted as turf with potentially bad turf rank? At least for the standard native dirt runners. I guess technically if you force a turf runner into being able to handle dirt, if that's an actual mechanic, wouldn't that give them a distinct advantage power-wise? Yeah, I should actually be thinking about Rico turns here. But I kind of want to push Vodka here, so we'll do that. Actually, I guess the problem with doing that too is now I don't want to click the stamina turn. 26 is a little high. Alright, yeah, I should actually do this before this spirals into me clicking wit 3 times. You don't know, you would test, but that's for the YouTubers to do? Okay. Because I did notice that I ran so many Haru careers that I did start to notice weird things like that, but it didn't seem like the dirt runners were slowed down, including Haru. But like, that's obviously anecdotal, just eyeballing it, so I don't know if
there's some kind of hidden mechanic that I just simply didn't observe. 張り切っていこう。あかん。踏ん張り時やって分かってんねんけど。 Yeah, definitely saw way too many of those. Since my first project, or a big project in this game, without really considering how hard it would be, or I guess it's more knowing how hard it would really be, was going for the Arima win with Haru. So that was a months-long project. And I definitely saw far too many of those openings. Oof. Do I? I'd like to take this, but we can't really afford. Or can we? I guess I could just grab, like, fans from the Keisei High here. Is that such a juicy turn? Yeah, I'm gonna skip Hopeful to take this. Yeah, speed and unity, big stack. That's why I wasn't sure if I wanted to actually race or not. Speaking of unity, apparently ours isn't particularly good. 1番人気10番タマモクロス。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは8番、12番、1番期待通りの結果を出せるか。 Thanks for the 1番 follow, 人 man, 気 the タマ bus. モクロス、8番快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは8番。このままリードすることができるか。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。先頭は8番単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは12番内から行くタマモクロス。そして1番5番手には4番2馬身3馬身開いて7番外を回ります。9番行くの Definitely figured it might lead to this just because we really weren't getting that much unity. 並んでくる3番並びかけてきた5番並んでくる意気揚々と先頭を行きます。8番 But I usually don't like to go for the greedy pick unless I've got at least one spirit burst. 2コーナー回って向こう上面まだ牽制し合っているのか。互いに探り合いのままレースが疾風陣雷ってな。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。現在1番手は12番続いて8番タマモクロス。この位置につけています。その後から7番そしてその内から行ったのは4番少し離れて9番少し後ろからイクノディクタス。1番続いている差がなく3番少し離れてスイープ東証。後方2番手に5番第4コーナーカーブ。ここからスパート一気にレースが動きます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。最終コーナー Someone dropped a huge debuff there. だが後続も追いすがる。並びかけてき I たの guess は that was タマモクロ Dictus. ス。 Probably had to be Dictus, 先頭 right? タマモクロス。しかしその差はわずか。食い下がる12番タマモクロス。足色を衰えタマモクロス。今ゴールイン。勝ったのはタマモク。根性見せたったで。 You gotta go to bed. Alright, fair enough. It is pretty late. Thanks for watching. Thanks for the follow again. Have yourself a good sleep. Yeah, I think Ikuno hit like 8 people with that sharp gaze. Impressive.
Alright, I guess no matter what this is, we're gonna have to take the race, otherwise we're gonna get ourselves into trouble. 終わったら買い出しやな Yeah, which just looks like single spear burst anyway. So it feels like we made the right call. 注目の一番人気6番タマモクロス 実力は完全に上位です Meanwhile, you just woke up again, slept until your body said no ほ more. ら行こか あいにくな It's good to fully recharge every ウマ once in a 娘揃 while. って綺麗なスタートを切りました In theory, you should, I guess, we should all probably be recharging fully on a regular basis, but you know,一番人気タマモクロス you know what society is, right? 先頭を行ったのは7番続きました1番7番と1番序盤からやり合っていますいいライバル関係になりそうですねさあ1コーナーから2コーナーへ向かっていくウマ娘たち先頭をかけます7番続いて So what prompted the need to pass out until you're fully recharged? 8番タマモクロス追走外14番少し後ろからゼンドロブロイその後ろに2番5番並んでくる少し離れて4番外を回りますエイシングフラッシュ内を回ります10番9番並んできたヒシアマゾン続いている第2コーナーを抜け向こう上面に入った順位を振り返っていきます先頭7番レースはよどみなく進んでいます疾風陣雷ってな1馬審査1番少し後ろから13番それを見るように8番5番手タマモクロス1馬審査14番後からゼンドロブロイ後ろエイシングフラッシュ内でヒシアマゾンそれを見るように2番その後ろから4番その外並んで5番 Why can't we proc the unique? And I don't think we got any ground at him. さらに12番8番先頭をキープこれは面白い展開だこのまま進みますかこれは大胆な作戦完全に予想外でしたまもなく第4コーナーカーブ中山の直線は短いぞ後ろの子たちは間に合うかタマモクロスここで抜け出した先頭は2人の一騎打ち先頭タマモクロスしかしその差はわずか Come on, don't lose the G3 now. 続いているタマモクロス足色は衰えない食い下がる西山さんタマモクロス Well, that was almost yikes. What was that? 形成杯を制しました2着はティシアマゾン3着に入ったのは Nothing really? It just happened? Alright, so you didn't do anything that would have particularly exhausted you? Alright, well basically we have the fans as though we got second in Hopeful. Close enough, right? I mean, it technically pushes them closer to Spirit Boost, but I don't think that gives us quite enough energy. Just do a normal rest, I guess. Hey, look! Having vodka and orange before senior year. Who'd have thunk it? He just went to bed and slept. Fair enough, I guess. I guess I was complaining about Spirit Burst, so I should probably take it, huh? Big speed turn. Somewhat largish speed turn. Do we actually want to take it though? I mean, I guess that has the Rico energy discount. That's pretty nice.
We hit a lot of things, but none of them were sprint sparks. 力出えへん。ちょ待って。 Sad, cause like ramp up and nimble navigator hand's kinda nice. And I guess technically the sprinting gear stuff, considering it's a sprint Tama. 踏ん張り時 But や。 none of those do us any good unless we can actually get the sprint aptitude. あかん。注目の一番人気15番タマモクロス。 人気と実 And technically it's not over. There's still the senior ほな inspiration. 行くか。もっとも Had more than a few harder runs where 綺麗なスタートを切りました。 誰が先頭 I に had 抜け出すか multiple 注目しましょう aptitudes proc on senior year, despite her compatibility with 期待通りの結果を出せるか。一番人気 pretty much everyone being significantly worse than Tama's with 花を奪っていたのはミホノ her ブルボン current legacies. 水槽星雲スカイとミホノブルボン二人とも花は譲りません。いいライバル関係になりそうですね。第一コーナー So は surely, ミホノブルボン先頭に勝ちました。すぐに続いて surely it's not asking too much for one of those 4 sprint, 1番タマモクロス外から行く内を one of, or I guess 2 of those 4 sprint sparks to activate on it. 内から行く2番 Especially since it was a quad miss on Classic, right? ラリタ・ブライアン1馬審査16番2コーナー回って向こう正面順位を振り返っていきます。現在1番手はミホノブルボン、続いて星雲スカイ疾風陣雷ってな。1番3番手あとはタマモクロス、ここまでが先頭集団。先頭は相変わらずミホノブルボン、続きました星雲スカイ3番手タマモクロス、そしてその内を回って1番2馬審査3番少し後ろから2番さらに待ちかねたホイザ8番 Actually, thinking on it, it's kind of funny how many of those Arima runs 並んでくる。それを had 見る completely dead classic inspirations and then picked up like double long 一 or 気にレースが動きます。 double turf or something in the senior year. Almost like the goddesses were kind of mocking us, actually. 次のレースが今から楽しみです。見たか。これがなにわの極上や。 Alright, easy Satsuki win. 踏ん張り時やって。 We did win the derby last time with less stamina than this, so surely it's good 元 enough. 気バリ。張り切っていこう。 Extra tank. Eh. Couldn't have given us something a little better, Kita. Well, we don't really have the energy to make that perfectly safe, so I guess we'll just do the derby run. 注目の一番人気12番タマモ。ほな行くか。すべての今スタートが切られました。各ウマ娘綺麗なスタート Well, を we 切 didn't りま have し a た。 late start last time, so this might be 期 bad. 待通りの結果を出せるか。一番人気タマモクロスアイネス風神快調に飛ばしていきます。先頭はアイネス風神単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はテイエムオペラ王1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ花に立ったのはアイネス風神、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはテイエムオペラ王、それを見るようにゴールドシティタマモクロス、ここにいた。外には11番内で9番5馬身離れてラリタ・ブライアン1馬身差14番、そしてその内を回って1番あとはウォッカ、それを見るように8番15番外から行く内2番後からウイニングチケット少し後ろから6番外で17番後方2番手に5番第2コーナーを抜け向こう正面に入った。順位を振り返っていきます。依然先頭はアイネス風神、続きましたタマモクロス、外を回り Happy Heroes 9th anniversary quest got leaked. They're including an 8 essence for free, a celestial stone, form of soul, and 9 orbs, among other things. Shockingly generous. No otherworldly bond. 離れて8番少し後ろから
17番すぐに続いて1番外で2番そして内目を突き出してはゴールドシップ残り 1000m を通過そして外目を突き出しては6番差がなくウイニングチケット外から行く5番意気揚々と先頭を I feel like Form of Souls and Otherworldly Bonds have kind of lost their value just because of how out of control the power creep is anyway. 果たして抜け出すのは誰ださあ外から先頭を伺うのはタマモクラス前を狙っている So I don't think I'd be too sad if I didn't get another Worldly こ Bond. こでかわして先頭はタマモクラス400を切りましたウオッカ仕掛けてきたロッカー見事なごぼう Come on, Tama. 抜け出したのはタマモクラスだが後続も I don't know, I think Vodka's taking this. ぐんぐんと上がっていくロッカーここで抜け出した先頭ウォッカしかしその差はわずかウォッカ Second place. やった見あとちょびっとやったな。 I think that late start wrecked our stamina a bit too much. Although Vodka did proc. No stop. I think it was no stopping me there, so I think at that point we just didn't really have a chance. はが But hey, you know what? 時やって As long as it counts towards the goal, fine. やる気も結構 I'll take second or third. And I guess as long as it doesn't happen in every race, we kind of need the fans. でっかいやつに Well, if those aces lose to this, I'll be actually upset. They have like 300 all stats. 実力は引けを取り Try ま not す to throw everyone. さあ今スタートが切られました各馬娘綺麗なスタートを切りました Well, apparently Tama's throwing his 先 late 行争い start は again. 11番9番4番期待通りの結果を出せるか1番人気雪の美人11番会長に飛ばして行きます花を奪っていったのは11番2番手の位置で先頭を伺うのは9番激しい先頭争いさらに You feel like Forma Souls haven't, thanks to the changes to the all forms giving us the super power creep skills near the end. このままリードすることができるか続いて9番 I mean, yeah, sure we can get better inheritance, but like, 外を回って5番少し離れて玉もクロス2馬身離れて I don't know, I feel like any 待ちかね服着 any unit I could pull out of the Hall of その Forms, 外並んで12番向こう上面 even with those, wouldn't really do much. さあ荒れる福島ここからどうなるか先頭は依然11番2馬身リード続きました Like, I got a pretty stacked Lloyd in the current one, but I look at that and go, well, okay, if I pulled him in, how would he really actually perform in the arena? 'Cause I feel like he would just get spanked anyway. ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが、 400を切りました第4コーナーカーブ 内から来るか外から来るか、最後の局面です。玉もクロスここで抜け出した玉もクロス足色は衰えない残り200玉もクロスリードは2馬身雪の美人食らいついてゆく差を詰めた雪の美人お見事玉もクロス着差以上の強さを見せた Well, we almost got sort of robbed, but that was mostly because of the late start. 完全に見せたったで The removal of some assets on the otherworldly bond heroes might not be worth either. Oh wow, we almost actually lost. Team, I told you not to throw. What are you doing losing 2 races with those stats? How close was it? Yeah, at least Smart Falcon was basically on top of them. Did bother with the current one? No one you wanted.
I usually still do it to get バリバリやで稲妻だけに to get all the resources, but if it's not one where I am like trying to actually pull one or like put together one, then I usually don't try. I usually don't use the stamina stuff to refill. But this Lloyd actually became pretty strong just walking to the top, shockingly enough. But I look at the skills like there's very little that the top stratum could probably do to improve on that, but if I were to actually use a Form of Soul on him and merge him into my current Lloyd, I don't see how he would actually perform particularly well in my Arena Core. Do I actually want to spend the energy on this? I don't know if I want to. This might be a trap. I guess I'm gonna go for it anyway. I mean, maybe if this was a double stack of... or double rainbow. But, like, that's not worth murdering my energy over, because a lot of the stacking is just a spirit burst, which I can get at any point. トレーニングできてる さあタチアの時間をあげるわ Yeah, I've got a fairly kitted out Grommel. He's kind of like the third member next with my Marnies, and like he's struggling to kill some of those targets. So I'm looking at Lloyd and his outdated personal and go, well, even with the power creep skills, what does this even do for him? It's not like, I mean, I guess he's ancient by hero standards, but it's not like he's technically that old anymore as far as the progression of Arena Cores is concerned. I might... So we need to get the SP out of this at some point, so I'm gonna risk losing some good training turns here. I mean, we have to race anyway. So I'm gonna purposely let this deplete me pretty low so that hopefully she gets a 70 energy recovery on the rest following this and the Elizabeth too. 注目の一番人気12番タママクロスほな行くか今スタートが切られました
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはサイレンス鈴鹿、3番ダイワスカーレット、これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス。さあ激しい先行争いで前に出たのは3番、続いてサイレンス鈴鹿。激しい先頭争い、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ15馬身。さあ先頭に立ったのはサイレンス鈴鹿、3番並んできた。早くも激しい競り合い、外から外から。 Oh, I guess actual case too of the forma, like the forma's feeling kind of useless to me. The reruns that included the mythics. I've used that to build a few up for either my defense or to update my most used attacking mythics. 5番並んできた17番最後方からのレースになりました。意気揚々と And for the most part, it feels like it still doesn't really let them contribute. しまっているかもしれません。一息つけるといいですが。大欅を越え4コーナーへ、まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。タマモクロス。Like Yude being very updated, or like updated to the latest power creep, basically just meant that my attackers who had like nominally outdated stuff would sometimes die to her. But if it was any kind of meta stuff, even not even the tanks, just stuff like Felix or whatever, she can do anything to him. 並みいる強豪をねじ伏せ、今天皇賞秋を制覇した2着マヤのトップガン。見たか、これがなにわの極じゃ。Alright, solid win. Or another example, like my Mela, updated her since she's like constantly part of my light team for attacking. スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。 Basically, only really wins some engagements against stuff like from maybe 3 years ago. 2番手は待ちかねタンホイズ。そしてその内から行ったのは7番。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ花に立ったのはダイワスカーレット。Brave Felix. 2番手の位置で先頭を伺うのは待ちかねタンホイズ。 Yeah, base Felix is whatever, but it was Brave Felix. 続いている。その内並んでヒシアマゾン。7番追走内を回ります。エイシンフラッシュ1馬身離れて8番1馬身差9番向こう上面に入って先頭はダイワスカーレット。順位を振り返っていきます。 They left him exposed, let him get debuffed, and let her blast him. Yeah, barely a scratch. So like she sometimes gets picks on the absolute squishiest crap around if people leave them open, but even nominal stuff that's like not even really true tanks, she's like not a threat. Mila has always been support on your team. I mean, yeah, she's primarily a support, but the skills don't really provide too, or like the power creep skills aren't really as good support-wise. Second place. あとちょびっとやったな。Mila's always been more for Sopic healing and dancing. But I mean, that just gets cleansed off now. Everyone and their mother has attuned Micaiah or Valencia or Freyr in there, and it just drops immediately.
And yes, I'm including Freyr because I've noticed a lot of people actually put Freyr in their dark defense. So yeah, the generic support skills don't really provide too much value. Even though they sound like they should be good. You haven't seen Micaiah much? Really? Because I see her like... Well, I used to see her constantly. I guess now it's... It's being duo Lincia more than Attune Micaiah at this point, I suppose. But I definitely I definitely felt like I couldn't go anywhere without seeing Attune Micaiah in either raids for months and months on end. She was just in every team. You're usually pulling around the 10k range. Because I'm usually pushing for the top scores. Well, I say top scores, but I'm not. I'm not a whale, so technically I'm still like several hundred points below the actual cap. I really want to click this speed, but I think we get into trouble if I don't take the spear first, because like this unity is pathetic. I think I need to actually give it the speed turn for a wit here. Feels bad, man. One time you got robbed of a gold run at the last literal last hour. You were at 3.2k, so you were pissed. Understandably so. It's always odd to me when the game is like, ah, yes, your D rank is the ace, not your C rank. I guess it usually doesn't really matter, but it's kind of weird. Yeah, in a decent week, I think I normally rank somewhere between like 700th and about 1500. If I've gotten pummeled in terms of defenses, sometimes it pushes me to about 3k or a bit out. 序盤からやり合っています。ハイペースで流れる展開もありえますね。1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭は8番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは9番。あとはタマモクロス4番手。Though I have had a few really good chaos seasons where I somehow managed to not lose any defense points. 8番まだリードをキープしています。続いて9番、3番手、7番、4番手にタマモクロス、その後5番疾風陣雷ってな。
Earlier that day you were top 1002, so it was infuriating. Yeah, there's like a period where, I don't know, I guess all the whales wake up and suddenly play. そしてその内を回って5番外タマモクロス、そして内目をつきましては9番第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか最後の局面です。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。スイープ闘争、ここで抜け出した。400を切りましたタマモクロス、前を狙っているぞ。最後のコーナー、最初に立ち上がったのはスイープ闘争、200を通過。スイープ闘争リードは1馬身。タマモクロス食らいついていく。スイープ闘争足色は動かない。 There's a Tosho. Here's a Tosho carry. Help that you had time to learn when she launched, so everyone was falling for her snare and forfeiting. Yeah, I've noticed that too, because I do have time to learn. Even outside of launch, I think a lot of people still don't pay attention to her. Because I've noticed some people still, like, just randomly ramming their Emblem Edelgard into her and losing their turn. Or not her, but stuff protected by her. Oof. That's probably a good thing we took that Spirit Burst. I don't know if we would have won otherwise. The ones we lost, we took some pretty heavy losses too. Or like, we lost by a significant amount. Ooh, yeah. Dirt team almost lost it for us here. So it still hurts to have lost that speed turn, but I think we would have lost a lot more if I had gotten greedy over it. I won't say no to the bushel of carrots. Definitely need to be concerned about our stamina a bit here. Do we have any Spear Bursts left? Wow, the game really hasn't let us set up anything. So I was thinking of seeing if maybe one would land on stamina, but we don't even have any that we haven't activated. That's actually really worrying. Okay, well I guess we can get Vulcan. What are the odds that she actually lands on there over like the last 3 available turns though? Okay, I guess we're clicking this. Technically 400-ish. Should be enough without causing us to overstam too much as far as sprint stat line goes, but
I'm not sure if we're actually gonna even reach that. 注目の一番人気13番 This might get a little ugly. ほな行こか。美しい。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは TM オペラ王タマモクロスマヤのトップガン。さあ激しい先行争いで前に出たのは TM オペラ王。2番手の位置で先頭を伺うのはタマモクロス。さらにその内からはマヤのトップガン。外目をついて待ちかね福来たる。差がなく4番外から行くスペシャルウィーク内から行く2番外で12番内をついて1番外から3番そしてその外11番内をついて8番ゴールドシップ内から行く5番並んでくる外目をついて14番まもなく第4コーナーカーブ。先頭から後方まで間延びした展開です。各自自分のペースを保っているようですね。TM オペラ王まだリードをキープしています。続きましたタマモクロス後ろマヤのトップガン2馬身3馬身開いて2番外から行く4番2馬身離れて1番まずは1周目正面スタンド前に上がっていく G2 is looking better too. Last time 待ちかね福来たる外から行く3番少し後ろから12番5番追走外から外から Last time 14番 we were 内から内 further から back and 8番 Tama had to そして try to 外から push 行っ up たの at は the スペ end シャル and ウィー it ク後方2番手に didn't end 15番 well. 1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。順位を振り返っていきます。先頭は変わらず TM オ We ペラ almost didn't get third, which would have cost us a その後 clock. 3、4馬身開いてマヤのトップガン4番手4番そしてその後方には待ちかね福来たる。それを見るように3番少し後ろから14番12番並んでくる内1番後ろ2番外を通りまして8番外からゴールドシップ2周目の向こう上面各馬娘たちの動きが激しくなっています。先頭は依然 TM オペラ王2馬身リード2馬身3馬身開いてタマモクロス3馬身差マヤのトップガン外から行く4番5番手には待ちかね福来たる。外から3番残り 1000m を通過。さらに外から14番 Because they shouldn't get too 12番 excited さらに yet. 内1番ゴールドシップ並んでくる。そしてその内から行ったのは2番外を回って5番1馬身離れてスペシャルウィーク1馬身差8番1馬身離れて11番第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。さあ外から先頭を伺うのはタマモクロス。さあこれから坂2側の舞台はこれから坂がある。並んでくるタマモクロスタマモクロス上がってきたタマモクロス抜け出した200を通過。3番手争いはゴールドシップ待ちかね福来たる。これは強いタマモクロスリードは2馬身やりましたタマモクロス。最後意地を見せて栄冠を手にしましたタマモクロス。 Okay, that makes it feel a lot less like we're gonna completely self-destruct in Spring Tenno. Alright, we do have ads hitting. I'm gonna go refill my water real quick and then we'll do the rest of this. Hopefully Spring Tenno doesn't murder us. I'll be right back. なんやめっちゃ強くなった気する。元気バリバリやで稲妻だけに。トレセン学園すごいよな。施設の充実っぷりやばいで。これならうちもスター街道まっしぐらや。感じのメニューでよろしく。まあ今日はあんたに任せるってことや。終わったら買い出しやな。今日はあそこのスーパーは安いから。おお、こっちのお話や。ちゃっと始めんで。時間もったいないからな。
気も元気も満タンや。やったねー。ええ感じのメニューでよろしく。まあ量はあんたに任せるってことや。元気バリバリやで稲妻だけに。トレセン学園すごいよな。施設の充実っぷりやばいで。これならうちもスター街道まっしぐらや。 Alright, and we're back. So I let the inspiration go for the breaks. I didn't want to cut the music out, but looks like we didn't quite get what we were looking for. We hit B sprint yet again. And some nominal stats. I don't know if... Well, I mean, we're probably taking Rushing Gale, so I guess straightaway acceleration helps. But I don't know about these other ones. I don't think Blazing Pride or Corner Recovery are very high on my list for this. Damn, almost there. Again, so sad. You remembered a themed forging run of Shadow Dragon where the forges were named Tiger King, Lion King, Liger King? And Sagat, Simba, and Dynamite? Is it Napoleon Dynamite? Ah, I see. Would not have made the connection if you hadn't said that. I think we do the speed turn. So it's almost 400. I don't think we're concerned enough to buy a recovery skill, but it's not like we can get more discounts on Give Mummy a Hug, so I guess we'll just grab that. And that'll help us out. Wow, 4 instants straight away adept. When did that happen? Straightaway recovery is technically pretty cheap, but I think I'll be greedy here. Maybe I'll grab early Nimble Navigator too. It's not like hints 4 and 5 are gonna be that meaningful if we manage to get it somehow. Actually, I don't think we can get it because we don't have Fine Motion on our team. I don't know if there's anyone else who provides hints for it. So yeah, let's grab these two. So maybe we just brute force our way with acceleration instead of needing to have actual recovery. Surely nothing will go wrong with that. Surely. 注目の1番人気8番タマモクロス。 Plus, I guess this gives us a way to sort of test how far I can push the limit for if this comes up during an actual sprint A run. セイウンスカイとマヤのトップガン、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス。さあ花に立ったのはマヤのトップガン。このままリードすることが One of your favorite Forge names you've ever seen was giving a sword to Makawa called Tax Evasion? Nice. 少し離れてゴールドシチー、少し後ろから You're right, that's pretty incredible. 少し離れてライズシャワー、少し後ろから10番、2番並んできた。外を回ってエイシングフラッシュ、それを見るようにテイエムオペラを第4コーナーを進んで直線へ向かう。マヤのトップガン、快調に飛ばして行きます。前から大きく開きました。間延びした展開です。各自自分のペースを保っているようですね。
順位を振り返っていきます。先頭は依然マヤのトップガン1馬身リード。続いて星雲スカイ。まずは1周目正面スタンド前に入った待ちかねタンホイズ。3番手その外並んでゴールド7。そして内目をつきましてはタマモクロス。そしてその外ライズシャワー。少し後ろから12番5番並んで We have an okay 1馬審査10 position. 番。そして2番3馬審査テイエムオペラ王。そしてその外を回って6番少し離れて It's only halfway into the race, so I don't know how much that late start wrecked our 2 stamina. コーナーへ向かう。現在1番手は星雲スカイ。続きましたマヤのトップガン。後からタマモクロスゴールド7。並んできた後ろ待ちかねタンホイズ。外にはライズシャワー。そしてそのうち12番それを見るように10番少し後ろから5番その後ろ2番2馬審査テイエムオペラ王。少し離れて6 So I 番 know, this could look fine and just be really bad at the end of the spurt. 疾風陣雷ってな。 I've definitely had more than a few experiences with that during the horror arena. Like, she's actually up in fourth, and then just can't make the spurt work. So as it turns out, losing 40% of your speed and 30% of your power is really bad for you. It kind of destroys your spurt. どうでしょうこの展開。かぶってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ。Yeah, this is maybe a stamina-related self-destruct here. 誰が仕掛けるのか。4着を切りました。最終コーナー先陣を切ったのは待ちかねタンフイザー。 None of our procs going off too. No nimble navigator or... ここで抜け出した残り200。テイエムオペラ王。 Yeah, I think we're gonna have to clock 先 this. 頭テイエムオペラ王。しかしその差はわずか。食い下がる待ちかねタンフイザー。テイエムオペラ王。今ゴールイン。勝ったのはテイエム。あかん鍛え直さない。注目の1番人気13番タマモクロス。これ以上ない仕上がりですね。現役最強の実力を見せつけて春の盾を手にしてほし Do い we ですね。 stick with pace? We might have to see if make something work with N to conserve stamina. I mean, that's where we're aiming to be regardless. But ほな行くか。唯一今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。星雲スカイとマヤのトップガン、この2人が競り合っているぞ。注目のタマモクロス、少し後方に位置取りましたね。この位置なら周囲の様子を伺います。 I guess we technically don't need to win here too, as long as we can overtake everyone except for the front runners. 単身で飛ばしていき It'll ます。 still 2番手の位 be 置で先頭を伺うの it'll は still get us マヤ out の of トップガ here. ン、待ちかねタンホイズ。3番手、4番手にライズシャワー、7番、5番手、外にはゴールド7、差がなく11番、少し後ろから5番、少し離れて14番、5馬身離れて2番、第4コーナーカーブ。先頭がやや速いのか、縦長の展開だ。各自自分のペースを保っているようですね。順位を振り返っていきます。現在1番手は星雲スカイ、続いてマヤのトップガン、大きく離れて待ちかねタンホイズ、外を回りますライズシャワー。1周目の直線、スタンドの大歓声に迎えられながら馬娘たちが走り抜ける。その後ろから7番、1馬身離れてゴールド7、1馬身差11番、外から14番、内を回ります5番、外を通りまして2番、2馬身離れてペイエムオペラ王、少し離れて4番、さらにはタマモクロス、エイシングフラッシュ、外から行く。そしてその内から行ったのは12番、その外並んで17番、1コーナーから2コーナーへ向かう。依然として星雲スカイ、続きましたマヤのトップガン、少し後ろから待ちかねタンホイズ、ライズシャワー4番手、ここまでが先頭集団。先頭星雲スカイ、レースはよどみなく進んでいます。2馬身3馬身開いてマヤのトップガン、その外並んで待ちかねタンホイズ、4番手ライズシャワー、2馬身離れて7番、1馬身離れてゴールド7、その後ろ11番、2周目の向こう上面に入って変わらず先頭を突き進みます。 Oh, this is only a lot worse with Rice and Tannhauser overtaking Mayano. 外を回りますライズシャワー、それを見るようにマヤのトップガン、5番手には7番、1馬身差ゴールド7、1馬身離れて11番、少し後ろから14番、残り 1000m を通過、タマモクロス、この位置につけています。1馬身離れて2番、それを見るようにテイ
JM オペラ王タマモクロス、ここから仕掛けどころだ。先頭は変わらずセイムーンスカイ、先頭から大きく離されて2番手はライズシャワー、その後ろにマチカナタマモクロス、ここにいた。まもなく第4コーナーカーブ、ここからスパート、一気にレースが動きます。じりじり詰めるライズシャワー、先頭は見合ったまま、このまま I guess we're not proccing anything else. ライズシャワー、ここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのは there's Mummy a hug. Okay. 4着を切りました。最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはライスシャワー。 Can we win the duel? タマモクロス、ライスシャワー、このまま押し切れるか。200を通過、ライスシャ I ワー。 don't think we won the duel. I think we escaped Rice of Boost. リードは入馬し、強い強い。大楽勝だ、ライスシャワー。 Alright, well, second place is good enough to get us out of here. 勝ったのはライスシャワー。あとちょびっとやったな。 Although it's funny we had a legitimate chance to snipe it there, but we failed the guts duel. Gujarate Mambo. やる気も元気も。 感じのメニューでよろしく。しっかり勝てるように頼むで。 We still have 君 Vulcan, たちの期待 right? に応えなあかんね。 I think I'm gonna do this. See if Halo comes up with Spear Burst. Because we don't have very many Spear Bursts, and I'm very concerned about our unity. We only have one more turn after this where it might turn up. Man, I would have taken this on Guts too, if both of them had come with their Spirit Birds, but no. How much white do we have? 41? 充実っぷりやばいで。 So we could take this power turn under the assumption we're not getting the Spirit Burst and get 4 more white unity. Might have to. Yeah, we sure didn't. Oh boy. I hope that's enough unity. 力出えへん。いやー、調子良すぎるわ。注目の2番人気、13番タマモクロス。ほな行くか。表に託され。 He's even taking the easy middle double or triple top routing み through んな集中し this. てましたね。好レースが期待できそうです。 We're way under on Spear ちょっと Burst. 苦しいけど大丈夫。ここからが彼女の実力の見せ所です。サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは3番手には10番、そしてその外18番。1コーナーから2コーナーへ向かう。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。続いて3番外を通りまして10番、さらには18番タマモクロス。落ち Oh 着かない good, 様 we 子。 スタミナを切らさないか we late started 先 and 頭は変わ rushed. らずサイレンス鈴鹿、続きました10番3番内から行く、外で18番5番手12番、第2コーナーを抜け向こう正面に入った。順位を振り返っていきます。サイレンス鈴鹿まだリードをキープしています。1馬身離れて3番3番手18番、そして内目をつきましては10番稲荷湾5番手12番並びかけてきた。それを見るように16番内から1番。 I really hope the last spurt's not a disaster here, because it's shaping up to maybe be that, with our stamina getting completely hosed. タマモクロス並んでくる。少し後ろから5番後方2番手に11番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート。 Yeah, we're just not even moving up here. This is 勝負は最後 bad. の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあ
a chance. No skill procs though. Wow. She actually had stamina for a spurt, even if it was just like the last 20 meters. Alright, good job, Tama. Thanks for the heart attack. You remember when Legendary BK dropped, someone took all 5 seconds to make an AR setup where you get summoned mid-battle next to a house. Yeah, I think I've seen that screenshot. That's pretty good. Okay, well, time to hopefully not die to Unity. I don't know how we're not gonna get completely wrecked by Zenith, though. Actually, our stats are shockingly not completely terrible. So maybe we do have this. 6番人気は3番。青春杯スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは8番、6番、10番。Stats in the 500s is not what I think of when I look at 3 Spirit Bursts. 先頭は8番、単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて、2番手は10番、1コーナーから2コーナーへ向かう。さあ、花に立ったのは8番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは10番。I've definitely had worse than that, hitting like 5 or 6 Spirit Bursts to try to get the greed top for the 3rd Unity after taking top twice before it. 8番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。向こう正面に入って先頭は8番涼やかな風を。So this game is, or this scenario is sometimes very curious about how it actually improves my runners. It's very not transparent about it. 8番その外並んで12番1馬審査6番エアグルーヴここにいたその外並んでスイープ闘争内からプシアマゾンそのうち並んで稲荷湾少し離れてタマモクロス間もなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。残り400。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。エアグルーヴまだ抑えたままだ。並びかけてきたのはスイープ闘争200を追加スイープ闘争足色は衰えない。疾風陣雷ってな。 I think this is a Tosho carry here. スイープ闘争着差以上の強さを見せた Game Y. 勝利です。第2レースを制したのはスイープ闘争。 I really wish the game would pause the action when it does cut-ins, because like nothing is more disorienting than getting a cut-in and then not even seeing what the result is. Like, everyone's past the finish line alright, so I didn't even get to see what was going on. Well, Tosho stayed ahead at least. Yeah, 4-1. Take it, considering I was very afraid of this Unity. 'Our wit kinda sucks. But I'm not gonna give it this huge speed turn. Hopefully we get like a burst Kitaru on here. Not quite.
Oh, now we got it. Okay, cool. 上に神の領域へ Our wit sucks slightly less. トレセンが Do we take the single rainbow, or do we set up for the next 2 turns? 元気バリバリやで稲妻だけに I think I'm gonna see if we can get something better. 終わったら買い出し Not speed-wise, but... It's a solid power turn. If we do wit, it also pushes hard to Spirit Burst. I think I'll take the power turn. よし一丁当てっか Oh, nice. We got a pretty good wit turn after that. It misses pushing Haru to Spirit Burst, but now Shinko Windy gets there. Oh, I guess Fine Motion is on our team. Is she a recent join? She's gotta be a recent join. I don't think I saw her running with our teams early in the run. Well, I guess it doesn't matter. It's not like we could utilize the Nimble Navigator hints anymore anyway. ちょかま 注目の That 一番 time has passed. 14番タマモクロス ほな行こか ウマ娘スタートです。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは1番ダイワスターレット、6番期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、1番会長に飛ばしていきます。先頭は1番単身で飛ばしていきます。続きましたマヤのトップガン、激しい先頭争い。後ろ6番その外並んでダイワスターレット、2コーナー回って向こう正面先頭をかけます。 Maybe we don't get murdered by 1番並び Zenith. かけてきた We'll have to see once we 2人とも花は譲りません。二人がレース get を past 作り this そうです race. 現在1番手はマヤのトップガン、続いて1番外目をついてダイワスターレット、4番手には6番、外には16番、後から17番、1馬身離れて7番、外から行く11番、それを見るようにオグリキャップ、さらには18番少し後ろから AC フラッシュ、そしてそのうち8番少し後ろから AM オペラ王、1馬身離れて全のロブロイ、その外 So 並 I'd ん like で to set off Shinko Windies if I エアグル can. ーヴ後方2番手に10番、12番 That's probably not pushing us to S rank. 4コーナーへまだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。この直線で勝負が決まるぞ。 Chances are we have to defeat Zenith if we want to hit S rank. オグリキャップタマモクラス、外で足を止めています。タマモクラス、ここから仕掛けどころだ。疾風陣雷ってな。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのはマヤのトップだ。残り400、外から飛んできたのはタマモクラス、一気に上がってくるタマモクラス、タマモクラス、すごい足だ。並んでくるタマモクラス、残り200、タマモクラス、追い込んでくるタマモクラス、リードは1馬身オグリキャップ、食い下がるオグリキャップ。 That was a little close for comfort. 100歳以上の強さを見せた見事な勝利です。見たかこれがなにわの極上や しっかり勝て It's on guts, huh? We could take the speed turn instead of Taiki. 終わったら買い出しやな今日は Oh, this still gets us half as much speed clicking this as if we had clicked normal speed.
So yeah, we should probably do this. I think we're gonna do the Japan Cup then. 注目の1番人気8番 I usually only pass it up for a really good speed turn. ほな行くか。正解。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは12番6番ゴールドシチ、期待通りの結果を出せるか。1番人気タマモクロス、長丁場のこのレースですが6番早くも先頭に躍り出た。1コーナーから2コーナーへ向かう。6番先頭に立ちました。続きました12番6番2人の競り合いは続いている。ハイペースで流れる展開もありえますね。先頭から後方まで隊列は縦長になっています。各自自分のペースを保っているようですね。そしてここで先頭は12番、続いて6番3番手にスペシャルウィーク、そしてその後方にはゴールドシチ、さらにオグリーキャップ、1馬身離れて7番、少し離れてベンドロブロイ、それを見るように4番、外を通りましてウォッカ、それを見るように待ちかねタンホイズ、向こう上面に入って先頭は12番。順位を振り返っていきます。現在1番手は12番、少し離れて6番、その後3、4馬身開いてスペシャルウィーク、ゴールドシチ、4番 Late and cluster is so far そして back. その外から行ったのはゼンノロブロイ、そして外目をつきましてはタマモクロス、差がなく4番、外を回りますウォッカ、少し後ろから待ちかねタンホイズ、すぐに続いて7番ゴールドシップ、外から行く、残り 1000m を通過、後ろ18番、1馬身差13番、さらに11番、さらには15番、後方2番手に9番、ポツンと1人、16番12番、先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦、波乱の展開になりそうです。大きな木を越え4コーナーへ、まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。スペシャルウィーク、ここで抜け出した。 Kind of early for Nimble Navigator, but 風神雷ってな。 well, I guess if she wants to combo like that, 強烈な追い上げ、栄光まで400。 I think we should be good. ここで抜け出したタマモクロス、先頭はタマモクロス、これは強い。 Yeah, they're not gonna catch us now. 足色は衰えないタマモクロス、リードは6馬身、速いタマモクロス、強いとしか言えない走り。次のレースが今から楽しみ。見たか。これが何話の極 Yeah, get the big proc combo, blow everyone away. 踏ん張り時。あかん、力出えへん。ちょっと Alright, 待 I って think I rest here, and then hopefully the last 3 training sessions are really good. 調子良すぎる Although, な。速攻で終わってまうかもな。 yeah, I don't think this is gonna match the first run speed-wise. It might overtake it power-wise. でっかいやつにも。注目の2番人気3番タマモクロス。一番人気こそ譲りましたが、 It definitely won't be overtaking it wit-wise since we swapped to a worse wit card. スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。最高峰からのレースとなったタマモクロス、大丈夫か。ちょっと苦しいけど大丈夫。ここからが彼女の実力の見せ所です。第4コーナーを進んで直線へ向かう。1番快調に飛ばしていきます。先頭集団を I sure love having the camera centered entirely on the one generic and everyone else is just not important apparently. まずは1周目、正面スタンド前に入った3番手にスーパークリーク、外を通りまして9番、ここまでが先頭集団。1番まだリードをキープしています。続いて待ちかねタンホイザ、それを見るように9番内を回ってスーパークリーク、およそ5馬身開いて6番オグリキャップ、ここにいます。1馬身離れてタマモクロス、第1コーナー回って第2コーナー、先頭は変わらず1番、続きました待ちかねタンホイザ、3番手
スーパークリーク、その外並んで9番、さらに外成田ブライアン、少し離れて4番、少し後ろから6番、ヘイエムオペラ王、続いているオグリキャップ、ここにいたさらに内、タマモクロス、後から This is some 12番、 really その外 weird 並んでベン positioning. ガバブロイ、少し後ろから7番、16番並んでくる、後方2番手にゴールドシップ15番、最後方からという体勢であります。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身、現在1番手は待ちかねタンホイザ、残り1000メートルを通過、2番手に外から9番、少し離れて1番、それを見るようにスーパークリーク、さらにその外からは4番、内で成田ブライアン、その後タマモクロス、1馬身差12番、そのうち並んで6番、少し離れてオグリキャップ、内からゴールドシップ、少し後ろからヘイエムオペラ王、ゼンノロブロイ、 I think that 並んで Nimble きた第4 Maverick コーナー catered it 勝負どころ最 as 後の much for us 直 as 線へとかけ I'd ていきます like. 勝負は最後の直線に持ち越された、じりじり詰めるタマモクロ It's ス、 probably fine. 中山の直線は短いぞ、後ろの子たちは間に合うか、タマモクロス、前を Yeah, Tama's just like way out front. ここで抜け出した、 Should be over. タマモクロス、足色は衰えないタマモクロス、リードは3馬身、これはすごい、先頭はいてタマモクロス、タマモクロス、強い走りだ、このレースの主役は間違いなくこの子です。見たか、これがなにわのど根性や。 Noguri got pretty dang. Actually, where was she? 6th place. Rip Oguri. Alright, now for the real struggle. Is this really? Also, Tama should not be on long. Like, normally I swap Kita-san off, but I think she needs to be the one handling this. She's got better stamina and recovery than us. Cafe seems fine. Maybe we should switch Kitaru with Inari. Well, I don't think we can do much more finagling than this, so... good luck, don't die. 6番人気は12番タマモクロス、ここまでに今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは4番6番ビターグラッセ、これから第2コーナーへかかっていきます。ビターグラッセ早くも先頭に躍り出た、先頭から大きく離されて2番手は11番3番手6番、そのうち並んで4番、この辺りまでで先頭集団を形成しています。2コーナー回って向こう正面、先頭集団を見ていきましょう。1番人気ビターグラッセ早くも先頭、2番手の位置で先頭を伺うのは11番4番3番手4番手には6番、その後ろからエイシンフラッシュ、それを見るようにタマモクロス、内から9番外から稲荷番、少し離れて2番、そのうち並んで1番、さらに8番5番、最後方からのレースになりました。意気揚々と先頭行きます。ビターグラッセどうでしょう、この展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは Guess at least Glass isn't too まだ far リードをキー ahead. プしています。大欅を越え4コーナーへ、勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあ外から先頭を伺うのは11番タマモクロス、前を狙っているぞ。
We're definitely gonna need some procs here. 最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのはミサーグラス400を切りました。外を回っていったのはタマモクロス。タマモクロス追い上げる。先頭はミサーグラス。変わらない200を切り下げる。タマモクロス。ミサーグラス苦しいけど粘っている。タマモクロス並んできた。タマモクロス Oh, the absolute steal. Let's go, Tama. Alright, how about the rest of the team, though? 4-1. Alright, I guess we only lost the turf mile. Kinda surprised. Actually, wow, yeah, Kita-san beat out Kokon. Usually Kita-san struggles against Kokon. So, my money was actually on Kitaru, proccing all of her recoveries and finding a way to save the long, but apparently that's not how it went down. Yeah, this is not the training turns we were looking for. Alright, I don't think we can do power, because if we do that, that completely wrecks our energy. And there's not even a rainbow on it, so I think we do Witch here, and then hopefully something big and good happens on speed. I don't think this is the run that's getting to 1200 speed though. Because we're getting 51 from flat bonuses, which means somehow 2 training turns need to make up a distance of like 120-ish speed. I mean, it's not wholly impossible, but extremely improbable. さあ花に立ったのはツインターン。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は18番、少し離れて9番、4番手14番。 So that's basically 2 triple rainbows in a row. Or I guess maybe a double rainbow with a spirit burst and a triple rainbow. Still seems pretty improbable. 先頭ツインターン。レースはよどみなく進んでいます。続いて9番、それを見るように14番、すぐに続いて18番、エルコンドルパサー、外から行く。少し離れてビワハヤヒデ、それを見るように3番、松金福来たる。並んでくるタマモクロス、この位置につけています。ここは第3コーナー桶狭間ポイント。1馬身離れて11番、1馬身差ナイスネイチャー。少し離れてゴールドシチー。8番並んでくる。すぐに続いてスペシャルウィーク、内から行く。4番第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。互いに足を溜めている展開。果たして抜け出すのは誰か。タマモクロス、ここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのはツインターボ。栄光まで400。最後のコーナー、先陣を切ったのはタマモクロス。タマモクロス速い速い、もはや独走状態。残り200。松金福来たる。追いすがる。先頭はタマモクロス。変わらないタマモクロス。足の衰えタマモクロス。これは完璧な勝利です。Yeah, these can definitely feel pretty anticlimactic after the Zenith runs, or like the Zenith match. The qualifier racers have like half the stats that Glass and company have. So it's a weird juxtaposition, almost like Whiplash. Yeah, no good speed turn, so...
I guess if we get another good power turn, power gets over 1,000. 勝ちは十分に狙える3番人気9 Actually, if we get a really good speed turn, power still probably gets over 1,000. ほな行くか。ジョークスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうで It's す。 a really good speed turn would still probably give us like 30-ish secondary power. さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは12番2馬身3馬身開いてライスシャワー第1コーナー回って第2コーナー。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばして行きます。続きました12番その後3、4馬身開いてライスシャワーサイレンス鈴鹿ペースが速い。依然先頭はサイレンス鈴鹿続いて12番その後3、4馬身開いてライスシャワー4番手6番少し離れて14番内13番その後3、4馬身開いて当選上段1馬身差シンボリルドルフ少し後ろからゴールドシップ全のロブロイ並んできた3番内から行く外タマモクロス後から2番差がなく18番成田大使並んできた7番並びかけてきた後方2番手に8番16番最高峰だサイレンス鈴鹿先頭を進みますがこれは正解でしょうか。サイレンス鈴鹿彼女の客室には合っていますね。This one might still be worth keeping around, just like... 2番手は12番1馬身離れて13番6番続いている14番 I suppose in case it makes more sense, or I decide it makes more sense to lean heavily on shifting stats into power and at the cost of not having max speed. Seems a little dubious, but also it'd probably be jumping the gun a little to transfer this one right away. 200を通過タマモクロス抜け出した3番手争いはライスシャワーシンボリルドルフ後ろに突き放してタマモクロス今勝利です。この子にかなう馬娘はいる。見たか。これがなにわのドクンジャーや。Oh, it's decent enough. Picks it up to 78. So if this doesn't fail... Yeah, the flat buses do push it over 1,000. And this will still push the speed over 1,100. So yeah, definitely still worth some consideration. It's a placeholder. The big thing here is that these B sprint Tamas are not ideal, but at least there's something. 勝ちは十分に狙える3番人気18番タマモクロス So if I continue to get unlucky on the runs, then it's something. Especially since starting tomorrow, my concentration is gonna shift to Haru until she gets lucky enough. 3番2番これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気ビターグラス桜爆信号快調に飛ばして行きます。先頭は桜爆信号単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは3番桜爆信号2人の競り合いは続いている。 But yeah, somehow, or how 5 Boros suddenly feel like definitely not enough. I've got both of these runners I'm trying to build against the RNG. 1馬身離れて4番外を回ってハッピーミークその後3、4馬身開いて13番1馬身離れてメジロライアン少し後ろからマンハッタンカフェさらにリトルココ
後から玉もクロス、少し後ろから5番。 It's a shame I didn't get spooked by Mummy Super Freak or something instead of, I don't know, getting hit by all those duplicates. Despite the fact that I don't have that many unique 3-star Umas. The game hitting that like 5% in all the wrong ways. ここで抜け出した最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはピーター・グラッセ4着を切りました。外から上がってきたのはタマモクロス、追い上げてくるかまだ2馬身後ろ。疾風陣雷ってな。タマモクロス突っ込んでくる200を通過。タマモクロス Rocksack victory. ピーター・グラッセ、タマモクロス追い込んでくるタマモクロス。 Oh, there we go, the absolute steal again. Tama did it to glass not once but twice. There we go. And I guess Ryan got third. これが何話のどこっちゃや。 I was considering skipping the concert if we ended up with both Glass and Kokon in second and third again, but I guess Ryan earned us a concert. Thanks, Ryan. Alright, well. Let's get our skills squared away and do a quick comparison of the previous B rank or B sprint Tama. But I think the other one is just generally better. At least by conventional wisdom. This one ended up with like almost 550 stamina. A little much. So sprinting gear is a consideration.
Definitely not doing Ignited Spirit. What do we get for other green skills? Basically nothing. Okay. Straightaway Adept is maybe a consideration. It doesn't mean we can't do any tail skills. I think... Yeah, this only leaves us room to get Sympathy. Or Lucky 7. Well, that's funny. I don't think that's ever going to be relevant, whereas Sympathy at least lets me tap into other people picking Sympathy. Yeah, I think this is what we're picking. Actually, Sprinting Gear is also an acceleration skill, apparently. So yeah. Sure. Yeah, I think, man, if we had gotten a sprint, I think I would have been at least, like, sort of satisfied with this. We just got out of the shower in time for stream end. Apparently. I mean, we got 2 race course sprints for Sparks. One of them is Guts. Thanks, game. Yeah, this is something I'd keep around if the pink and blues didn't suck. At least as far as for inheritance. So. And sadly, the aptitudes continue to elude us. Oh, this one also almost got up to 550 stamina too. Yeah, basically the other one had better stamina, better guts, better wit. Worse power though. But overall... Yeah, the old one definitely has better stats in total. I'm not really sure about the skills comparatively, especially... Yeah, we picked up corner recovery too, which is obviously not helping us on sprint. So I guess skill-wise, the second run did better. Actually, yeah, because this one missed Professor of Curvature. That just didn't happen. Yeah, so definitely something to stew on. Because it's pros and cons to either of them. I mean, hopefully I just simply get a better run that has a sprint. But who knows how long that'll take. Alright, well...
わかる学園の歴史とかあったらええねんけどな。 I guess I need to... Alright, we're going back into here to stop my humans from talking over me. So I guess that's gonna have to do it for me for tonight. I'll be back tomorrow for New Year's Haru Pulls, and then we'll do stuff with her. Hopefully have some better luck getting her turf sparks up, but to be quite frank, her compatibility is gonna be worse, so it's gonna be an even more uphill battle. So, I don't know. Hope and pray. But yeah, of course we'll be doing more Uma Wednesday and Thursday of next week. I guess what we do depends on how things shake out both tomorrow and during the interim. Because I'll still be doing runs between the end of tomorrow and next Wednesday. So yeah, question mark, but chances are I don't get lucky enough to complete both Haru and Tama, so we'll probably spend those days trying to shore up one or both. Hopefully it's not both. Hopefully I'm not that unlucky. We'll see there. Yeah, then Friday, Sunday, and Monday are Shadows of Valentia. Doing the Who's only. And the one Fire Emblem game where horses are noticeably worse. When would Advance Wars be after I get the game? Probably after... I would probably set aside a day after I'm sure that my CM setups are in order for the next two. Because those are basically the big two that Haru can actually participate in. So I want to make sure that those are settled. Although I guess the Dirt Mile one should be pretty easy for Haru, considering it's her actual turf. So... And then Ogre has B Dirt, so it'll be easy to get her in. So it'll basically come down to who the third member is there and how easy it is to get them in. Which... Tama is definitely out, because I can't do... She would need help with both Mile and Dirt. And there's just like no way I get good enough inspirations for that. That's asking very close to the impossible. So yeah, I think chances are the biggest hump here is gonna be figuring out or ironing out Turf Sprint. Anyhow, though, gonna go ahead and try to pass on the love here. Let's see. I spy another English VTuber doing Uma stuff, so... Why don't we raid over there?
Alright, so thanks for watching, everyone. Hope to see you tomorrow for some New Year's Haru shenanigans. And have yourselves a good night.